Til máls tekur háttvirtur 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og beinir óundirbúinni fyrirspurn til fjármála- og efnahagsráðherra. Forseti, ný spá Seðlabankans hagþróun töluvert áhyggjuefni og hlýtur að vera það fyrir hæstvirtan fjármálaráðherra líka og ríkisstjórnina. Og því spyr ég einfaldlega, hvernig hyggst hæstvirtur ráðherra og ríkisstjórnin bregðast við þessu ástandi, þessari þróun sem að einhverju leyti fyrir sér, annars vegar í ríkisfjármálunum og ákvarðanatöku ríkisins varðandi fjárfestingar og slíkt, og hins vegar gagnvart fyrirtækjunum, ekki hvað síst litlu fyrirtækjunum og meðalstóru í landinu sem að hafa undanförnu staðið í mörg hver átt í töluverðum erfiðleikum vegna þess hvernig hinar ýmsu hagstærðir hafa verið að þróast og reksturinn verið mjög að þyngjast. Það er ekki farið fram hjá neinum í stjórnmálum að rekstrarstaða sérstaklega minni fyrirtækja hefur þyngst mjög og þess vegna eru þessar nýju spár þeim mun meira áhyggjuefni fyrir þá sem að standa í rekstri. En spurningarnar eru þessar: hvernig munum við sjá viðbrögð ríkisstjórnarinnar birtast annars vegar í rekstri ríkisins og hins vegar hvað varðar það að létta undir með þeim sem að standa í fyrirtækjarekstri? Þá svarar óundirbúinni fyrirspurn hæstvirtur fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég tek undir með hv. þingmanni varðandi það að við höfum ákveðnar áhyggjur af því að hagvöxtur minni heldur en fyrri spár gerðu ráð fyrir. Það kemur meðal annars til af því að við höfum ekki lengur þennan kraftmikla vöxt í ferðaþjónustunni í landinu, þó að við höfum gríðarlega öfluga ferðaþjónustu heilt yfir og mikinn fjölda ferðamanna á Íslandi. Sömuleiðis eru það vonbrigði að mælingar á loðnustofnunum virðast ekki ætla að gefa tilefni til að gefa út kvóta fyrir loðnuveiðar á þessu ári, en þó ekki öll sund lokuð enn. Við vonumst enn eftir því að loðna finnist. Við sjáum það að miklar launahækkanir á undanförnum árum eru að brjótast núna fram í því að atvinnufyrirtækin draga úr fjárfestingum. Og réttu viðbrögðin af hálfu ríkisins eru þegar farin að birtast. Við höfum gefið eftir aðhaldið. Við erum með nokkuð slaka í ríkisfjármálunum þessar mundir. Það eru réttu viðbrögðin. Það eru sömu viðbrögð og Seðlabankinn að sýna með lækkun vaxtanna. Og ég þeirrar skoðunar að nú þurfi að fara að auka við fjárfestingu hins opinbera á næstu árum enn frekar en þegar orðið, meðal annars í innviðunum, og við erum í ágætis færum til þess að gera það. Við eigum bæði verðmætar eignir og við stöndum vel vegna þess að við höfum ráðstafað ávinningnum af góðærinu á undanförnum árum til uppgreiðslu skulda, þannig að skuldahlutföll ríkisins eru mjög sterk. Ef við skoðum lítil fyrirtæki meðalstór sem hv. þingmaður bendir á og skipta sköpum hér í hagþróuninni vegna þess að þar eru flest störfin, þá höfum við verið að leggja sérstaka áherslu á nýsköpun á undanförnum árum. En hvað það sem einkennir þessi fyrirtæki? Jú, við höfum verið að lækka tryggingagjaldið. Margir vilja meina að það þyrfti að lækka enn frekar. En það sem einkennir stöðu þessara fyrirtækja að samkeppnisstaða þeirra hefur gjörbreyst vegna þess hve launahlutfallið orðið hátt. Og nú eru merki að við sjáum á komandi árum tíma þar sem að við munum sjá kröfu meiri framlegð og sameiningar og annað þess háttar. Og þá beinir háttvirtur 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson óundirbúinni fyrirspurn til fjármála- og efnahagsráðherra öðru sinni. Forseti, minni hagvöxtur mun að sjálfsögðu draga úr tekjum ríkisins, en á sama tíma aukin þörf fyrir innviðafjárfestingu. Kemur þess vegna ekki til greina að mati hæstvirts ráðherra að endurskoða forgangsröðunina í útgjöldum ríkisins? Hæstvirtur ráðherra hefur stundum haldið fram að báknið sé ekki raunverulega stækka hlutfallslega vegna þess að landsframleiðslan aukist þeim mun meira, en nú snýst það við. Nú dregst landsframleiðslan saman
og báknið fyrir vikið, þá samkvæmt skilgreiningu hæstvirts ráðherra, skyndilega þenst út. Þarf ekki við þessar aðstæður að líta til forgangsröðunar í ríkisfjármálum. Og varðandi fyrirtækin ekki tilefni til þess að lækka tryggingagjaldið hraðar og ýta þannig undir aukna verðmætasköpun, vonandi þá draga aftur úr atvinnuleysi. Maður veltir því fyrir sér hvort að slíkt við þessar aðstæður væri ekki einfaldlega til þess fallið að styrkja stöðu ríkissjóðs með skynsamlegri skattalækkun. Og þá svarar hæstvirtur fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson óundirbúinni fyrirspurn á öðru sinni. Virðulegi forseti, ég hef í umræðu báknið lagt áherslu á það að ríkið þarf að verða miklu skilvirkara. Við erum í stafrænni byltingu núna til þess að ríkið sé sveigjanlegra, hraðvirkara og skili betur þjónustu sinni út til fólks og fyrirtækja með skilvirkari hætti, og þar til dæmis innleiðing stafrænna lausna einn lykil þáttur. Við þurfum líka að tryggja alls staðar annars staðar sé verið að nýta fjármunina sem allra best. En þegar hv. þingmaður spyr, ættum við ekki að vera að nýta fjármunina annars staðar og betur og forgangsraða upp á nýtt, þá hef ég í þeirri umræðu einfaldlega verið að vekja athygli á því að stóru fjárhæðirnar í almannatryggingum, hjá öryrkjum, ellilífeyrisþegum, stóru fjárhæðirnar inni í heilbrigðiskerfinu, þar sem við höfum verið að auka við fjármuni verulega, inni í menntakerfinu og í samgöngur reyndar líka. Og ég verð bara að spyrja þegar menn að segja að það séu einhverju stórir þættir á útgjaldahlið ríkisins þar sem við ættum að stokka upp og færa fjármuni til, hvort menn sé að tala þessa stóru útgjaldalið. Eru menn að tala almannatryggingar eða hvað eru menn að tala í þessu sambandi? Við erum ekki í kreppu, við erum ekki komin í samdrátt, við erum með mjög háa landsframleiðslu, við erum í sterkri stöðu, en við þurfum að koma súrefni út til atvinnulífsins að nýju. Þá beinir háttvirtur 7. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir óundirbúinni fyrirspurn til fjármála- og efnahagsráðherra. Herra forseti, aðeins á öðrum nótum. Í meira en aldarfjórðung hefur reglulega verið vakin athygli á nauðsyn þess að uppræta augljósan tvíverknað í rannsókn á skattsvikum og efnahagsbrotum og útgáfa ákæra á því sviði. Fyrirkomulagið sem við lýði hér í landi seinvirkt og kostnaðarsamt og hvorki hinu opinbera né meintum sakborningum í hag. Með löngum málsferðartíma vex auk þess hættan að réttarspjöll verði og leiði til mildari dóma en ella og jafnvel sýknun eins og dæmin sanna. Héraðssaksóknari gefur út ákærur eftir rannsókn á en skattrannsóknarstjóri gerir það ekki eftir sínar rannsóknir, jafnvel þó að niðurstöður skattrannsóknarstjóra séu lagðar til grundvallar fyrir rannsóknir héraðssaksóknara. Í Panama-skjölunum voru Íslendingar fjölmennir og rannsókn þeirra flókin og margþátta. Samherjaskjölin kalla á rannsókn á flóknum millifærslum og skoðun í minnst 3 löndum, og svo erum við á gráum lista vegna þess að við stöndum okkur ekki í aðgerðum gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka, og það augljóst að það þarf að efla rannsóknir á skattalagabrotum og sjá til þess að þær verði skilvirkari. Í september í fyrra biðu 140 mál afgreiðslu á borði héraðssaksóknara frá skattrannsóknarstjóra. Í nokkrum útgefnum skýrslum hefur verið fjallað þá mögulegu lausn að færa ákæruvald í þessum málum til skattrannsóknarstjóra, og í nýlegu þingmáli Samfylkingarinnar það einnig lagt til. Hæstvirtur fjármála- og efnahagsráðherra ekki sammála því að einmitt það þurfi að gera, breyta lögum þannig að skattrannsóknarstjóri fái ákæruvald, koma þannig í veg fyrir tvíverknað við rannsóknir sakamála og í veg fyrir óþarfa fyrirhöfn og kostnað fyrir opinbera og óþarfa íþyngingu fyrir sakborninga. Og hæstvirtur fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson svarar nú óundirbúinni fyrirspurn fyrir sinni. Virðulegi forseti, við höfum verið með þessi mál í skoðun, meðal annars fyrir það að mál hafa tapast hjá Mannréttindadómstóli Evrópu, þar sem að ekki var samfella í rannsókn mála á ólíkum stigum, og það má alveg taka undir með hv. þingmanni að þetta fyrirkomulag rannsóknar þessi mál dálítið flókið, en ég hef viljað treysta á ráð okkar besta fólks í þessu efni og hef þess vegna
haft að störfum sérstakan sérfræðingahóp til þess að leggja á ráðinu það hvernig við megum bæði bregðast við niðurstöðu Mannréttindadómstólsins og leið nýta reynslu og þekkingu kerfisins hér heima til þess að auka skilvirkni í þessum efnum. Þannig myndum við bæði auka afköstin og gæta enn betur að mannréttindasjónarmiðum. Og ég hef nýlega birt fyrir það bil 2 vikum síðan skýrslu starfshópsins sem að áfram vinnur að þessum málum. Ég hef lagt fyrir þingið sérstakt frumvarp að bregðast við þessari stöðu sem upp hefur komið eftir niðurstöðu Mannréttindadómstólsins, þar sem að við höfum ákveðið að koma í veg fyrir að slík atvik geti endurtekið sig. En í þeirri vinnu og í skýrslunni sem er birt á vef fjármálaráðuneytisins ekki verið að gera ráð fyrir því að skattrannsóknarstjóri fái ákæruvald og við störfum áfram í óbreyttu stofnanakerfi. Það frekar verið að horfa til þess með hvaða hætti við getum sameinað stofnanir og hvernig verkefni myndu þá flytjast á milli þeirra. En mér sýnist að sé ágætis gangur í þessu og eins og ég hef áður boðað og birtist í frétt sem að á vef ráðuneytisins frá því 24. janúar, að þá vonast ég til þess að geta komið fram með frumvarp þetta efni síðar á árinu. Og hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir beinir nú fyrirspurn til fjármála- og efnahagsráðherra síðar að senda. Herra forseti, ég þakka hæstvirtum ráðherra fyrir svörin og ég fagna því að það eigi að gera eitthvað í þessum málum. En ég held að það sé nauðsynlegt að hafa hraðar hendur og taka tvíverknaðinn út, því að það ekki þannig sem við viljum láta kerfinu okkar virka, að það sé svo seinvirkt og óskilvirkt að sakborningar sleppi og jafnvel það sé mismunandi refsing bara eftir því hver málstíminn er. Ég hef skoðað það sem að gerast í Þýskalandi í þessum efnum og ég hvet hæstv. ráðherra til þess að líta þangað eftir breytingum á þessu sviði. En ég vil spyrja hæstv. ráðherra einnig út í peningaþvætti og hvernig tekið á því, vegna þess að peningaþvætti tengist oft skattsvikum og oft getum við byrjað á að skoða stór peningaþvættismál með því að skoða frumbrotin sem eru skattsvik og hvort það sé ekki betra að halda rannsóknum á peningaþvætti og skattsvikum á sömu hendi. Og hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson svarar nú óundirbúinni fyrirspurn síðar að sinni. Virðulegi forseti, við höfum sem sagt í frumvarpi sem liggur fyrir þinginu þegar ákveðið að hætta álagningu í málum sem eiga að fara í refsimeðferðar farveginn. Og með því eigum við að hafa brugðist nú þegar við þessum ábendingum sem okkur hafa borist í gegnum niðurstöður Mannréttindadómstólsins. Það hárrétt hjá hv. þingmanni að það geta oft verið tengsl á milli ólíkra brota. Það að segja eitt og sama máli getur falið í sér slóð brota og við höfum verið að efla stjórnkerfið í að rannsaka peningaþvættismál. Aukin framlög til skattrannsóknarstjóra til dæmis eru vegna þess að þangað berast í stór auknum mæli tilkynningar víða að úr kerfinu, meðal annars vegna aukinnar meðvitundar mikilvægi þess málaflokks og það hefur skapað álag sem við þurfum að mæta með auknum mannskap. Ég vil bara vekja athygli á þeim meginniðurstöðum sem að finna í skýrslunni sem þegar hefur verið birt. Það verið að vinna þetta mál áfram og ég vonast þess að koma með frekari svör í frumvarpi á haustþingi. Þá beinir hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson óundirbúinni fyrirspurn til félags- og barnamálaráðherra. Virðulegur forseti, í svari sem ég fékk frá félags- og barnamálaráðherra nýlega kemur skýrt fram að það eru 10 flokkar, skerðingaflokkar hjá ellilífeyrum og öryrkjum. Og í þessum skerðingaflokkum skerðinga frá 11,9% upp í 65%. En þetta segir ekki alla söguna, vegna þess innan þessara flokka eru keðjuverkandi skerðingar. Og þegar við komum út fyrir þessa flokka, þá taka við aðrir skerðingaflokkar hjá félagsmála eins og sérstakar húsaleigur og húsaleigubætur og fleira. Og samanlagt getur þessa skerðinga farið vel yfir
100% í dag. Og ríkisstjórnin hælir sig á því að það hefur gert svo mikið fyrir öryrkja. En er inn í þeirri tölu, síðan þessi ríkisstjórn kom til valda, er inn í þeirri tölu 8 milljarðar krónu aukning á skerðingum í þessu flokki. Vegna þess að frá 2015, ef við bara tökum þessar ríkisstjórnir undanfarna ára, þá hafa aukið skerðingarnar 13 milljarðar krónu. Og bara núna á síðustu 3 árum 8,5 milljarð. Og á sama tíma hæla þessi fyrir sig að þeir hafa gert svo rosalega mikið fyrir þennan hóp. En taka þær allar skerðingar inn í þegar þeir eru að segja hversu hátt og mikið þessu hópur hefur fengið. Vegna þess að þetta skila sig alls ekki í vasa þeirra sem þarna mest þurfa á þessu að halda, heldur þetta bara leikur á tölum og mér spurn, ætlar þessi félags- og barnamálaráðherra að halda þessara skerðingastefnu? Eru þeir stoltir af þessu? Er þetta eitthvað markmið hjá þeim að sjá til þess að skerða fólk þannig að það á ekki til framfærslu? Eða hver er stefnan í þessu málu? Vegna þess að það kemur alveg hreint fram að þó að þessi ríkisstjórn hafa minnkað krónu krónu skerðingar úr krónu í 65 aura, þá skilaði það sér ekkert til þeirra sem þurftu á því að halda. Vegna þess að þá tóku bara aðrir flokkar við og skertu keðjuverkandi meira. Hæstvirtur félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason svarar nú óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, stefna þessara ríkisstjórnar skýr gagnvart til dæmis örorkulífeyrisþegum að það að draga úr skerðingum og það gerðum við hér eins líkt og þingmaðurinn kemur inn á í sinni fyrirspurn og stefnan að halda því áfram. Af því að þingmaðurinn talar að þetta sé leikur á tölum að þá það líka þegar að þingmaðurinn segir dregur ákveðnar ályktanir af því að það sé ekki stefna ríkisstjórnar að draga úr skerðingum, þá fer hann líka með þennan talnaleik til þess að rökstyðja sitt mál. Stefnan algjörlega skýr, það að draga úr skerðingum innan kerfisins og hvetja til aukinnar þáttöku á atvinnumarkaði og það líka dálítið stórt að taka upp í sig, vil ég segja, þegar að þingmaðurinn segir að það að hafa dregið úr skerðingunum hér hafi bara ekkert skilað sér þegar að það hefur áhrif annars staðar í kerfinu. Vegna þess að kerfið mjög flókið, þá dálítið stórt að taka upp í sig að segja að þetta hafi engu skilað og hafi ekkert skilað sér til einna eða neinna, eins og þingmaðurinn gerði svolítið í sínu máli. Það að draga úr krónu á móti krónu skerðingunum sem gert var hérna, það hefur skilað sér og mun skilað sér til þeirra sem að það geta nýtt. Ég hef hins vegar áhyggjur í kerfinu af þeim hópi sem að getur ekki sótt neina vinnu. Þá hafa skerðingarnar engin áhrif þar, vegna þess að sá hópur sem eingöngu lifir á framfærslu og getur ekki sótt sér vinnu meðal annars vegna sinnar örorku eða sinnar fötlunar, það að draga úr skerðingum, það hjálpar þeim hópi ekki. Og við höfum verið að skoða þann hóp sérstaklega til dæmis gagnvart öldruðum, þar sem við erum að undirbúa sérstakan félagslegan viðbótarstuðning sem var skýrsla sem skilað var hér á síðasta ári. Þar erum við einmitt að tala um hóp sem hefur ekki tækifæri til þess að sækja sér aðrar tekjur í kerfinu og skerðingarnar nýtast þeim ekki. En stefnan algjörlega skýr, það að draga úr skerðingunum, en við megum þó ekki gera það með þeim hætti að við gleymum að tala um þá hópa sem ekki hafa möguleika á því að sækja sér aðrar tekjur og það gleymum stundum í þessari umræðu. Og þá beinir háttvirtur 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson óundirbúinni fyrirspurn til félags- og barnamálaráðherra öðru sinni. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svörin, en þau tölurnar tala sínu máli. Hann segir bara berum orðum að þeir sé að draga úr skerðingum, en tölurnar sína það að vera auka skerðingarna. Það fór úr 3,5 milljarði í 5 milljarði. 3,5 milljarði 2018 í 5 milljarði 2019. Er þetta ekki aukning? Og hvaðan takið þessu aukningu? Hjá eldri borgurum og öryrkjum. Og við erum að tala um 60 milljarða ári sem við erum að skerða. 60 milljarða samanlega. 16 milljarða hjá öryrkjum og 44 milljarða hjá eldri borgurum og aukningin eru 3,7 milljarða hjá eldri borgurum og 1,1 milljarða hjá öryrkjum. Er þetta að draga úr skerðingum? Ég segi bara hvernig í ósköpunum getur reiknað það út þegar aukningum á 5 milljarða að draga úr skerðingum. Og hæstvirtur félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason svarar nú óundirbúinni fyrirspurn síðar á sinni.
Virðulegur forseti, það er eins og ég segi áðan og svo ég noti orð þingmannsins, leikur að tölum. Þegar að verður að taka saman heildarupphæðir, þá verður að taka inn í myndina hvað hefur verið hækkað, sem að hækkað hver áramót, heildargreiðslur til örorkulífeyrisþega, hvað hefur fjölgað þarna inni. Það þarf að skoða þetta á einstaklingsgrunni, gagnvart viðkomandi einstaklingum, en þegar þú tekur heildarsummurnar saman, þá gefur það ekki rétta mynd gagnvart viðkomandi einstaklingum. Og einstaklingar sem að bjuggu við það að vera skertir vegna þess að þeir voru að sækja vinnu á vinnumarkað og tekjur og við drógum úr þeim skerðingum, gagnvart þeim einstaklingi er staðan að batna. En þegar þú tekur saman heildarsummur inn í kerfi yfir allra einstaklinga, allar heildarupphæðir, þá er það ákveðin leikur á tölum, en það væri fróðlegt að taka ákveðna hópa sundurliðað vegna þess að þá er markmiðið það að draga úr skerðingum gagnvart einstaklingunum sem að byggja kerfið en ekki að vinna í heildarsummunum sem slíkum. Markmiðið er alltaf að vinna þetta á einstaklingsgrunni. Háttvirtur 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson beinir óundirbúinni fyrirspurn til félags- og barnamálaráðherra. Forseti. Ásmundur Einar Daðason, hæstvirtur barnaverndarráðherra, bað að fá að kalla sjálfan sig barnamálaráðherra. Hann bað að fá að vera ráðherra barnaverndar. Ríkisstjórnin treysti honum fyrir því að vera ráðherra barnaverndar og forseti Íslands fól honum valdið til þess að vera ráðherra barnaverndar. Það segir í forsetaúrskurði sem fól valdið til Ásmundar Einar Daðasonar hæstvirts að hann hefur ábyrgð og valdið til að sinna barnavernd og fer með málefni sig barnaverndarstofu. Landslög segja að það sem er barni fyrir bestu skal ávallt hafa forgang. Líka þegar ráðherra barnaverndarmála gerir ráðstafanir sem varða börn. Síðan þau lög voru sett hafa yfir 300 börnum verið vísað úr landi án þess að yfirvöld vita hvað varð þau. Hæstvirtur barnaverndarráðherra veit ekki hvað varð þessi börn sem hann er lögbundinn til að vernda. Ef hann vill ekki beita því valdi sem hann hefur til að vernda börn án mismununar, óháð stöðu foreldra, þá á hann að leyfa öðrum ráðherra með forsetaúrskurði að taka yfir þetta svið barnaverndar. Ef hann vanrækir að nota valdheimild sína sem ráðherra til að vernda börn en neitar samt að stíga frá því verkefni svo aðrir geta vernda börn, hvað er hann þá? Hvað heitir maður sem tekur sér vald til að vernda börn en notar það ekki? Spyr ráðherrann fyrst að þessari spurningu. Og hæstvirtur félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason svarar óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn og er mjög stoltur af því að vera barnamálaráðherra og mjög stoltur af þeim breytingum sem við erum að vinna að í barnaverndarkerfinu þegar að kemur að börnum heilt yfir. Og hluti af þeim breytingum snýr meðal annars að því að allar aðgerðir og öll sú vinna sem er í gangi gagnvart börnum sem er á flótta, að það sé tekið meira tillit til þeirra, þar sé unnið eftir barnasáttmálanum og þeirra greina sem þar eru og við höfum þegar séð umbætur hvað þetta snertir, til dæmis inn í kærunefnd útlendingamála sem hefur verið að gera breytingar. Við erum í verkefni núna í gangi, samstarfsverkefni sem vorum að setja á stað í Hafnarfirði gagnvart fylgdarlausum börnum, þar sem er verið að fara að taka þá umgjörð algjörlega til endurskoðunar. En það er hins vegar svo að þessu verður ekki breytt á einni nóttu og það er líka þannig að þegar við nálgumst þennan málaflokka þá þurfum við heilt yfir alls staðar að huga meira að málefnum barna og það munum við sjá í heildarlöggjöf sem að verið er að vinna að í samstarfi við alla flokka og fer vonandi í samráðsgátt á næstu vikum sem að mun kalla síðan á umfangsmiklar lagabreytingar meðal annars á barnaverndarlögum til þess að styrkja þau í sessi. Og ef að þingmaðurinn treystir ekki þeim sem að hér stendur til þess að vinna áfram að þessari vinnu, já þá hvet ég hann bara til þess að flytja vantraust á ráðherrann.
Háttvirtur 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson beinir óundirbúinni fyrirspurn öðru sinni til félags- og barnamálaráðherra. Forseti, það þarf ekkert að lýsa vantraustu á ráðherra. Við vitum alveg hvað það leikrit myndi þýða hér. Það sem aftur á móti skiptir máli og það sem við verðum að fá að vita, heildarlöggjöf, gera eitthvað hér og þar. Ætlar ráðherrann að beita sér í því að ef það kemur úrskurður að vísa barni úr landi frá Útlendingastofnun, ætlar hann að beita því ráðuneyti og því valdi sem honum hefur verið falið til þess að tryggja að það barn verður ekki vísað úr landi svo framalega að lögum sé fylgt að réttindi barnsins, það sem barni fyrir bestu, sé haft í forgangi. Það myndi engin björgunarsveitarmaður mæti í snjóflóðsútkall og taka svo ekki þátt í björgunaraðgerðum. Það er ómenni sem gerir slíkt. Þannig ef ráðherrann beitir ekki öllu sínu valdi þegar það að vísa barni úr landi, ef hann beitir ekki því, það þýðir ekki þegar heilt yfir. Eitt barn sem vísað úr landi án þess að því fyrir bestu eitt barn og mikið. Og þau eru orðið meira en 300 núna frá því að við samþykktum þessi lög. Ætlar ráðherrann að beita öllu sínu valdi, líka þannig að það sé ekki eitt barn sem fer úr landi með þessi lög séu vandir. Þá svarar hæstvirtur félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason óundirbúinni fyrirspurn síðara sinni. Virðulegur forseti, eins og ég rakti í mínu máli hér áðan, að þá verðum við að vinna að lögum og verkefnið að styrkja lög gagnvart stöðu barna. Verkefnið að tryggja það að unnið sé eftir barnasáttmálanum í einu og öllu í íslensku samfélagi. Þannig að þegar að þingmaðurinn segir það þýðir ekki að hugsa lögin, hvað ætlar ráðherrann að gera? Verkefnið að breyta lögum til þess að tryggja það að það sé hugað að stöðu barna og unnið sé eftir barnasáttmálanum í einu og öllu og það er það sem við erum að gera, það er það sem við vinnum að og það er það sem við ætlum að stefna á að það sé í einu og öllu unnið eftir því og þar er verið að gera ýmsar breytingar. Dómsmálaráðherra kynnti til dæmis helgina til styttri málsmeðferðartíma. Ég talaði hér áðan það sem verið að gera meðal annars inn í úrskurðarnefnd útlendingamál, verkefni sem við erum að vinna í samstarfi við Hafnarfjarðarbæ, breytingar á barnaverndarlögunum, allt sem miðar að því sama að tryggja við séum að uppfylla barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna í einu og öllu og það er verkefni framundan og það ætlum við að halda áfram að gera. Loks beinir háttvirtur 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Norður Þorsteinn Víglundsson óundirbúinni fyrirspurn til fjármála- og efnahagsráðherra. Virðulegur forseti, endurskoðuð hagspá Seðlabanka Íslands og vaxtalækkun banka sem tilkynnt var í gær auðvitað áhyggjuefni fyrir íslenskt efnahagslíf. En leið auðvitað staðfestir það sem hefur verið varað við allt frá því að þessi ríkisstjórn tók við völdum að fjárhagsáætlanir hennar byggðu á allt og bjartsýnum forsendum. Að það væri verið að belgja báknið allt og mikið en vanrækja opinberar fjárfestingar. Þess vegna það fagnaðarefni að hlusta á hæstvirtan fjármálaráðherra nú lýsa því yfir að nú eigi að spýta í, nú eigi loks að ráðast í að stórauka opinberar fjárfestingar. Það eins og þá ástæða til þess að spyrja hæstvirtan ráðherra hvar hann ætli að finna svigrúm í rekstri ríkisins til aukinna fjárfestinga. Því að á sama tíma og efnahagsforsendur hér að versna þá þetta tekið forsendur ríkisins að samanskapi að versna og út frá gildandi fjármálaáætlun og fjármálastefnu þessara ríkisstjórnar sem hún reynar þurfti að endurskoða fyrir tæpu ári síðan vegna versnandi efnahagsforsendna leyfa ekkert svigrúm til aukinna opinberra fjárfestinga. Þess vegna langar mig að spyrja hæstvirtan ráðherra hvernig ætlar ríkið að ráðast í þær nauðsynlegu opinberu fjárfestingar sem hafa verið sveltar allt og lengi. Því að þrátt fyrir lítilsháttar vöxt í fjárfestingum á liðnum árum það enn undir langtíma meðaltali. Og hagvöxtur sem hefur byggst á ferðamönnum ekki sjálfbær til lengri tíma litið nema við ráðumst í þá mikilvægu uppbyggingu sem þarf að eiga sér stað í vegakerfi landsins, svo dæmi séu tekið. En þar þetta fyrst og fremst hvernig ætlar ríkisstjórnin að fjármagna þessar fjárfestingar sem hún boðar nú, því að það vissulega fagnaðarefni og nauðsynlegt að í þar verði ráðist. Hæstvirtur fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson svarar nú óundirbúinni fyrirspurn fyrra sinni. Já, virðulegi forseti,
Fyrst að ríkisstjórnin hafi byggt á of bjartsýnum forsendum. Það sem að ég hef ítrekað sagt hér í þingsal við byggjum á opinberum gögnum, opinberum spám. Og þegar hv. þingmaður hefur komið hér fyrr á tíð og sagt að spárnar séu á bjartsýnar, þá hann ekki að keppa við mig það hvor hefur rétt fyrir sér framtíðina. Hann þá bara að eiga samtal við þá sem að setja spárnar saman. Hann að tala við Hagstofuna, Seðlabankann og aðra hagfræðinga sem að leggja okkur í hendur þessi gögn til þess að vinna úr. Og við teljum að sé málefnalegt og reyndar eini möguleiki okkar að byggja á opinberum gögnum, opinberum spám. Því haldið fram að ríkisstjórnin hafi belt út báknið. Þeir sem segja þetta eru yfirleitt þeir hinir sömu og taka hér upp hanskann fyrir þá sem að minnst hafa milli handan í samfélaginu, þurfa að treysta á bætur almannatrygginga, ellilífeyri almannatrygginga, örorkubætur. Þetta eru yfirleitt þeir hinir sömu og tala að það þurfi að stórauka framlögin í heilbrigðiskerfið. Þetta eru þeir hinir sömu og vilja meira í vegi, meira í menntamál. Og ég spyr bara, hvar var það sem að útgjöldin uxu þar sem þau hefðu ekki átt að vaxa þegar menn koma með þetta inn í þingsal? Þannig að ég hef verið þeirrar skoðunar að það sé gott og það sé æskilegt og það sé það sem við ætluðum alltaf að gera þegar við erum að kaupa til dæmis tæknilegri, betri lyf til að bjarga fleiri lífum, þegar við styðjum betur við öryrkja, þegar við styðjum betur við aldrað fólk sem ekki hefur náð að nýta vinnuævina til þess að tryggja sér nægan lífeyri og svo framvegis. Hvar ætlar ríkisstjórnin að fá svigrúmið? Ég hef bent á að ríkisstjórnin og við Íslendingar eigum meiri fjármálalegar eignir heldur en nokkurt annað Evrópuríki. Þar einn augljós kostur að fara í óskuldsetta innviðafjárfestingu með því að losa eignarhald af fjármálafyrirtækjum. Það kann að taka tíma en menn verða að hafa einhverja stefnu til þess að einhver tíma sé lagt á stað. Og það einn augljós kostur í mínum huga, taka til á efnahagsreikningi ríkisins, breyta eignum í fjármálafyrirtækjum í óskuldsetta arðbæra innviðafjárfestingu. Það eitt dæmi breytingu sem við getum gert. Og háttvirtur 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, beinir óundirbúinni fyrirspurn til fjármála- og efnahagsráðherra síðara sinni. Virðulegur forseti, það alveg rétt að þessi ríkisstjórn hefur ítrekað verið gagnrýnd fyrir allt og bjartsýnar forsendur. Ekki aðeins að þeim sem hér stendur heldur af samtökum atvinnulífsins, Viðskiptaráði, sem hafa ítrekað bent á það að ríkisstjórnin þyrfti að gæta meiri varfærni, sem eitt af grunngildum laganna opinber fjármál, af því að þær hagspár sem væru í gangi væru allt og bjartsýnar. Og það að ganga eftir. Gekk eftir á síðasta ári, aftur að ganga eftir á þessu ári. Og enn stingur fjármálaráðherra höfðinu í sandinn og segir, já, við fylgjum bara opinberum spám. Þegar ég bið bara fjármálaráðherra að stinga höfðinu út gluggann og athuga hvað í gangi í hagkerfinu og átta sig á því að hagspárnar sem hann hefur byggt stórkostlega aukin ríkisútgjöld í að belgja út báknið sem best kemur fram í fjölgun opinberra starfa meðan að einkageirinn að dragast saman. Það veruleikinn sem að hæstvirtur ráðherra ætti að átta sig á. Og þegar hann spyr hvar ætti ekki að auka, það má bara benda á það að hlutfallslega hafa ríkisútgjöldin aukist mest í öllu öðru heldur en heilbrigðis- og velferðarmálum. Það báknið sem að ítrekkaði verið að gagnrýna ráðherra fyrir að hafa belt hér út á undanförnum 2 árum. Og þess vegna spyr ég enn og aftur, hvernig ætlar hæstvirtur ráðherra að fjármagna nauðsynlegar opinberar framkvæmdir og hefur hann stuðning samstarfsflokka sinna í ríkisstjórn fyrir sölu á Íslandsbanka? Og má benda á að það dugir ekki einu sinni til því að þá þarf að breyta lögum opinber fjármál ef sú sala á að nýtast til innviðafjárfestinga. Og hæstvirtur fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson fara nú óundirbúinni fyrirspurn síðara sinni. Virðulegi forseti, það sem að stendur upp úr eftir þessa ræðu eiginlega það hvort að hv. þingmaður styður ekki þá breytingu sem hann var að boða hérna í lokin að þyrfti að gera. Hann styður hann og það gott. Ef að það þarf breytingar á lögum til þess að ríkið geti snúið eignum á efnahagsreikningi sínum úr hlutabréfum í banka yfir í vegi, brýr, hafnir, gagnastrengi og aðra nauðsynlega innviði sem að munu efla þetta samfélag til framtíðar, þá muni svo sannarlega leggja slíka tillögu hér fyrir þingið. Og þegar að þessar ræður eru fluttar hér að ríkisstjórnin hafi vilsta leið, hún hafi fylgt röngum hagspám, hún hafi verið of bjartsýn, þá biður bara mennum að við heyrum reglulega hér inn í þingsal verið á rangri leið. Hvert hefur það skilað okkur?
skuldir ríkissjóðs aldrei verið lægri, staða ríkissjóðs aldrei sterkari, staða heimilanna aldrei sterkari, kaupmáttur Íslendinga mestur meðal þjóða innan OECD og svo framvegis. Við höfum verið á hárréttri leið, við erum í engri kreppu, við erum á gríðarlega sterkum stað, en það eru verkefni sem bíða okkar og úr þeim getum við leyst. Óundirbúnar fyrirspurnir til ráðherra verða þá ekki fleiri í dag. Tekið fyrir annað dagskrármálið samanburður á greiðslum Samherja fyrir veiðirétt í Namibíu og á Íslandi, beiðni skýrslu, 550. mál á þingskjali 905. Fer nú fram atkvæðagreiðslu hvort skýrslubeiðni skuli leyfð. Til máls tekur háttvirtur þingmaður Birgir Ármannsson atkvæðagreiðsluna. Háttvirtur 3. þingmaður, háttvirtur 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis. Herra forseti, ég hef stundum vakið athygli á því hér þegar kemur að atkvæðagreiðslu skýrsluumræðu að það væri stundum heppilegra að mál hefði fengið einhvern aðdraganda, einhverja umfjöllun í þinginu áður en að atkvæðagreiðsla fer fram. Þingsköpin gerir ekki ráð fyrir því, en ég hef nefnt þetta á vettvangi þingskapanefndar að það færi fram einhver lágmarksathugun bæði á umfangi og formi skýrslubeiðna. Í þessu tilviki þá sýnist mér að menn hafi dálítið ruglað saman hugmyndin skýrslubeiðni, fyrirspurn eða þingsályktunartillögu og málið ekki þess eðlis að það falli vel að skýrslubeiðnar fyrirkomulaginu. Hluta til eru þarna að ræða upplýsingar sem vissulega eru til í opinberum gögnum og þetta að leiða fram. Í öðrum tilvikum virðist vera ætlunin að það séu skoðaðir þættir sem eru í opinberri rannsókn annars vegar hér og hins vegar í Namibíu og eðli málsins samkvæmt ekki verður hægt að svara á grundvelli þessara skýrslubeiðni. En ég af þessum sökum vil ég koma þessum athugasemdum á framfæri og mun sitja hjá við þessa atkvæðagreiðslu. Háttvirtur 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson hefur óskað eftir að taka til máls atkvæðagreiðsluna. Forseti, skýrslubeiðnir eitt af þeim eftirlitsverkfærum sem að þingmenn hafa og það ætti að vera fyllilega nóg að 9 þingmenn koma sér saman það að vilja óska eftir skýrslu vegna þess að það þarf síðan hérna í þingsal ákveða hvort að skýrslan sé leyfð. Það að vera að setja eitthvað sand í þau hjól, ég ætla að við alltaf mjög varhugaverður þegar að meirihluta þingmenn tala það að það þarf einhvern veginn að vera fleiri skref og flóknara þegar það kemur að því að sinna eftirlitum við framkvæmdarvaldinu. Þá hefur háttvirtur 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson óskað eftir að taka til máls atkvæðagreiðslu. Hæstvirtur forseti, ég get byrja á því að taka undir hvert orð sem háttvirtur þingmaður Birgir Ármannsson fór hér yfir svona æskilegan aðdraganda að skýrslubeiðnum oft á tíðum og þingsköpin í því tilliti, en öllu jafna styðja skýrslubeiðnir og gagnaöflun af ýmiss konar tagi og það gerum við Framsóknarmenn svo sannarlega og stöndum ekki í vegi fyrir því. Ég vil þó gera athugasemdir orðalag í greinargerð. Ég tel það ótækt, virðulegi forseti, að gefa sér eitthvað þær greiðslur sem að vísa til í greinargerð þar sem að segir að sérstökum greiðslum til þeirra sem ráða hafa mestu úthlutun veiðiréttarins verði bætt við í slíkum útreikningum.
Ég geri hins vegar ekki athugasemd við beiðnina sem slíka og ætla ekki að standa í vegi fyrir því að hæstvirtur ráðherra greini frá því, enda mun það byggja á þeim opinberu gögnum, geri ég ráð fyrir, sem að liggja fyrir til grundvallar á slíkum samanburði. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hæstvirtur fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, þessi skýrslubeiðni er auðvitað ekkert annað heldur en ákveðið lýðskrum sem að fer fram í kjölfarið af alvarlegu máli sem upplýst hefur verið og er til skoðunar og rannsóknar. Hérna er þyrlað upp pólitísku moldviðri út af ágreiningsefni sem hefur verið veiðigjöld á Íslandi og því haldið fram að útgerðin skammti sér veiðigjöld eftir því sem að þau telja eða eftir því sem að hún telur að sé hæfilegt hverju sinni. Og hérna er verið að rugla saman gerólíkum kerfum og beðið að þingið samþykki að þessi gerólíku kerfi séu tekin til samanburðar. Og í samanburðinum þá séu meintar mútugreiðslur hafðar með í reikningnum til þess að þetta komi sem best út í pólitískri umræðu í Íslandi. Þetta er auðvitað langt í frá að vera boðleg tillaga og það er engan veginn hægt að styðja hana. Og þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna háttvirtur 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, það er svo að skilja á þingmönnum meirihlutans að þeir hefðu gjarnan viljað fá að ritstýra skrifum á þessari skýrslubeiðni. En þetta er auðvitað eitt tæki minnihlutans til þess að hafa eftirlit með framkvæmdarvaldinu. Og fullkomlega eðlilegt, þetta er einföld skýrslubeiðni og fullkomlega eðlilegt að almenningur fái að vita samanburðinn hvað þetta varðar. Það hefur ítrekað verið bent á það að veiðigjöld hér hafi verið lækkandi, þau séu lág sem hlutfall af þeim verðmætum sem þar eru til skiptana og sem er alveg rétt við hæstvirtan fjármálaráðherra, kerfin eru að vissu leyti ólík. Í Namibíu eru verið að tala veiðiheimildir til 1 árs, á Íslandi eru verið að tala ótímabundnar veiðiheimildir sem ættu þá að vera talsvert verðmætari með rökum útgerðarinnar sjálfar og þess vegna sé ég ekki hvað sem meirihlutinn óttast þennan samanburð. Og háttvirtur 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Birgir Ármannsson og hefur óskað eftir að taka til máls öðru sinni atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, ég held að það sé nú alrangt hjá háttvirtum þingmanni Þorsteini Víglundssyni að menn óttist einhvern þennan samanburð. Það sem hins vegar eru þetta asnalegt, bara svona frá mínum bæðinum séð, þegar að vera að bera saman epli og appelsínur, en það er líka atriði sem ég vildi gera að umræðu efni hér í dag, að menn koma með eitthvað hér í formi skýrslubeiðni sem að hluta til er vissulega á heima sem skýrslubeiðni, að hluta til er einhvers konar fyrirspurn til ráðherra og að hluta til er einhvers konar pólitísk þingsályktunartillaga. Og án þess að ég vilji með nokkrum hætti ritstýra því sem stjórnarandstaðan gerir, en það er ég ekki færum það, þá hefði ég haldið að smá umhugsun og smá umræða form og framsetningu skýrslubeiðninnar hefði hjálpað háttvirtum þingmönnum stjórnarandstöðu sem að þessu standa til þess að koma með skýrari beiðni til þess að kalla fram þær upplýsingar sem þeir vilja kalla fram án þess að grauta öllu saman. Og þá hefur háttvirtur 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson óskað til að taka til máls atkvæðagreiðsluna öðru sinni. Forseti, eðlilegast í heimi að landsmenn fá að vita, heldur einhverjum inn að landsmenn vil ekki vita að samanburða því hvað við erum að fá fyrir okkar auðlind, fiskauðlind hérna á Íslandi, eins og fyrirtæki sem er með auðlindina hérna á Íslandi er að borga annars staðar. Halda menn í alvörunni að landsmenn vil ekki fá þessar upplýsingar? Er það lýðskrum að spyrja þær upplýsingar? Nei, það er ekki lýðskrum að spyrja þær upplýsingar. Ok, en það að þessi skýrslubeiðni fyrir gegn þýðir það að ráðherra og ráðuneytið getur þau miklu víðtækara máli og getur skýrslubeiðnin ekki fyrirspurn svarað og þá getur ráðherra eða ráðuneytið tekið samanburðin í stóra samhenginu. Og það er tækifæri með skýrslubeiðninu. Það er ekki tækifæri að gera það þannig ef það er fyrirspurn sem að þarf ekki að samþykki hérna er sent beint á ráðherra, fyrirspurn sem að flestir þekkja, fyrirspurn sem hefur verið kvartað út að menn hafa notað of mikið,
En þær fyrirspurnir myndi ekki gera ráðuneytinu kleift að koma þá fram með þau sjónarmið sem hæstvirtur fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson virðist vera að setja fram. Honum finnst þetta ekki vera sambærilegt á þeim forsendum sem er sett fram þarna. En ráðherra getur bætt því alveg inn í skýrsluna og sett þá upp þann samanburð sem að ráðuneytinu finnst vera sanngjarn. Það er tækifæri og við höfum að leyfa landsmönnum að fá þann samanburð. Háttvirtur 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson óskar eftir því að taka til máls atkvæðagreiðsluna. Virðulegur forseti, ég vil bara styðja þessa skýrslubunni heils hugar og mér finnst bara alveg sjálfsagt að fá þessa skýrslu og ég skil ekki af hverju við erum að rífast að deila það hvort að hún eigi að koma eða koma ekki, hún er bara á að koma og það þyrfti eiginlega að fara að koma miklu fleiri skýrslur um þetta mál vegna þess að það er hellingur þarna sem á eftir að rannsaka vel og endilega og þar alveg ætla ég bara að koma yfir og að styðja þessa skýrslubunni heils hugar og mér finnst það bara sjálfsagt. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hæstvirtur samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti, við höfum núna á síðustu mánuðum, misserum, verið að fara hér upp í atkvæðagreiðslu skýrslubeiðnir af mismunandi undarlegum toga. Hér eru þetta einhvers konar pólitískur loddraskapur á ferð. Það er ekkert að því að fá slíkar upplýsingar fram og bera það saman. En þegar mann biðja skýrslu þá er yfirleitt að biðja miklu umfangsmeira verkefni, stundum allt of stór, sem hafa jafnvel tekið hérna heilu mannaflana, heilu árin að vinna. Þá erum við raun og verið að fara fram á svona rannsóknarskýrslu upp á nokkur hundruð milljónir. Þannig að ég held að við þurfum aðeins að fara að velta það fyrir okkur í hvaða farvegi þessar upplýsingar eiga að vera. Það er sjálfsagt að þingmenn, bæði stjórnarandstöðu og stjórnarþingmenn geti borið hér fram beiðnir að fá upplýsingar og að framkvæmdarvaldið, ef að það er í stakk búin til þess, afli þeirra upplýsinga. En það er hins vegar alltaf spurning í hvaða búning menn bera slíkt fram. Er það óundirbúin fyrirspurn, er það skrifleg fyrirspurn, er það skýrslubeiðni eða er það eitthvað allt annað og miklu stærra? Ég held að hér sé svona svolítið pólitíska loddraskap að ræða því miður. Og til máls tekur atkvæðagreiðsluna háttvirtur 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson og talar öðru sinni. Virðulegur forseti, það er alltaf alveg stórmerkilegt að hlusta á stjórnarmeirihlutann tala hér pólitískan loddaraskap eða lýðskrum. Hér er einföld skýrslubeiðni. Hvernig eru greiðslur fyrir afnotað auðlind hér á landi í samanburði við það sem útgerðir er að greiða annars staðar samkvæmt fréttum og höfum séð samkvæmt fréttum að kunna að vera alltaf tvöfalt hærri heldur sama fyrirtæki er að greiða fyrir afnotarétt sinn hér á landi. Þetta eru upplýsingar sem eiga erindi til almennings. Er útgerðin ekki samkvæmt sjálfum sér það aðgangsgjald sem hún er reiðubúin að greiða annars staðar samanborið við það aðgangsgjald sem hún er reiðubúin að greiða hér og kvartar hástöðum undan að sé allt og hátt. Sé það raunin að aðgangsgjaldið fyrir skammtíma veiðiheimildir í Namibíu svo tvisvar sinnum hærra heldur en veiðigjöldin hér á landi, þá er það eitthvað sem á erindi við almenning hér á landi og leggur mat á stefnu stjórnvalda veiðigjöld hér á landi. Og þess vegna á þessi skýrslubeiðni fullt erindi á sér, fullt tilefni, hún er einföld, auðskiljanleg og það er ekkert verið að þvæla saman hér þingsályktun eða skýrslubeiðni. Þetta er mjög skýr, einföld skýrslubeiðni sem ég styð heils hugar. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna háttvirtur 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstvirtur forseti, eins og glöggir alþingismenn hafa nú tekið eftir var Miðflokknum ekki boðið að taka þátt í þessari skýrslubeiðni eða vera flytjendur. Þetta hefði kannski greinargerðin verið ögn öðruvís ef að það hefði verið. Beiðnin sjálf er ekki alls slæm. Það er mjög fordulegt að bera saman veiðigjöld eða kostnað við veiða milli ólíkra landa. Það er engin spurning. Ég hefði gjarnan viljað líka að í þessari skýrslu kemur það fram útgerða kostnaður til dæmis milli Íslands, Noregs og Rússlands svo eitthvað sem tekið hér fram. En það er hins vegar alvarlegi ágallar á greinargerðinni í þessu máli sem að mér finnst skemmar inn í beiðnina. Ég mun samþykkja þessa beiðni, engin spurning. Það er samt engin lína í Miðflokknum að gera það. Ég mun gera það vegna þess að það er mikilvægt að við höldum til haga þessum rétti þingmanna biðja skýrslur. En það að standi í greinargerðinni, með leyfi forseta, það pólitíska mat hefur aftur í verulegum atriðum byggst á áliti þeirra hagsmunaaðila í útgerð sem eru fulltrúar þeirra fyrirtækja sem gjaldi greiða.
Þetta eru fullyrðingar sem eru bara rugl og það svona á ekki heima í svona beiðni svona þvæl. Þá tekur til máls hæstvirtur fjármála efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson öðru sinni atkvæðagreiðsluna. Virðulegi forseti, ég ætla að stíga hér aftur upp til þess að ítreka það. Þessi tillaga er ekkert annað heldur en lýðskröf. Ekkert annað en lýðskröf. Þegar menn láta að því liggja að það sé hægt að gera samanburð á veiðigjaldi sem greitt er á Íslandi, en það er ekkert veiðigjald greitt, við erum með hins vegar álögð veiðigjöld, menn er ekki að bjóða í veiðiréttin í einstaka tegundur. Þetta er allt annað mál og veiðigjaldið er ólíkt eftir tegundum og með sér íslenskum lögum höfum við ákveðið hvernig við drögum af hagnaði fyrirtækjanna eftir uppgjör fyrir hverja og eina tegund. Þegar menn láta þessu liggja, þá eru menn eins og að gefa sér að allt annað sé óbreytt. Það er allt eins í Namibíu, ekki satt, eins og Íslandi. Stimpilgjöld, tekjuskattur, launaskattar. Hvernig eru kjörin um borð í Namibíu? Hvernig eru olíuverðið? Hvernig er skiptaréttur sjómanna í Namibíu? Ætla menn að taka þetta allt með í reikningin? Hafa menn í alvörunni áhuga á því að spyrja alvöru spurninga eins og þessara hér, hvernig gengur að skapa verðmæti fyrir íslenska þjóð úr íslenskum sjávarútvegi? Hvernig gengur það? Kannski ætti menn bara einfaldlega að spyrja, hvor hefur meira út úr veiðum, Ísland eða Namibía? Þetta er ekkit annað heldur en lýðskröf. Það er verið að bera saman gjörsamlega ósambærilega hluti og menn eru að reyna að draga inn í umræðuna vegna Samherjamálsins hluti sem eiga ekkert erindi og veita engar raunverulegar upplýsingar stöðu fiskveiða á Íslandi. Ekki neitt. Forseti áréttar að þingmenn háttvirtir hafa og ráðherrar 1 mínútu til að gera grein fyrir atkvæði sínu eða ræða atkvæðagreiðsluna. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna háttvirtur 7. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, háttvirtir alþingismenn hafa mikilvægu eftirlitshlutverki að gegna. Þeir hafa fullan rétt á því að kalla eftir upplýsingum sem þeir telja mikilvægar og fyrir almenning og fyrir störf þeirra sem þingmenn. Ég hef tekið eftir því að þessi hæstvirt ríkisstjórn kvartar oftar en aðrar sem ég hef hlustað á síðastliðin 10 ár undan skýrslubeiðnum þingmanna. Þær eru annaðhvort of ítarlegar, þær skýrslurnar verði of langar og núna heyrist mér helst að þetta verði of stutt. Ég spyr, herra forseti, við hvað eru háttvirtir stjórnarliðar hræddir? Við hvað eru þeir hræddir? Auðvitað samþykkjum við þessa skýrslubeiðni vegna þess að þessar upplýsingar er mikilvægt að draga fram. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna háttvirtur 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, stjórnarandstöðin er ásökuð hér lýðskröf. Ég ætla hins vegar að ásaka stjórnarliðina þessa klassísku sérhagsmunagæslu sem við sjáum hér aftur og aftur í þessum sal þegar kemur að málefnum ákveðna fyrirtækja í sjávarútvegi. Þetta er hluti af miklu stærri mynd og mér finnst alveg fáránlegt ef stjórnarmeirihlutin ætlar að fella hér skýrslubeiðni þennan samanburð sem við erum að biðja hæstvirtan sjávarútvegsráðherra að finna. Sérstaklega í því andrúmslofti á þessu kjörtímabili hafa upphæð veiðileyfagjalda lækkað helming. Og það eru örfáar vikur síðan þessi meirihluti beinlínis felldi tillögur stjórnarandstöðuna að setja hér sérstaka fjármuni til að rannsaka Samherjamálið. Og það er sérstakt forgangsmál hjá fjármálaráðherra að afnema stimpilgjöld af fyrirtækjum sem kaupa stór skip. Þannig að ég held að þjóðin sjá alveg hvaða hagsmuni þessi ríkisstjórn er alltaf að gæta. Þetta er alltaf fyrstu hagsmunir. Það eru hagsmunir stórútgerðarinnar. Og það er fáránlegt, herra forseti, ef stjórnarmeirihlutin ætlar hér að fella hér fullkomlega eðlilega skýrslubeiðni sem áratug hefði fyrir að eru samþykktar bæði stjórn og stjórnarmeirihlutar. Máls tekur atkvæðagreiðsluna háttvirtur 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Brynjar Níelsson. Hæstvirtur forseti, hér eru menn að deila það hvort að hér séu einhvers konar
loddaraskap eða lýðskrumi að ræða eða hér sé einhverja mikilvægar upplýsingar. Hæstvirtur fjármála- og efnahagsráðherra fór nú mjög vel yfir þetta og þegar maður horfir á form og framsetningu á þessari skýrslubeiðni þá held ég að sé nákvæmlega rétt það sem hæstvirtur fjármálaráðherra sagði það. Ég í sjálfu sér ekki hræddur við neitt. Þetta auðvitað ekki sambærilegt, það ekki sambærilegur kostnaður, það ekki sambærileg útgjöld við þessar veiðar og þetta ekki marktæk samanburður og þess vegna þetta loddaraskapur og þetta sýndarmennska. Flestir verða sennilega hér á gulum takka en mitt geðslag þannig að ég á rauðum takka í öllu þegar kemur að svona sýndarmennsku eins og í þessu máli. Og þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, það dylst engum að þessi skýrslubeiðni hún hittir á einhvern mjög auman blett á ríkisstjórninni eða minnst þeim þingmönnum sem hér hafa tekið til máls fyrir hönd meira hlutans hér í þinginu. Það í sjálfu sér mjög athyglisvert að menn bregðist með þessum hætti við þessari einföldu beiðni. Ef það svo að efni beiðnarinnar þannig að það mun leiða í ljós að ekki hægt að bera þetta saman, þetta sé ósambærilegir hlutir og tóm markleysa og þá kemur það í ljós þegar skýrslan verður afhent og þá mega menn gjarnan koma hér upp og þenja sig yfir því að skýrslubeiðnin hafi verið með öllu tilhæfi laus. En eigum við ekki að sjá til hvað skýrslan geymir? Hæstvirtur samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson tekur til máls öðru sinni atkvæðagreiðsluna. Já, virðulegi forseti, ég kem hérna upp af því spurt var hvað hræðist þeir sem að hér tala það að þessi skýrslubeiðni sé sérkennileg. Síðasti hv. þingmaður afhjúpaði það eiginlega og sagði að ef það væri alls ekki hægt að bera saman þessa hluti þá væri skýrslan tilhæfi laus og marklaus. Það auðvitað mat okkar að svo sé og það þess vegna sem við greiðum atkvæði skýrslubeiðnir almennt og það var þess vegna sem ég sagði í mínum inngangsorðum hérna í fyrri ræðu að við þyrftum að velta fyrir okkur hvert þetta ferli væri að fara. Til hvers erum að biðja skýrslur? Það til þess að vera með pólitíska leikarskap sem núna búin að standa hér yfir í einhverja 10 mínútna og ég óttast það og það það sem ég óttast, hv. þingmaður Oddný Harðardóttir. Það popúlismi, það lýðskrum, það pólitískur leikarskapur og ég tek eftir því hverjir taka þátt í því að leggja fram þessa skýrslubeiðni og kemur óvart. Og þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, að leggja fram skýrslubeiðni auðvitað mikilvægur réttur stjórnarandstöðu og ég held að þetta hafi ekki verið til stórra vandræða hingað til fyrir stjórnina að svara þessum beiðnum. Það hafa ekki verið margar. Ég mun styðja þessa beiðni að sjálfsögðu. Ég tel þó að það hafi mátt vanda betur orðalag við beiðnarinnar og greinargerðina sérstaklega og ég held að þetta sé ekki stórmál eða hættulegt en vil benda á það að við lögðum frá skýrslubeiðni fyrir nokkru síðan og óskum eftir því að það gerð skýrsla kosti og galla EES aðildar Íslands. Erindisbréf hæstvirts ráðherra var ekki í samræmi við þá beiðni. Við óskum eftir skýrslu kosti og galla en erindisbréfið óskaði einungis eftir kostum. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson atkvæðagreiðsluna. Virðulegi forseti, það var kallað hérna úr sal áðan að ástæðan fyrir því að það sé svona mikil gagnrýni á skýrslubeiðni núna að fólk sé hætt að vanda sig.
Ég langar til að mótmæla því alveg sérstaklega því að við fáum mjög mikla aðstoð þingmenn hérna frá nefndasviði, frá skrifstofu þingsins og það er mjög gott og rauninni faglegt ferli sem að þingmál fara hérna í gegnum áður en að koma til atkvæðagreiðslu. Þannig að það er óþarfi að gagnrýna þingmennin hérna alveg sérstaklega því að þeir fá njóta aðstoðar mjög faglegs hóps inn á nefndasviði og hérna inn á skrifstofu þingsins. Hvað þessa skýrslubeiðni varðar, þá er hún mjög almennt orðuð í skýrslubeiðninni að flytja skýrslu samamburð og greiðslum samherja fyrir veðrétt í Namibíu með þessar grundvallir sem þar er gefið Það er mjög frjálst með farið hvað ráðherra getur gert við þennan samanburð, hvernig hann leggur það fram. Það er ekkert óeðlilegt við þetta. Hvað þetta lýðskrum varðar sem við varum að tala hérna, og þá held ég að það með vísa því aftur til föðurhúsanna með til dæmis hópunum kosningar 2016 og 2017 sem allir sem að vita og taka svona smá menntaða ágiskun vita eru komnir frá Valhöll. Óli Björn Kárason, hv. 10. þingmaður Suðvestur kjördæmis tekur til máls atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, ég hef nær undantekningarlaust og líklegast undantekningarlaust stutt beiðnir skýrslu. Ég hef einu sinni gert athugasemd við skýrslubeiðni sem hér var lögð fram og það var við skýrslubeiðni hv. þingmanns Björns Levís Gunnarssonar. Vegna þess að það var efnisleg athugasemd. Og hvernig brást hv. þingmaður við þeim athugasemdum? Jú, hann dró skýrslubeiðnina tilbaka, tók tillit til þessar athugasemdanna og lagði hann aftur fram og skýrslubeiðni var í framhaldi samþykkt. Og ég hygg nú að flutningsmenn eða hv. þingmenn sem standa þessari skýrslubeiðni ættu nú kannski að sækja í smiðju Björns Levís Gunnarssonar þegar það kemur að því að skoða sinn hug. Vegna þess að auðvitað er það rétt sem hér hefur komið fram að þetta er ómerkilegt pólitískur loddaraskapur sem að menn eiga auðvitað ekki að láta líðast. Ég mun ekki greiða atkvæði með þessari skýrslubeiðni. Ég ætla ekki að koma í veg fyrir það að það verði upplýst hvers konar rugl er hér í gangi. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy atkvæðagreiðslu. Herra forseti, hér talar fólk, ráðherrar, hæstvirtir ráðherrar, pólitískan leikaraskap, loddaraskap, lýðskrum. Ef að tala hvað er pólitískur leikaraskapur, það er það að Namibía, sem er með 1/3 af vergri þjóðarframleiðslu á haus með Ísland, virðist vera með hærri veiðigjöld heldur en er á Íslandi, virðist vera. Og þess vegna erum við að biðja þessa skýrslu til þess að staðfesta það. Það er loddaraskapur að það er stöðugt verið að lækka veiðigjöld til þess að hygla einhverjum grátkór útgerðarinnar án þess að séu fyrir því forsendur ef við horfum á önnur lönd þar sem stundaðar veiðar. Ef við horfum heilt yfir þá eru veiðigjöld mjög víða hærri en á Íslandi og það er alveg fullkomlega eðlilegt að við spyrjum okkur að því hvers vegna svo sé. Það er það sem er verið að biðja með þessari skýrslubeiðni. Það er ekki loddaraskapur, það er ekki leikaraskapur, það er ekki lýðskrum, herra forseti, heldur er það fullkomlega eðlilegt að Alþingi reyni að komast að því hvað sé í gangi. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, hv. Formaður þingflokks Miðflokksins hefur upplýst það hér að Miðflokknum var ekki boðin aðild að þessari skýrslubeiðni. Hefði svo verið, hefði náttúrulega verið annar bragur og vandaðri á henni heldur en raun ber vitni. Ég vil undirstrika rétt þingmanna til þess að kalla eftir upplýsingum, jafnvel þó að það séu svona ágallar eins og hér hefur verið bent á. Ég get ekki stillt mig vegna orða hv. þingmanns Karls Gauta Hjaltasonar sem fyrsti flutningsmaður skýrslubeiðni kosti og galla á aðild Íslendinga að EES sem að fékkst samþykkt hér í þrígang á Alþingi. Vissulega var skilað hér ágætri skýrslu en hún var
auðvitað á grundvelli erindisbréfs þar sem bara var beðið ávinning af þessar aðild. Þannig að ég svona bendi nú á það að það er mörg að hyggja þessum efnum, herra forseti. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson öðru sinni atkvæðagreiðslu. Ég þakka hv. þingmanni Óla Bjarna Kárasyni fyrir að minnast á það þegar ég dró skýrslu tilbaka. Það komu fram ákveðnar málefnaleg sjónarmið í umræðinu það og fannst ekkert að því að skoða það. Varðandi gæðin að gera hérna, þá þetta mjög skýrt að ráðherra flytji Alþingi skýrslu samanburð á greiðslum Samherja fyrir veiðirétt í Namibíu og Íslandi. Þetta er ekki flókið. Þetta er rosalega einfalt og skýrt sem liggur fyrir. Það er ekkert gæðamat sem þarf að leggja þetta. Samanburður á greiðslum fyrir veiðirétt á Íslandi og í Namibíu. Kannski eru einhverjar fett út í einhverjar pólitískar afstöðu eða svona álitamáli í greinargerð, en þetta er skýrslan sem ráðherra á að flytja. Það er rosalega einfalt mál og ekkert að þessu geðalega séð og engin þörf á því að draga tilbaka til að skoða einhverja aðra útfærslu á þessu. Mjög einföld skýrslubeiðni. Og þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna og öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, efnislega það sem ég geri athugasemdir við skýrslubeiðnina er að hún felur í sér beiðni það að hér hefjist einhvers konar rannsókn á því að bera saman epli annars vegar og ekki einu sinni appelsínu heldur kíví. Það er það sem vera að biðja Ef að skýrslubeiðni fæli í sér óskum það að bera saman veiðigjöld og rekstrarumhverfi íslensks sjávarútvegs og í öðrum löndum bera það saman, meðal annars í Namibíu, að þá væri nú hægt að taka jafnvel svo undir með skýrslubeiðendunum að ég væri á grænum takka. En það er ekki verið að gera það. Það er verið að reyna að búa til pólitískt moldviðri með því að bera saman ólíka hluti í staðinn fyrir að líta á heildarmyndina. Heildarmyndin, rekstrarumhverfi íslensks sjávarútvegs hér á Íslandi annars vegar og hins vegar í öðrum löndum. Háttvirtur annar þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls atkvæðagreiðsluna. Já, virðulegur forseti, það er nú kannski komið nóg að þessari umræðu og ég verð að segja að ég er orðin mjög spennt fyrir að sjá þá ávaxtakörfu sem kann að koma út úr þessari skýrslu. En mig langar að segja að ég mun sitja hjá við þessa atkvæðagreiðslu og það snýr fyrst og fremst að þessu formi sem ég held að sé nauðsynlegt, virðulegur forseti, að við tökum til endurskoðunar. Hvað þýðir skýrslubeiðni? Jú, það er rétt að það er réttur þingmanna að leggja fram skýrslubeiðni, en það er líka ætlast til þess að þingsalurinn hérna samþykki það. Þetta hérna hefur ekki fengið neinn yfirlestur hjá neinni nefnd eða þingmönnum annað, þetta var bara lagt hér fram í gær og svo og greið atkvæði mitt í dag. Mér finnst til dæmis sérstakt að samkvæmt þingsköpum þá hefur hæstvirtur ráðherra 10 vikur til að skila skýrslu eins og verið óskað eftir. En samt sem áður er hér tekið á í greinargerð að skýrslubeiðnir í rauninni óska eftir því að það verði haft samráð við þingflokka óháða aðila sem eigi að mynda einhvern hóp og svo skrifa þessa skýrslu fyrir ráðherrann sem verið samt að óska eftir skýrslu. Fyrirgefðu, virðulegur forseti, mér finnst þetta ekki alveg ganga upp. Til máls tekur hæstvirtur utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson atkvæðagreiðsluna. Já, virðulegi forseti, ég vil nú bara þakka háttvirtum skýrslubeiðendum fyrir að staðfesta allt það sem hæstvirtur fjármálaráðherra sagði hér. Þegar hann vísaði til þess að þetta væri popúlismi. Því að ræður þeirra eru þannig að það fer ekki velkist enginn í vafa um slíkt er ræða. Hins vegar skiptir þetta miklu máli sá réttur þingmann að geta beðið skýrslur. En ég vil nú taka undir það sem háttvirtur þingmann Bryndís Haraldsdóttir sagði, þetta er að fara að verða svolítið sérstakt svo ekki sé dýpri árum tekið. Og það skiptir máli fyrir okkur hvernig við förum fram með þennan sjálfsagða rétt þingmanna. Og menn bera líka ábyrgð sem að leggja fram skýrslubeiðnir. Og ég veit ekki hvernig þessi umræða, hvort hún er búin eða hvort hún er að þróast áfram, en hér er meðal annars dregið inn skýrslubeiðni sem hann beitti mín EES.
Málið er bara einfalt, lesið í skýrsluna. Bara lesið í skýrsluna. Og þá sjá menn að þær yfirlýsingar sem hér að fara í fram, það stenst ekki nokkra skoðun, þó svo að menn séu ósammála einhverju, þá getur það ekki verið ámælisvert að draga fram staðreyndir. Það getur ekki verið ámælisvert, en það er það sem er gert í þeirri skýrslu. Svo eru menn bara með mismunandi skoðun á hvað eru kostur og hvað eru gallar. Forseti sér ekki að fleiri háttvirtir þingmenn eða hæstvirtir ráðherrar hafa óskað til að taka til máls og atkvæðagreiðsluna. Fer nú fram atkvæðagreiðsla hvort skýrslubeiðnin skuli leyfð. Og atkvæðagreiðsla er hafin. Háttvirtur fyrsti þingmaður Suðurkjördæmis, Páll Magnússon, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, ef hér væri að ræða einfalda og hreina skýrslubeiðni eins og talsmenn og flytjendur þessara beiðni hafa haldið fram hér í þessari umræðu, að þá hefði ég sagt já. Skýrslubeiðnin sjálf er hins vegar eyðilögð í greinargerðinni. Þar er ruglað saman alls konar atriðum, staðhæfingum sem ekki standast, áskilnaði það hverjir eiga að koma að þessari athugun, aðkomu þingflokka að velja þá sem eiga að gera þessa samanburðarathugun. Þessi greinargerð sem fylgir þessari skýrslubeiðni eyðileggur hana. Ég ætla hins vegar ekki að standa í vegi fyrir þessu. Ég mun skila auðu í þessari atkvæðagreiðslu. Háttvirtur 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður, Björn Leví Gunnarsson, hefur óskað til að gera grein fyrir atkvæðagreiðslu. Virðulegi forseti, ég styð þessa skýrslubeiðni að sjálfsögðu og sérstaklega einmitt af því að það er hægt að gera samanburð á epli og appelsínum eða þess vegna kíví. Það er bara skýrslan útskýrir einmitt hvernig samanburðurinn virkar eða virkar ekki út frá þeim mismunandi forsendum sem það leggja fyrir. Það er það sem við verðum að biðja um. Hvernig er hægt að bera þetta saman? Hvaða sameiginlegir fletir eru þarna? Hvernig er það hægt að túlka það niður á svipað og sambærilegt form? Það er hægt að bera saman epli og appelsínur út frá þeim forsendum sem eru gefnar í skýrslubeiðninni og í greinargerðinni sem þarf að taka tillit til. Þannig að sjálfsögðu styð ég þessa skýrslubeiðni og vonast til þess að fólk hugsi nú einu svona bara grunninn að skýrslubeiðninni. Samanburður á veiðirétti og aðgengi að honum í þessum tveimur löndum og hvernig það lítur út með öllum þeim göllum og flötum sem þar er að finna. Háttvirtur 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson, hefur óskað til að gera grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, í mínum huga þá er það ótækt að fara fram á þessu skýrslubeiðni á meðan að á rannsókn stendur yfir á málum Samherja í Namibíu. Nú, ég er svo sem ekkert sérstaklega á móti því að menn sé að fara hér fram með skýrslubeiðni en þegar að þessari rannsókn verður lokið þá mun ég ekki setja mig á rétt á móti því en í mínum huga er þetta sem sér ekkert annað en sýndarmennsku og því segi ég nei. Og háttvirtur 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason, hefur óskað til að gera grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, þegar ég vaknaði í morgun og vissi af þessari atkvæðagreiðslu þá var ég búinn að taka þá ákvörðun að ég myndi ekki standa í vegi fyrir þessari skýrslubeiðni og ég myndi vera á gulum takka. Eftir að hafa hlustað hér á umræðurnar hér sem urðu hér áðan, þá get ég ekki annað heldur en sagt nei. Ég get það ekki. Vegna þess að það er svo augljóst. Það er svo augljóst hvers konar leikaraskapur er hér. Og ég geri það ekki með neinu léttúð í huga. Vegna þess að ég held að við þurfum að standa vörð rétt þingmanna að óska eftir skýrslum en sá réttur
verður alltaf að haldast í hendur við ábyrgð þingmanna, að þeir beri einhverja ábyrgð á því sem þeir óska eftir og misnota ekki þá aðstöðu og þann rétt að óska eftir skýrslum eins og hér er verið að gera. Því miður, háttvirtur forseti. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslu mun nú ljúka. Beiðnin er samþykkt með 27 atkvæðum, nei segja 7 og 10 greiða ekki atkvæði. Tekið fyrir þriðja dagskrármálið, verðbréfamiðstöðvar, uppgjör og rafræn eignarskráning. Þetta er stjórnarfrumvarp 370. mál á þingskjali 460 með áorðnum breytingum á þingskjali 918. Þetta er þriðja umræða. Til máls tekur háttvirtur þriðji þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, en forseti vill benda á og gefa til kynna að atkvæðagreiðsla er áformuð innan tíðar. Forseti, þetta hefur reynst vera tiltölulega snúið mál og kannski flóknara en virtist í fyrstu sýn, eins og oft vill verða með EES-mál sem að rekur á fjörur okkar. Það er ástæða til að hrósa háttvirtum formanni efnahags- og viðskiptanefndar, Óla Birni Kárasyni, fyrir hvernig hann hefur haldið á þessu máli, og það birtist í nefndaráliti nefndarinnar ásamt breytingartillögum. Það sem stendur kannski helst upp úr þar er að tekin er ákvörðun að málinu ljúki ekki, það sé í rauninni ekki tilbúið til þess að klára það, og því hyggist nefndin taka málið upp að eigin frumkvæði núna samhliða afgreiðslu þessa frumvarps með það að markmið að leggja svo fram nýtt frumvarp til þess að laga málið. Ég taldi mjög mikilvægt að þetta yrði samþykkt svoleiðis að málið færi ekki óbreytt í gegn og studdi það eftir aðra umræðu, en hvað varðar málið í heild þá er það, eins og í raun kemur fram í nefndaráliti, ekki tilbúið og því mun ég ekki greiða atkvæði um málið nú. Átekur til máls háttvirtur þriðji þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Háttvirtur þingmaður Birgir Þórarinsson hefur skráð sig á mælenda skrá. Herra forseti, við ræðum hér frumvarp verðbréfamiðstöðvar, uppgjör og rafræna eignarskráningu fjármálagerninga. Það segir hér í greinargerðinni: frumvarp þetta er samið í fjármála- og efnahagsráðuneytinu með aðstoð nefndar sem fjármála- og efnahagsráðherra skipaði, og nefndinni var meðal annars falið að rýna þýðingu og undirbúa innleiðingu á reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins númer 909 frá 2014 bætt verðbréfauppgjör í Evrópusambandinu og verðbréfamiðstöðvar í íslenska rétt. Reglugerðin er á ensku jafnan kölluð Central Securities Depositories Regulation eða CSDR. Það er fróðlegt að skoða hér aðeins heimasíðu Nasdaq verðbréfamiðstöðvar á Íslandi, og þar er kafli sem á heimasíðunni sem ber heiti nýtt starfsleyfi á grundvelli CSDR, og þar segir með leyfi forseta: frumvarp til laga verðbréfamiðstöðvar, uppgjör og rafræna eignarskráningu fjármálagerninga CSDR var lagt fram á Alþingi þann 14. nóvember síðastliðið. Þó svo ólíklegt sé að það gefist tími fyrir jól til að ljúka afgreiðslu frumvarpsins, þá bindum við vonir við að meðferð þess ljúki á Alþingi í byrjun árs 2020 og að gildistaka laganna verði snemma á nýju ári. Og áfram segir á heimasíðu Nasdaq: við sendum inn umsókn framlengingu á núverandi starfsleyfi Nasdaq CSD móðurfélags verðbréfamiðstöðvarinnar á grundvelli CSDR í byrjun október.
og var hún metin fullgild miðjan nóvember. Síðan segir áfram: þetta er eina mikilvægum forsendu þess að við getum sameinast öflugri verðbréfamiðstöð Nasdaq CSD og getum þannig keppt þjónustu og vöruframboð á alþjóðagrundvelli. Rétt í þessu sambandi að benda á viðtal í Viðskiptablaðinu við Magnús Ásgeirsson, framkvæmdastjóra Nasdaq, og yfirskrift þessa viðtals er bíða eftir reglunum í ofvæni. Þar segir að framkvæmdastjórinn á Íslandi, hann segir að breytingarnar sem fylgja í kjölfarið þær mestu sem gerðar hafa verið í 20 ár. Og síðan segir áfram í þessu viðtali, með leyfi forseta: miklar breytingar eru framundan hjá verðbréfamiðstöðinni, en auk þeirra breytinga sem nýtt regluverk kallar á stefnir verðbréfamiðstöðin á Íslandi að sameiningu við verðbréfamiðstöð Nasdaq CSD í Eystrasalt, London. Ég endurtek sameiningu við verðbréfamiðstöð Nasdaq í Eystrasalt, London. Með þessu frumvarpi er ekki bara verið að samþykkja CSDR, heldur einnig hvaða ákvæði laga gilda rafræna eignaskráningu og útgáfu verðbréfa. Nú liggur það fyrir, og ég hef rakið það hér meðal þess að vísa í þetta viðtal og svo á heimasíðu Nasdaq, að Nasdaq verðbréfamiðstöð á Íslandi verður með útibú frá Lettlandi í móðurfélaginu og þar með starfsleyfi sem verðbréfamiðstöð. Nasdaq verður því ekki lengur íslensk verðbréfamiðstöð starfandi undir íslensku starfsleyfi, eftirliti og lögum að fullu leyti. Og Nasdaq verður í raun ekki lengur íslenskt félag. Nasdaq er skilgreint sem tveima mikilvægastu innviðum fjármálakerfisins á Íslandi. Og þá spyr maður, er það ásættanlegt að þessi innviður sé í raun lettneskur? Þetta er ekki íslenskt félag, hefur ekki starfsleyfi frá Seðlabanka Íslands, eru eigendur verðbréfa á Íslandi sáttir við að íslensku bréfin þeirra séu skráð í Lettlandi með þó lagaumgjörð sem þar eignaskráningu. Er greint hvaða lagaskil munu gilda. Og áfram er þetta að spyrja: hafa aðilar áttað sig á þeirri auknu áhættu sem felst í því að öll samskipti við kerfi Nasdaq fara nú yfir hafið, ef svo má segja, og til Lettlands, og vistun á vélbúnaði verður einnig í einu landi? Með öðrum orðum, ekkert verður lengur á Íslandi. Herra forseti, þetta eru að mínu mati álitaefni sem hefði þurft að skoða mun betur. Og nú mun, sem sagt, eins og komið hefur fram, Nasdaq renna inn í móðurfélag í Lettlandi og við það hverfur í raun og veru allt gegnsæi, til dæmis kostnað. Það er að segja, ef félag er að renna í stóra samsteypu og þá sést í raun og veru reksturinn á Íslandi ekkert sérstaklega. Og þá spyr maður sig, munu íslenskir fjárfestar eins og lífeyrissjóðir og aðrir geta séð hvað þessi rekstur kostar? Eru ekki allar líkur á því að íslenskir fjárfestar verða hugsanlega bara ofrukkaðir, ef svo má orði komast? Allt er þetta álitaefni sem hefði þurft að svara. Nasdaq hefur á síðustu árum, verðbréfamiðstöðin, haft hundruð milljóna króna í tekjur af lífeyrissjóðunum og öðrum eigendum verðbréfa, samanber hagnaðinn sem hefur verið á þessari starfsemi undanfarið ár. En nú verður sem sagt komið inn í erlent eignarhald og bréfin vistuð erlendis. Öll ákvarðanataka, stýring, stjórnun, rekstur kerfa, fjárfestingar, gjaldtaka og svo framvegis, allt er þetta komið til Lettlands, verður þetta frumvarp að lögum. Herra forseti, ég hefði talið mjög æskilegt að stjórnvöld hefði velt fyrir sér því og gert grein fyrir því hvaða þýðingu þetta mun hafa fyrir innlendan fjármálamarkað
og innviði hans. Þetta er eitthvað sem hefði þurft að ræða mun betur og ég get að því leytinu ekki stutt þetta frumvarp og mun sitja hjá við afgreiðslu þess. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og verður nú gengið til atkvæða. Greidd verða atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðsla stendur nú yfir. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslu lýkur nú brátt en hún stendur yfir enn. Atkvæðagreiðsla stendur yfir en lýkur nú. Atkvæðagreiðslu er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 33 atkvæðum, 9 greiða ekki atkvæði og frumvarpið verður nú send hæstvirtri ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið, Norræna ráðherranefndin 2019, skýrsla, mál 538 á þingskjali 889, það er ein umræða. Til máls tekur hæstvirtur ráðherra norrænna samstarfsmála, Sigurður Ingi Jóhannsson. Forseti biður nú hljóð í þingsal. Já, virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir skýrslu minni sem samstarfsráðherra Norðurlanda störf norrænu ráðherranefndarinnar á árinu 2019. Skýrslum sama efni fyrir árin 2017 og 2018 var dreift síðastliðið haust og eru sömuleiðis til umfjöllunar hér. Það er mjög ánægjuefni að hefja þessu umræðu. Formennsku Íslands í norrænu ráðherranefndinni lauk áramót en þá tóku Íslendingar við formennsku í Norðurlandaráði þar sem að hv. þingmenn Silja Dögg Gunnarsdóttir er forseti og hv. þingmaður Oddný Harðardóttir er varaforseti. Ég óska þeim báðum og Íslandsdeildinni allri góðs gengis í því mikilvæga verkefni. Norðurlandasamstarfið er einstaklega mikilvægt okkur Íslendingum. Norðurlöndin eru okkar annar heimavöllur þar sem við getum starfað, stundað nám, nánast hindrunarlaust og njótum sömu réttinda og heimamenn. Þetta hafa tugþúsundir Íslendinga nýtt sér í tímans rás. Og allflest, ef ekki öll, eigum við ættingja og vini sem hafa farið til náms eða starfa á Norðurlöndum og flutt heim dýrmæta þekkingu og reynslu. Í dag búa þannig 30.000 Íslendingar í Danmörku, Noregi, Svíþjóð, Finnlandi, auk Færeyja, Grænlands og Álandseyja. Sé litið til viðskiptahagsmuna eru Norðurlönd í heild sinni annað af 2 stærstu viðskiptalöndum Íslands þegar litið er til inn- og útflutnings á vörum og þjónustu. Norðurlöndin eru samanlagt sjónarmunu eftir Bandaríkjunum en talsvert stærri en Bretland.
Það munar minna og við skyldum ekki gleyma mikilvægi þess að gæta líka að traustum og stöðugum nærmörkuðum þegar sótt fram víða veröld. Menningarlega liggja rætur okkar í hinum frjóa jarðvegi Norðurlanda, þar sem listir og skapandi greinar blómstra sem aldrei fyrr. Og síðast en ekki síst felst í norrænni samvinnu öflug pólitísk fótfesta. Það skiptir ekki síst máli nú á tímum þegar það gustar svo sannarlega á alþjóðavettvangi og hriktir í mörgum stoðunum. Ég nefni hér í upphafi þennan almenna ávinning af norrænni samvinnu vegna þess að ekkert af þessu sjálfgefið. Þvert á móti Norðurlandasamstarfið niðurstaða markvissra pólitískra ákvarðana síðustu ár og áratugi að Norðurlöndin séu sterkari saman þegar þau mynda eina heild fyrir alla íbúa svæðisins. Það er mikilvægt að við sem sitjum hér á Alþingi höfum á þessu skilning og tökum virkan þátt í samstarfinu. Þannig gætum við hagsmuna Íslands og nýtum ný tækifæri. Við þurfum líka að hlúa að hinu samnorræna jafnvæginu sem þarf að gæta að í samstarfi margra landa. Samstarf þarf að gagnast öllum, ekki bara sumum, og þess vegna hefur norræn samvinna verið svo langlíf og árangursrík. En víkjum nú að skýrslunni sem hér liggur fyrir. Eins og ég nefndi áðan gegndi Ísland formennsku í norrænu ráðherranefndinni á liðnu ári og óhætt að segja að árið hafi verið bæði annarsamt og viðburðaríkt. Yfirskrift formennsku áætlunar Íslands, gagnvegir góðir, sótt í hávamál. Það átti vel við því hingað lá svo sannarlega aldeilis leiðin. Alls voru haldnir 24 ráðherrafundir á formennsku árinu að meðtöldum 2 fundum forsætisráðherra Norðurlanda og fóru flestir þessara funda fram hér á Íslandi. Embættismannanefndir og sérfræðingahópar hittust á tugatali funda og einnig fóru fram 17 norrænar eða alþjóðlegar ráðstefnur og málþing. Gróft áætlað má áætla að 3500 manns hafi komið til Íslands á formennskuárinu til að taka þátt í þessum fundum og viðburðum. Formennskuverkefni Íslands voru á 3 málefnasviðum, ungt fólk, sjálfbæra ferðaþjónustu og málefni hafsins. Alls í raun að ræða 9 samnorræn formennskuverkefni, 3 á hverju þessara sviða. Þau eru til 3 ára, fjármögnuð af norrænu ráðherranefndinni og eru með 275 milljónir íslenskra króna á ári hverju. Verkefnin eru komin vel á veg og má nánar lesa innihald þeirra og markmið í skýrslunni. Önnur áhersla í formennsku Íslands var að beina sjónum í auknum mæli að málefnum vestnorræna svæðisins, NAUST eða NÁST. Áætlunin var samþykkt en það ný stefnumótun aukið samstarf Íslands, Færeyja, Grænlands og vestur Noregs, einkum í atvinnu og byggðamálum. Þetta í fyrsta skipti sem norræna ráðherranefndin setur sér stefnu málefni vestnorræna svæðisins og þegar hafa verið tryggðir fjármunir eða 45 milljónir króna í fyrstu verkefni undir hatti NAUST, Norður-Atlantshafssvæðisins stefnumótunarinnar. Og mun norræna Atlantshafsstofnunin í Færeyjum, Nora, hafa umsjón með þeim. Íslenska formennskan beindi sömuleiðis sjónum að samstarfi við Bretland og Skotland og þannig funduðu samstarfsráðherrar Norðurlanda í Edinborg síðast í september á síðastliðnum og hittu þar skóska ráðherra. Ég þeirra skoðunar að norrænt samstarf við Skotland og Bretland í heild sinni eigi einungis eftir að aukast. Bretland eftir Brexit í óðvenna skilgreina samskipti sín við önnur Evrópuríki og margoft hefur komið fram áhugi Breta á auknu samstarfi við Norðurlöndin, ekki síst gildir þetta Skotland og raunar Írland líka. Norðurlöndin gerðu að mínu mati vel í því að auka svæðisbundna samvinnu við öll þessi lönd. Herra forseti, stærsta verkefnið á formennskuárinu var að vinna við nýja framtíðarsýn fyrir norrænu ráðherranefndina. Sú vinna hófst formlega í blálokin af formennsku Svíþjóðar í lok árs 2018 en var svo til lykta leidd undir forystu Íslands mitt síðasta ár. Eftir snarpa samningavinnu náðist samstaða það sameiginlega markmið að Norðurlöndin verði sjálfbærasta og samþættasta svæði heims árið 2030. Forsætisráðherrar Norðurlandanna samþykktu þessa framtíðarsýn á fundi sínum í Reykjavík í ágúst síðastliðnum. Í þessu felst að Norðurlöndin vilja nýta styrkin í norrænu samstarfi annars vegar til að verða sjálfbær samfélög og hins vegar að halda áfram að vera ein heild þar sem fólk og fyrirtæki flæða auðveldlega og auðveldar á milli landa og áfram verður hlúð að sameiginlegum gildum og samstöðu Norðurlanda. Þar skiptir stafræn væðing
miklu máli. Sjálfbærni og loftslagsmál eru í forgrunni framtíðarsýnarinnar og hefur Norræna ráðherranefndin sett sér 3 forgangsmarkmið sem öll ráðherraráð og allar stofnanir eiga að vinna að á næstu 4 árum. Það eru markmiðin græn Norðurlönd, samkeppnishæf Norðurlönd og félagslega sjálfbær Norðurlönd. Þessi markmið fléttast saman og snúast öll að ýta undir græna umbreytingu á samfélag okkar, til að mynda með öðruvísi og betri orkunotkun, með þróun og innleiðingu grænna lausna í öllu sem við gerum og með áherslu á menntun, rannsóknir og nýsköpun. Þessi vinna á fullri ferð. Á þriðjudaginn sat ég fyrsta fund norræna samstarfsráðherra á þessu ári, þar sem samþykkt voru drög að aðgerðaráætlunum til næstu 4 ára sem gerir ráð fyrir 65 nýjum norrænum samstarfsverkefnum og verulega auknu fjármagni í sjálfbærni, í loftslagsmál, sem fæst með því að forgangsraða í núverandi starfsemi og einhverju leyti að flytja fjármuni á milli málaflokka. Herra forseti, ég hef hér stiklað á stóru helstu málefni, verkefni og viðburði á árinu 2019 í starfi Norrænu ráðherranefndarinnar. Samantekið má segja að niðurstöður ársins séu að í fyrsta lagi að mikil og stöðug virkni var í öllu starfi og mikill kraftur. Í öðru lagi að formennsku verkefni Íslands, þessi sínum 3, komust vel á veg og lofa öll góðu. Í þriðja lagi að áherslan á vestnorræna samstarfi náðist fram, meðal annars með samþykkt naust. Og í fjórða lagi, síðast en og alls ekki síst, var í formennsku Íslands samþykkt ný framtíðarsýn fyrir norrænt samstarf til næstu 10 ára til 2030. Þessi listi gæti verið mun lengri því að mikil vinna átti sér stað í öllum fagráðherraráðum sem of langt mál að rekja hér og vísast þá í skýrsluna sem nánar má lesa það góða starf þar. Ég vil að lokum þakka öðrum ráðherrum fyrir þeirra framlag til norræns samstarfs á liðnu ári, Íslandsdeild Norðurlandaráðs og Vestnorræna ráðsins og ekki síst starfsfólki ráðuneytanna sem borið hefur hitann og þungan af hinni daglegu vinnu. Ég vil einnig þakka þeim fjölmörgu öðrum sem vinna ötullega í norrænu samstarfi á hverjum degi, til dæmis starfsfólki Norræna hússins og Norræna félagsins og þeim fjölmörgu sérfræðingum okkar allt land sem taka þátt í norrænum verkefnum. Allt þeirra starf stuðlar að því að flytja heim og byggja upp þekkingu og með virku framlagi og þátttöku treystum við líka stöðu okkar meðal Norðurlandana. Það kemur Íslandi sannarlega til góða og ég hlakka til umræðunar hér í dag en vísa öðru leyti til skýrslunar. Þá veitir ansvar háttvirtur 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir ræðuna og yfirlitið yfir starf Norrænu ráðherranefndarinnar. Ég vil spyrja hæstv. Ráðherra hvort að hann og Norræna ráðherranefndin í heild sinni hafi orðið vör við svona aukinn áhuga stórra velda eins og Rússlands, Kína og Bandaríkjanna á Norðurlöndum og kannski ekki síst á norðurslóðum og hvort að hæstv. Ráðherra finni fyrir einhverju spennu sem að gæti vaxið þar þegar að auðlindir koma í ljós og verða aðgengilegar undan til dæmis ís á Grænlandi og maður sér áhuga þessara stóru ríkja bæði varðandi siglingaleiðir og eins nýtingu auðlinda. Ég spyrja hæstv. Ráðherra hvort að hann telji þetta vera eitthvað sem við þurfum að hafa gætur á og í öðru lagi ef að hæstv. Ráðherra hefur tíma til hvernig að svara hvernig honum finnst að formennskuáætlunin hafi tekist til hjá Íslandi svona yfir höfuð á síðasta ári. Þá svarar ansvari hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegur forseti, bara svara síðustu spurningunni. Það samstarf gekk mjög vel og formennskuáætlunin í heild sinni og öll verkefni lofa góðu og svo má þetta lesa það nánar í skýrslunni, en ég held að það megi bara segja að þetta ár hafi gengið fram á öllu vonum. Við erum þetta litla stjórnsýslu en allir lagt sig það vel fram að
það hafi gengið allt saman fullkomlega vel fram. Varðandi spurninguna áhuga annarra aðila, þá kom ég inn á það í ræðu minni áhuga Stóra-Bretlands og þeirra landa sem þar eru, sem eru þetta stórt hagkerfi og þriðja stærsta viðskiptaland okkar, litlu minna en Norðurlöndin heild sinni sem eru í öðru sæti og Bandaríkin þar framar. En það er líka rétt að stórveldin, hefðbundin stórveldi, sýna þetta Norðurlöndum mikinn áhuga. Við sáum það til að mynda að á forsætisráðherrafund hér Norðurlandana kom Angela Merkel, kannski leiðtogi í Evrópu, allavega Þýskalands, sem tákn það að menn vilja gjarnan tengja sig því starfi. Við höfum séð það áður bæði í starfi Norður eða sem Bandaríkjanna, auðvitað Rússlands og einhver leyti Kína, að þeir vilja gjarnan tengjast þessari vinnu sem hér fyrir fram, hvort sem á Norðurskautssvæðinu eða í Norðurskautsráðinu, en einnig bara við það sem að gerast á Norðurlöndum. Og við auðvitað í okkar stefnu erum líka að segja að við viljum gjarnan geta sýnt fram á það sem heild, Norðurlöndin í heild, hvaða á okkar mati við séum með jákvæðari og betri samfélög og viljum bjóða raun og veru þegnum heims að horfa til Norðurlandana í auknum mæli, einnig ekki síst innan viðskiptasviðinu, að sjá þar möguleika fyrir almenningi í öðrum löndum með fyrirtæki að leita norrænna lausna, og þess vegna erum við meðal annars að fara í þessa framtíðarsýn í græna kerfinu, vegna þess að við trúum því að við getum verið hjálpleg að allur heimurinn verði grænni og við verðum þar sem fyrirmynd. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið. En nú það svo á öllum svona listum sem eftirsóknarvert að verða á, raða Norðurlöndin sér hæst. Og það friður okkar aðalsmerki og einnig traust á milli manna sem meira í Norðurlöndum heldur víðast annars staðar. Ég vil spyrja hæstv. Ráðherra hvort að umræður hafi verið í norrænu ráðherranefndinni að standa vörð norræna módelið og þessar 3 stoðir sem hafa kannski lyft okkur upp eftir þessum listum yfir hagsæld og það sem best að búa og jöfnuð og réttlæti. Það að segja ábyrga efnahagsstjórn, heilbrigðan vinnumarkað og velferðarkerfi sem fyrir alla, þessar 3 mikilvægu stoðir undir norræna módelið. Telur hæstv. Ráðherra að þessu norræna módeli sé að einhverju leyti ógnað með breytingum og umbreytingum sem verða í aðgerðum í loftslagsmálum eða aukinni tækni sem á hraðri leið út allt. Telur hæstv. Ráðherra að það þurfi ekki í öllum þeim breytingum að gæta að þessum 3 stoðum norræna módelsins til þess að þessar umbreytingar verði ekki til þess að við hrynjum niður eftir listum og það verði til þess að jöfnuður verði minni á Norðurlöndum og vinnumarkaðurinn jafnvel óheilbrigðari. Þá svarar andsvari síðari sinni hæstv. Samgöngu- og fjarskiptaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegur forseti, ég held reyndar að norrænt samstarf sé í hnotskurn þetta. Það að halda standa svolítið vörð þessi norrænu gildi sem við erum sameiginlega með öllum. Það ástæðan fyrir því að við sem erum kannski frekar smá í stóra samhenginu en erum 12. stærsta hagvaxtarsvæði í heiminum eða vaxtarsvæði og höfum oft á tíðum eins og hv. þingmaður kemur inn á raðast erum að slást gull, silfur og brons og sætin þar fyrir neðan þegar það kemur að svona listum yfir því hvernig velsæld íbúanna Við höfum líka lagt á það áherslu í okkar vinnu og á okkar formennskuári að Ísland eða að Norðurlöndin í heild sinni hafi rödd út á við. Það hefur líka verið svona hluti af þessari vinnu norrænu ráðherranefndarinnar á síðustu árum. Meðal annars til þess að benda á hið augljósa að þessi samfélagsgerð sem að við höfum
sem höfum byggt upp á öllum Norðurlöndunum, að hún sé eftirsóknarverð fyrir íbúana og með henni getum við náð betri árangri í að hafa jafnari þjónustu, hafa jafnara samfélag, hafa tækifæri fyrir alla. Og síðan inn á við, í þessu samstarfi okkar, þá erum við auðvitað kannski eins og svolítið jafningjar, svolítið að reyna að mæla okkur hvert við annað og tryggja að við séum ekki lakari en sá sem bestur og þannig verður til svona jákvæð jafningjapressa innan Norðurlandana og þetta norræna samstarf þess vegna mjög gott, ekki síst fyrir okkur sem erum auðvitað langsamlega minnst og erum ekki að leggja til í fjármunum nema rúmlega 1,3%, kannski 1,45 núna 6 eftir að landsframleiðslan vaxið, en ávinningurinn gríðarlegur. Auðvitað það þannig að á Norðurlöndunum þurfum við líka að gæta að þeim áskorunum sem að framtíðin ber í skauti sér, en ég tel að samfélagsgerðin á Norðurlöndunum gerir það verkum að við séum í betur stakk búin til þess og eigum að nýta okkur þennan kraft sem við erum saman til þess að sýna fram á hvernig hægt að gera hlutina á mjög góðan hátt. Nú einnig umræðum skýrslu norrænu ráðherranefndina 2019 lokið. Tekið fyrir 5. dagskrármálið, Norrænt samstarf 2019, skýrsla, mál 557 á þingskjali 916, ein umræða. Til máls tekur varaformaður Íslandsdeildar Norðurlandaráðs, hæstv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, ég mæli hér fyrir skýrslu Íslandsdeildar Norðurlandaráðs og norrænt samstarf á árinu 2019. Mér finnst athyglisvert, herra forseti, ef ég má segja áður en ég flyt skýrsluna, að hér skuli enginn þingmaður sitja í salnum, en ég fagna því að hæstv. Samgönguráðherra og sveitarstjórnarráðherra skuli sitja hér og hlýða ásamt forseta. Mér finnst þetta athyglisvert af því að það mikið lagt upp úr norrænu samstarfi í ríkisstjórnarsamstarfinu og það kemur fram í samstarfsyfirlýsingunni að það sé megin áhersla í utanríkisstefnunni lögð á einmitt samstarf Norðurlanda. Vonandi eru háttvirtir þingmenn og hæstvirtir ráðherrar að velta þessum hlutum fyrir sér annars staðar í húsinu. En á Norðurlandaráðsþingi í Stokkhólmi árið 2019 var Silja Dögg Gunnarsdóttir kjörin forseti Norðurlandaráðs fyrir árið 2020 og sú sem hér stendur, Oddný G. Harðardóttir, varaforseti. Jafnframt var formennskuáætlun Íslendinga samþykkt en meginþemu hennar eru 3: upplýsingaóreiða og falsfréttir, líffræðilegur fjölbreytileiki og tungumálaskilningur milli norrænna þjóða. Á þinginu var einnig samþykkt ný stefna Norðurlandaráðs samfélagsöryggi sem sérstakur vinnuhópur á vegum forsætisnefndar Norðurlandaráðs mótaði og ég átti sæti í þeim hópi. Meirihluti þingmanna í Norðurlandaráði samþykkti nýja áætlun norrænu ráðherranefndarinnar fjármögnun 5 norrænna rannsóknarstofnana, þar á meðal norræna eldfjallasetursins í Reykjavík. Norræna ráðherranefndin hafði dregið tilbaka fyrri áætlun að fella niður fastar fjárveitingar til stofnana, einkum vegna andstöðu íslenskra þingmanna og Lilju Alfreðsdóttur mennta- og menningarmálaráðherra þegar taka átti tillöguna til meðferðar á vorþingi Norðurlandaráðs á Akureyri 2018. Í nýju tillögunni gert ráð fyrir lengra aðlögunartímabili vegna breytinganna og fleiri úrbótum til að tryggja norrænar tengingar stofnana. Í formennskutíð Íslands í norrænu ráðherranefndinni árið 2020 var mótuð framtíðarsýn fyrir norrænt samstarf til ársins 2030. Í framtíðarsýninni eru 3 stefnumarkandi áherslur græn, samkeppnishæf og félagslega sjálfbær Norðurlönd. Á árinu 2020 verða mótað þverlægar framkvæmda áætlanir fyrir tímabili 2021-2024 sem byggjast á áherslum 3. Og í september árið 2019 báðu samstarfsráðherrar Norðurlandaráð að leggja fram tillögu að markmiðum fyrir framkvæmda áætlanir
Forsætisnefnd Norðurlandaráðs fjallaði um málið í desember og samþykkti meðal annars að leggja til skipan ráðherranefndar samgöngumál, norrænt samstarf rafvæðingu og hleðslustöðvar við vegi og hafnir, aðgerðir til að auka tungumálaskilning innan Norðurlanda og til að varna lýðræði og gegn upplýsingaóreiðu og tillögur á sviði jafnréttis, menningar og sjálfbærrar þróunar. Svíar voru í formennsku í Norðurlandaráði árið 2019. Jessica Pólfjörð, þingkona sænska hægriflokksins, gegndi stöðu forseta Norðurlandaráðs fyrri hluta árs 2019. Í maí náði hún kjöri til Evrópuþingsins og var því flokksbróðir hennar Hans Wallmark kjörinn forseti í hennar stað á sumarfundi forsætisnefndar ráðsins í júní. Gyða Valtýsdóttir hlaut tónlistarverðlaun Norðurlandaráðs árið 2019 og mikla athygli vakti þegar sænski umhverfisaðgerðarsinninn Greta Thunberg hlaut umhverfisverðlaun Norðurlandaráðs en afþakkaði þau í mótmælaskyni við aðgerðarleysi stjórnvalda í loftslagsmálum. Í skýrslu Íslandsdeildar Norðurlandaráðs er komið víða við og þar er að finna upplýsingar Norðurlandaráði, hvenær það var stofnað og hvernig það starfar. En málefnastarf Norðurlandaráðs fór árið 2019 að mestu fram í 4 fagnefndum auk forsætisnefndar. Á milli þinga stýrir forsætisnefnd starfi ráðsins, vísar tillögum til nefnda eða afgreiðir þær. Forsætisnefnd fer jafnframt með utanríkis- og öryggismál svo samskipti Norðurlandaráðs við aðrar alþjóðastofnanir. Þá fer eftirlitsnefnd yfir ársreikninga ráðsins og stofnana sem starfa innan Norðurlandasamstarfsins og loks kemur kjörnefnd saman til þess að gera tillögur að skipan nefnda og trúnaðarstöður á vegum Norðurlandaráðs. Nefndirnar eru sem sagt, það er forsætisnefnd, þekkingar- og menningarnefnd, hagvaxtar- og þróunarnefnd, sjálfbærninefnd, velferðarnefnd, eftirlitsnefnd og kjörnefnd. Aðalmenn í Íslandsdeild Norðurlandaráðs árið 2019 voru þau Silja Dögg Gunnarsdóttir formaður frá þingflokki Framsóknarflokksins, Oddný G. Harðardóttir varaformaður frá þingflokki Samfylkingarinnar, Kolbeinn Óttarsson Proppé og Steinunn Þóra Árnadóttir frá þingflokki Vinstri hreyfingarinnar græns framboðs, Vilhjálmur Árnason frá þingflokki Sjálfstæðisflokksins, Guðmundur Ingi Kristinsson frá þingflokki Flokks fólksins og Anna Kolbrún Árnadóttir frá þingflokki Miðflokksins. Og varamenn voru þau Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir og Lilja Rafney Magnúsdóttir frá Vinstri grænum, Brynjar Níelsson frá Sjálfstæðisflokki, Inga Sæland frá flokki fólksins, Logi Einarsson frá Samfylkingunni, Vilhjálmur Þór Þórsson frá Framsóknarflokki og Þorsteinn Sæmundsson frá Miðflokki. Helgi Þorsteinsson gegndi stöðu ritara Íslandsdeildar Norðurlandaráðs árið 2019. Í upphafi árs sátu Silja Dögg Gunnarsdóttir og Oddný Harðardóttir og Steinunn Þóra Árnadóttir í forsætisnefnd Norðurlandaráðs, Vilhjálmur Árnason í sjálfbærninefnd, Anna Kolbrún Árnadóttir í þekkingar- og menningarnefnd og Kolbeinn Óttarsson Proppé og Guðmundur Ingi Kristjánsson í velferðarnefnd. Guðmundur Ingi sat einnig í eftirlitsnefnd Norðurlandaráðs. Fyrir Norðurlandaráðsþingi í Stokkhólmi í október færðist Kolbeinn úr velferðarnefnd í sjálfbærninefnd. Og fulltrúar Íslandingar sátu auk þess á vegum Norðurlandaráðs í stjórnum norrænna stofnana og voru fulltrúar þess út af við. Steinunn Þóra Árnadóttir sat í stjórn Norræna menningarsjóðsins og sótti fund hennar í Ilulissat á Grænlandi í maí. Vilhjálmur Árnason átti sæti í eftirlitsnefnd Norræna fjárfestingabankans og sótti fundi hennar í Helsinki 15. febrúar og 24. október. Silja Dögg Gunnarsdóttir var aðalfulltrúi Norðurlandaráðs á fundum þingmannaráðstefnu Eystrasaltssvæðisins fram til ársfundar samtakanna í Osló í ágúst sem hún sótti og eftir það er hún varafulltrúi. Oddný G. Harðardóttir var varafulltrúi Norðurlandaráðs hjá sömu samtökum til ársfundarins í ágúst. Hún sótti fund fastanefndar BSPC í Brussel 21. febrúar. Oddný var einnig skýrsluhafi Norðurlandaráðs á fundum skýrslugjafi Norðurlandaráðs á fundum þingmannanefndar Norðurskautsmál
og sótti fundi samtaka í Ottawa í Kanada 23. til 24. maí og í Búdö í Noregi 18. til 20. nóvember. Kolbeinn Óttarsson Proppé var fulltrúi Alþingis hjá þingmannaráðstefnu Eystrasaltssvæðisins. Hann sótti fundi fastanefndar samtakanna í Brussel í febrúar og í Berlín 10. til 11. nóvember og ársfundin í Oslo í ágúst. Kolbeinn fór einnig sem fulltrúi sjálfbærnefndar Norðurlandaráðs á fund á vegum Sameinuðu þjóðanna líffræðilega fjölbreytni í Montreal 27. til 27. nóvember og loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna í Madrid 10. til 12. desember. Og Vilhjálmur Árnason fór sem fulltrúi sjálfbærnefndar Norðurlandaráðs á fundum orkumálaráðstefnu ESB 20. mars í Brussel. Ísland-deild Norðurlandaráðs fundaði 10 sinnum á árinu og til funda deildarinnar var boðið fulltrúum Norðurlandaskrifstofu utanríkisráðuneytisins, Norræna félagsins, Norðurlandaráðs æskunnar, upplýsinga- og þjónustunnar Halló Norðurlönd, Norræna hússins og fleiri einstaklingum og samtökum sem tengjast norrænu samstarfi. Sigurður Ingi Jóhannsson, samstarfsráðherra Norðurlanda, fundaði með Íslands Norðurlandaráðs á árinu. Í skýrslu þeirri sem ég hér mæli fyrir eru upplýsingar þessa fundi, helstu umræðuefni og niðurstöður. Síðan að lokum, forseti, þá vil ég aðeins bara rétt segja frá verðlaunum á vegum Norðurlandaráðs, bara hverja þær eru. Það eru bókmenntaverðlaun sem er mikil spenna í kringum og fólk fylgist vel með bókmenntaverðlaun Norðurlandaráðs. Það er tónlistarverðlaun Norðurlandaráðs, umhverfisverðlaun og kvikmyndaverðlaun. Og það er alltaf ákveðin hátíð við þing Norðurlandaráðs á hverju sinni í kringum þessar verðlaunaafhendingar. Þar er beinar útsendingar í ríkissjónvörpum landanna og listamennirnir nýta það tækifæri oft sem þeir hafa þar til þess að koma með skilaboð út í samfélagin alls konar málefni sem að liggja þeim á hjarta. Og okkar íslensku listamenn sem að hafa fengið þarna verðlaun hafa sett út skilaboð sem að menn gleyma seint og þessi stund er mikilvæg og að listamenn nýti þá stund eins og þeir einir kjósa. Íslendingar fara með formennsku í Norðurlandaráði á árinu 2020 eins og áður sagði og það eru Silja Dögg Gunnarsdóttir forseti ráðsins og sú sem hér stendur varaforseti. Og árið 2020 verður vorþing Norðurlandaráðs haldið dagana 30. til 30. mars í Helsinki og aðalþingfundur ráðsins verður haldinn 27. til 29. október hér í Reykjavík. En forseti, ég hef þetta ekki lengra en ég bendi á ítarlega skýrslu sem liggur á vef Alþingis og einnig í prentuðum eintökum hér fram í hliðarherbergi og þar er hægt að fræðast störf Íslandsdeildar Norðurlandaráðs sem eru fjölbreytt og þau eru líka afar mikilvæg sem tenging inn í hin norrænu ríkin. Til máls tekur 8.12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum hér að ræða skýrslu Íslandsdeildar Norðurlandaráðs og ég hef verið í velferðarnefnd Norðurlandaráðs og eftirlitsnefnd Norðurlandaráðs núna í nær 1 ár og loksins að komast inn í þá miklu vinnu sem þar er gerð og fer fram og það kemur mér mjög óvart hversu virkt þarna allt þetta starf er og yfir hversu marga málaflokka það spannar. Ég
Í velferðarnefndinni hefur verið tekið á ýmsum málum og mér er mjög minnisstætt á Norðurlandsþinginu í Stokkhólmi 28. til 30. október þar sem ég fékk að mæla fyrir málefnum fatlaðra og þetta er eitt af þeim málum sem er í velferðarnefnd og hefur verið mikið rætt þar og eins og kom fram í mínu málflutningi þar er að það er sem er grundvallaratriðið í öllum málefni þessa flokk er ekkert okkur án okkar og það er nefnilega meginstefið. Og það sem er líka merkilega sem ég kostaði í það er það að velferðarnefndin hefði ekki komið hingað til Íslands þannig að það er búið að verða bætt úr því í sumar og við fáum hana hérna í júnímáni og hún ætlar að taka á mjög viðamiklu málefnum, tveimur sérstaklega, það er jafnréttismál og síðan baráttuna gegn sjálfsvígum. Þetta eru tvö mjög mikilvæg mál og verður ánægjulegt að taka þátt í þeirri umræðu með velferðarnefndinni og hitta alla þá aðila sem til stendur að hitta hér á Íslandi. En eitt af því merkilegasta sem líka hefur gert í þessu það er í sambandi við eftirlitsnefndina og það hefur ýmislegt komið með þar á óvart en ég skal alveg viðurkenna það að núna í síðustu ferð til Danmörku þá fór eftirlitsnefndin í eftirlitsferð til Svíþjóðar vestan við Malmö til að heimsækja Norræna genabankann og ég bara varð eiginlega orðlaus. Ég bara uppgötvaði að þarna var búið eitthvað mjög vel varðveitt leyndarmál. Ég vissi eitt þennan genabanka og hafði einhvern tímann heyrt það í fréttum að hann er með frægeymslur á Svalbarða. Það sem eru 100.000 eða milljóna fræ sem þeir hafa og í alls konar sem eru allt norræn plöntur. En þetta er bara brot af því, þeir eru að kortleggja þarna dýrastofna og tré líka og að koma þarna á þessum tímabili var það sem ég fannst eiginlega merkilegast við að þegar við fengum að skoða rannsóknarstofuna að þá var þar í tilraunglössum planta og þegar við fengum upplýsingar hvað þar væri á ferðinni þá var það íslenska rauða kartöflur og þær eru einn af elstu kartöflutegundir sem hafa komið til Norðurlanda, komið fyrst í Svíþjóð og svo hingað og þetta var mjög merkilegt. Þarna eru þeir líka að búa til framleiða kartöflufræ og alls konar fræ sem er hægt að kaupa á netinu í gegnum þessa stofnun og ég bara segi fyrir mitt leyti, ég ætla að fara aðeins betur ofan í þetta en þetta þarf að upplýsa og þetta er stórmerkilegt sem fer þarna fram og það sem ég kannski sló mig líka mest sem gerði og sem ég þá eftir það var líka aðtöfa með að það er vísindamenn þarna frá öllum Norðurlöndunum en það er enginn frá Íslandi og skýringin sem við fengum var svo að það væri ekki hæfur eða með rétta menntun á Íslandi einhver til að taka og vinna við á þessari rannsóknarstofu og ef að svo er þá er það auðvitað grafalvarlegt mál og þarf sérstaklega athugunar við. En ég ætla nú ekki að hafa þetta mikið lengra, ég mun fylgja því eftir því sem ég hef verið að vinna við núna endahæri og gefa betri skýrslur það síðar og síðan líka að verður merkilegt að vinna með velferðarnefndinni hér heima í sumar og vonandi þá kemur út úr þessu samstarfi eins og hingað til hefur komið og ég er að átta mig á að þarna þetta skilar okkur ótrúlegum upplýsingum en þessar upplýsingar verður við sem erum í þessum nefndum að miðla á það til þess að þetta skilir sér og þess vegna þurfum við líka að vera á tánum og láta upplýsa allt það sem þarna fer fram vegna þess að þetta er stórmerkileg samstarf sem fer þarna fram á Norðurlöndum og er að skila okkur verð ég bara að segja alveg svo skila okkur Íslendingum alveg ótrúlegum upplýsingum en það dugir skammt ef við nýtum okkar ekki og það er auðvitað það sem við þurfum að gera næst. Til máls tekur 87. þingmaður.
Reykjavíkurkjördæmi suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, ég þakka hv. þingmönnum sem hafa tekið til máls á undan mér hér í þessari umræðu og ætla að taka undir með þeim mikilvægi norræns samstarfs. Vissulega erum við öll þeirrar gerðar og okkur finnst oft mikilvægt það sem við sjálf erum að fást við og ég er viss að í öllum umræðum allt alþjóðastarf hér í dag mun koma sú skoðun fram að okkur finnist þetta með því mikilvægara sem við gerum, en það ekkert óeðlilegt því alþjóðasamstarf gríðarlega mikilvægt. Og ég ætla að leyfa mér að segja að í því alþjóðasamstarfi sem við Íslendingar tökum þátt og þá sérstaklega í gegnum Alþingi finnst mér fátt mikilvægara en að vera í þessu góða samstarfi við okkar nánustu nágranna, bæði í gegnum Norðurlandaráðið og einnig í gegnum Vestnorræna ráðið. Ég hygg nú að við munum ræða það hér á eftir. Það hefur stundum, finnst mér í umræðu, örlað á því að það þykir eitthvað fínna að horfa lengra út í heim þegar að alþjóðasamstarfi kemur. En staðreyndin sú að við berum okkur saman við helstu nágrannalönd okkar, það að segja Norðurlöndin. Við heyrum sennilega sjaldnar talað nokkurt svæði í heiminum en einmitt Norðurlöndin hér á þingi, hvort sem við erum að gagnrýna stefnu stjórnvalda hér eða hvort við erum að dásama stefnu stjórnvalda eða segja hvert við viljum fara eða hvað við höfum verið gert. Alltaf lítum við til Norðurlandana til samanburðar, við viljum ná að koma íslensku samfélagi meira í takt við það góða sem þar að finna. Sjálfsögðu eru þetta engin sæluríki þar sem allt stórkostlegt, en samstarfið í Norðurlandaráði gefur okkur færi á því að læra af því sem hefur verið gert í þessum nágrannaþjóðum okkar og það verður að segjast eins og á mörgum sviðum hafa þær þjóðir verið aðeins á undan okkur. Þá ætla ég að draga fram, forseti, það sem mér finnst einnig svo merkilegt við Norðurlandasamstarfið í gegnum Norðurlandaráð. Það svo staðreynd að hve ólík staða ríkjanna í öðru alþjóðlegu samstarfi. Sum Norðurlöndin eru í Atlantshafsbandalaginu, önnur ekki. Sum þeirra eru í Evrópusambandinu, önnur ekki. Svo dæmi séu tekin. Þetta hefur hins vegar engin áhrif á það góða samstarf sem á sér stað innan Norðurlandaráðs. Hér hefur verið farið ágætlega yfir af þeim hv. þingmönnum sem töluðu á undan mér og að við ætlum að ræða efnislega það sem við höfum verið að gera innan Norðurlandaráðsins, þá myndi nú okkur varla duga, allavega ekki þessi dagur, sennilega ekki vikan og gott ef við gætum ekki bara séð Alþingi Íslendinga fyrir umræðuefni heilan þingvetur með öllu því sem að þar fer fram. Og það hárrétt sem hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson kom inn á að ábyrgð okkar sem að tökum þátt í slíku alþjóðasamstarfi sú að taka það góða sem að við lærum, komum að á vettvangi alþjóðasamstarfsins og færa það hingað inn. Það eigum við mýmörg dæmi, hvort sem það hefur komið inn í fyrirspurnir, þingmál, lagafrumvarp, þingsályktunartillögur og ýmislegt fleira. En ábyrgðin okkar, því að til þess erum við í þessu starfi, bæði til að hafa góð áhrif, en einnig líka til að fræðast og læra. Ég ætla að leyfa mér að ræða örlítið Norðurlöndin og stöðu tungumálanna. Það hefur verið töluverð áhersla á það að fulltrúar frá hverju Norðurlandanna fyrir sig geti tjáð sig á eigin tungumáli, sem eðlilegt þegar við erum að eiga í kannski djúpum pólitískum samræðum. En ég ætla líka og ekki síður að draga fram mikilvægi
þess að við lærum Norðurlandamál. Breyting hefur orðið á í menntakerfinu á síðustu árum eða jafnvel áratugum. Ég þori ekki að setja á það nákvæmari tímasetningu, ég þekki það ekki nógu vel, forseti. Í þá átt að það virðast vera færri sem að tileinki sér eitthvert tungumál Norðurlandanna og við þurfum ekki að fara mörgum orðum það hvað enskan alltum liggjandi í menningu, bæði hér og allan heim. Hún orðið því nýja lingua franca, afsakaðu slettuna, forseti. En það þýðir ekki að við eigum ekki að tileinka okkur fleiri tungumál sem við svo sannlega gerum, en ég held að við þurfum að halda betur á lofti Norðurlandamálum. Því það að vera fulluma í einhverju af hinum, ekki einu sinni fulluma, heldur að geta bara einfallega tjáð sig, einhverju af hinum skandinavísku málum, opnar fyrir okkur svo stóran heim sem hér alveg við hliðina á okkur. Og það má ekki gerast að við búum við hliðina á spennandi nágrönnum sem við getum ekki talað við af því við skiljum ekki tungumál hvors annars en tölum á því tungumáli sem að kannski þykir að einhverju leyti flottara. Þess vegna vil ég leggja áherslu á að efla menntun, tungumála, kennslu þegar kemur að Norðurlandamálunum. Og einnig mjög mikilvægt að standa vörð það samstarf sem hefur verið á sviði Norðurlandaráðs þegar kemur að ungu fólki. Þegar kemur að því gegnum tækifæri til menntunar og samstarfi þar á milli, nú eða til vinnu. Nordjob þekkt dæmi það. Einhver okkar hér inni hafa kannski farið til vinnu á vegum þeirra fínu samtaka. En því miður hefur einhverju leyti dregið úr ásókn í það og ég velti því ábyrgðalaust eins og ansi margt sem ég segi hér, forseti, hvort það geti verið að minnkandi áhersla á Norðurlöndin inn í skólakerfinu hafi þar eitthvað með það að gera og vilja okkar til að læra tungumál. Annars fór hv. Þingmaður Oddný G. Harðardóttir mjög vel yfir þó að þá skýrslu sem hér leggur til grundvallar, þó að hún sé það ítarlega að sjálfsögðu hafi hv. Þingmaður ekki geta tæft þar á öllu. Ísland gegnir nú formennsku og formennsku áætlunin hefur verið kynnt. Þar komið inn á mjög mikilvæga þætti. Mér langar að nefna sérstaklega einn og það ekki einungis sjálfhverfa mín, forseti, þar sem ég talsmaður í því þema, heldur það að mér þykir það alveg sérstaklega mikilvægt nú stundir. En það lýtur að upplýsingaóreiðu og falsfréttum. Það nefnilega eitt af þeim málefnum sem verið að taka á, reyna að berjast gegn allan heim. Leyfi ég mér aftur að fullyrða án ábyrgðar. En hvar sem við komum í alþjóðastarfi og hvar sem við fylgjumst með allstaðar verið að reyna að standa vörð það að réttum upplýsingum sem komið á framfæri og það barist gegn flæði falsfrétta. Við sjáum fjölda ráðstefna og funda þetta mál hér á Íslandi. Einn bara á morgun, fyrst hann í kollinum á mér á vegum Vísindavefs Háskóla Íslands, svo dæmi sé tekið. Þetta, forseti, vildi ég sagt hafa þessi mál, geti talað töluvert lengur þau, en ég ætla að hvetja alla háttvirta þingmenn sem sitja á Alþingi að nýta sér það að Ísland nú í formennsku í Norðurlandaráði og þingið verður því hér í haust. Þannig að starfið verður kannski sýnilegra á Íslandi þetta árið en mörg önnur. Og ég hvet alla háttvirta þingmenn til að taka þátt í því eins og kostur Til máls tekur hæstvirtur ráðherra norrænna samstarfsmála, Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegur forseti, ég ætla að koma hérna bara örstutt upp undir lok þessarar umræðu, óska Norðurlandadeild Íslandsdeildarinnar til hamingju með formennskuna og háttvirtum þingmanni Silju Dögg Gunnarsdóttur til hamingju með að vera forseti Norðurlandaráðs sem og háttvirtum þingmanni, framsögumanns
skýrslunar hér í dag, Oddnýju G. Harðardóttur, fyrir einmitt að vera varaforseti þess. Takka fyrir samstarfið við Norðurlandadeildina á síðasta ári í formennsku ári Íslands í Norrænu ráðherranefndinni og lýsa bara yfir vilja til stuðnings og koma til samstarfs við Norðurlandaráðsdeildina íslensku vegna þessa mikilvæga verkefni sem mikið að standa fyrir Norðurlandaþingi hér í ár og vera í formennsku á þessum vettvangi. Jafnframt af því að hér verður líka rætt skýrslu Vestnorræna ráðsins hér eftir að þakka fyrir samstarfi við þau sem þar sitja og hæstvirtan forseta þess, hv. þingmann Guðjón S. Brjánsson. Vildi líka bara af því að hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé kom hér inn á mikilvægi tungumáls og þá hefur það einmitt verið eitt af því sem að menn hafa verið að leggja áherslu á að hálfu Norðurlandaráðs við Norrænu ráðherranefndina og ég tek undir með hv. þingmanni að eins og hér kom fram í mínu máli að 30.000 manns búa nú á Norðurlöndunum. Mjög margir eru þar í námi eða tímabundnu starfi og þá er þetta mjög mikilvægt að þessi þekking okkar á norrænum tungumálum sé til staðar. Við vitum ekki þegar við erum 7, 8, 9, 10 ára eða 12 eða 15 eða jafnvel 18 ára hvar við síðan lendum nokkrum árum síðar og stundum er það eina það gáfulegast sem við gerum í lífinu er að heimsækja Norðurlöndin og dvelja þar skamma hríð, hvort sem er til náms eða starfa og þá er verulegur kostur að hafa skilning á þessu. Fyrir utan það að í þessu samstarfi sem við erum í, þó svo við ætlumst til að íslenskan okkar sé auðvitað jafnfætis og öðrum tungumálum og við séum jafn gjaldgeng, að þá hjálpar það vissulega til að hafa einhverja grunnþekkingu í þessum norrænu málum. Á lokum vil ég bara segja að það skiptir máli hvernig Norðurlandaráð tókst á við það að koma þessari framtíðarsýn norræns samstarfs næstu 10 árin á laggirnar. Þær hugmyndir, þær tillögur, það sá stuðningur sem kom frá Norðurlandaráði og ekki síst núna þegar við erum að koma þessu í gang, innleiða starfið, að þá voru þær hugmyndir sem komu frá Norðurlandaráði og fundi núverandi formennsku ríkis Danmerkur með forsætisnefnd Norðurlandaráðs allra góðra gjalda verðar og studdu við þá sýn sem að við höfum verið og undirstrikar að það er mikilvægt að við eigum samstarf annars vegar framkvæmdavaldið, Norræna ráðherranefndin og hins vegar þingmannahópurinn og ég vildi bara undirstrika það með stuttu tölu. Takk fyrir. Nú er einni umræðum skýrslu norrænt samstarf 2019 lokið. Nú er ekki að hlýja á þingfundi þessum til klukkan 13:30.
stæðu frammi fyrir ólíkum áskorunum af völdum loftslagsbreytinga. En öll þyrftu þau að horfast í augu við hækkandi verð á innfluttum, til dæmis matvælum, á næstu áratugum. Talsvert var rætt hvaða áhrif það geti haft ef siglingaleið opnaðist frá Asíu til Evrópu og Norður-Ameríku norðurskautið. Ýmis tækifæri gætu falist í því fyrir Vestur-Norðurlönd en einnig skapaðist hætta á umhverfisslysum og áskoranir varðandi leit og björgun væru augljósar. Fyrirlesarar greindu sérstaklega stöðu Grænlands, Færeyja og Íslands í alþjóðastjórnmálum og bentu á hernaðarlegt mikilvægi landanna fyrir stórveldin í seinni heimsstyrjöldinni og kalda stríðinu. Þetta hernaðarlega mikilvægi hefði dvínað á síðustu áratugum en í ljósi breyttra aðstæðna á norðurslóðum gæti það snúist við að einhverju leyti. Bent var á að löndin gætu aukið samstarf sitt í samskiptum sínum við stórveldi eða í tengslum við þjónustu við flutningaskip. Öll hefðu þau hagsmuni af því að stuðla að verndun auðlinda hafsins og viðkvæmrar náttúru norðurslóða. Samhliða þemaráðstefnunni var haldinn innri fundur ráðsins í Reykholti í Borgarfirði þar sem ráðsmeðlimir ræddu starf ráðsins, tilgang og markmið. Í umræðum var meðal annars höfð á orði gagnsemi þess að móta skýra, afgerandi og sameiginlega stefnu Vestnorræna ráðsins í helstu málum sem unnt var að vísa til í samskiptum við utanaðkomandi aðila, til dæmis Norðurlandaráð og Evrópuþingið. Þá kom fram nokkur áhugi á að auka samstarf Vestnorræna ráðsins við nágranna, til dæmis í Norður-Skotlandi, Nunavut í Kanada og í strandsamfélögunum í Noregi. Stungið var upp á því að Vestnorræna ráðið ætti frumkvæði að auknu samstarfi, til dæmis með því að halda þemaráðstefnu Vestnorræna ráðsins í einu nágrannalandana. Þessar vangaveltur bíða nánustu framtíðar og að ráða fram úr því. Virðulegur forseti, Vestnorræna dagsins er minnst þann 23. september ár hvert. Tilgangurinn með því að gera sér þennan dagamun er einfaldlega að ýta undir samvinnu og samkennd milli nágrannalandanna þriggja, Færeyja, Grænlands og Íslands. Þessi dagur, haustjafndægur, mun hafa orðið fyrir valinu til að marka vestnorræna sögu og menningu á Vestur-Norðurlöndum. Dagurinn er haldinn hátíðlegur í öllum þremur löndunum á sama tíma og utanumhald í höndum mennta- og menningarmálaráðuneytis hvers lands. Framkvæmdina hér heima sá að þessu sinni Norræna húsið, Vigdísarstofnun, Norræna félagið og Vestnorræna ráðið og saman buðu þessir aðilar til málstofu í Veröld, húsi Vigdísar, þar sem fólk úr ólíkum geirum kynnti samvinnu og rannsóknarverkefni með vestnorrænni áherslu. Þar flutti formaður Íslandsdeildar lítið innlegg. Eftir málstofuna var svo boðið til hátíðlegrar móttöku í Norræna húsinu með listasýningum, leiðsögn og síðast en ekki síst vestnorrænum vel útilátnum veitingum. Ársfundur Vestnorræna ráðsins var haldinn í Inatsisartut, grænlenska þinginu, í lok október og hafa þá öll aðildarlöndin haldið ársfund einu sinni í þinghúsi sínu. Þetta var gert til reynslu á hafið hér í Reykjavík, í Alþingishúsinu, fyrir ríflega 3 árum líklega og hefur gefist allvel. Þetta er svo sem óvíst hvort að þetta verður áframhald á þessu en næsti ársfundur verður haldinn hér í Alþingishúsinu. Ráðherrar frá Grænlandi og Íslandi tóku þátt í leiðtogafundi af þessu tilefni í Nuuk sem bar yfirskriftina Vestur-Norðurlönd og hafið. Ársfundurinn samþykkti 2 ályktanir sem sendar voru til þjóðþinga landanna þriggja til umfjöllunar. Í þeirri fyrri eru ríkisstjórnir Vestur-Norðurlanda hvattar til að kanna möguleika á niðurgreiðslu flugferða ungmenna milli landanna þriggja.
Í ályktuninni kemur fram að fyrirkomulagið geti verið byggt upp á svipaðan hátt og hið evrópska Interrail og myndi auka möguleikana á að ungt fólk á Vestur-Norðurlöndum gæti heimsótt hvert annað og kynnst menningu og tungumáli nágranna sinna. Þá að segjast eins og að Vestnorræna ráðið hefur verið dálítið upptekið af því að fjalla málefni ungs fólks og hvernig við getum nýtt ungt fólk á Vestur-Norðurlöndum betur saman í leik og starfi, í námi og jafnvel íþróttum. Í annarri ályktuninni kallað eftir því að ríkisstjórnirnar í þessum löndum stofni umhverfisverðlaun hafsins. Með því yrði athygli vakin á alþjóðavísu á mikilvægi sjálfbærra veiða og verndunar hafsins og auðlinda þess. Fyrir Alþingi liggja nú þessar 2 þingsályktunartillögur til meðhöndlunar sem byggðar eru á þessum ályktunum Vestnorræna ráðsins. Sá sem hér stendur var kjörinn formaður Vestnorræna ráðsins fram að næsta ársfundi á fundinum í Grænlandi, en aðildarlöndin skiptast á að fara með formennsku 1 ár í senn. Vestnorræna ráðið stóð fyrir 2 málstofum á hringborði norðurslóða Arctic Circle í Reykjavík í október. Annars vegar hagsmuni Vestur-Norðurlanda á norðurslóðum og hins vegar verndun smárra tungumála á norðurslóðum. Auk þess var mikil athygli á Grænlandi og grænlenskum málefnum á ráðstefnunni og nokkrar málstofur sérstaklega grænlensk málefni. Það helgaðist að hluta til af þeim ummælum sem að forseti Bandaríkjanna viðhafði framtíð og eignarhald á landinu Grænlandi og þetta árið 2019 þá var mikið fjallað þetta efni á vettvangi Vestnorræna ráðsins á sameiginlegum fundum okkar. Forsætisnefnd Vestnorræna ráðsins sem samanstendur af formönnum landsdeilda Íslands, Grænlands og Færeyja tók þátt í 71. þingi Norðurlandaráðs í Stokkhólmi sem fram fór í lok október. Samhliða þinginu fundaði forsætisnefnd með ráðherrum Vestur-Norðurlanda og forsætisnefnd Norðurlandaráðs. Á fundinum bar hæst þær áskoranir sem tungumál Vestnorrænu landanna standa frammi fyrir, málefni hafsins og umhverfismál á norðurslóðum. Forsætisnefnd átti við sama tækifæri fund með vestnorrænum samstarfsráðherrum Norðurlanda og sá sem hér stendur þakkaði ráðherrunum og skrifstofum þeirra fyrir greinargerðir ríkisstjórnanna til Vestnorræna ráðsins framfylgd ályktana ráðsins. En þær berast okkur að minnsta kosti einu sinni á ári fyrir ársfund. Fram kom á þessum fundi áhugi af hálfu ráðherranna að eiga með sér meira samráð og fleiri samtöl en tíðkast hefur ályktanir ráðsins, efni þeirra og framkvæmd. Á þingi Norðurlandaráðs undirrituðu mennta- og menningarmálaráðherrar Vestnorrænu landanna ásamt þeim sem hér stendur fyrir hönd Vestnorræna ráðsins nýjan samstarfssamning barna- og unglingabókmenntaverðlaun ráðsins þar sem skerpt á nokkrum hagnýtum atriðum en verðlaunin þessi hafa verið veitt frá árinu 2002 og verða nú veitt í haust á sérstökum viðburði í Þórshöfn í Færeyjum. Þá átti forsætisnefnd Vestnorræna ráðsins sinn árlega fund með sendinefnd Evrópuþingsins í Brussel í desember. Fulltrúar þingnefndarinnar og Evrópusambandsins vöktu máls á aukinni samkeppni milli Norðurskautsríkja og áhuga stórveldanna á vestnorrænu löndunum og kom þar greinilega fram í hvaða stöðu til dæmis Grænland er. Á haustþingi 2019 lagði Íslandsdeild Vestnorræna ráðsins einnig fram frumvarp breytingu á lögum tímabundnar endurgreiðslur vegna kvikmyndagerðar á Íslandi. En lögin voru samþykkt síðan af okkur í Vestnorræna ráðinu til mikillar ánægju. Þau voru samþykkt í desember.
þetta er sérstaklega gleðilegt efni sem einn af fulltrúum okkar í Vestnorræna ráðinu, Íslandsdeildinni, hafði frumkvæðið, hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. En þetta gengur út á það að bæði Færeyingar og Grænlendingar fái sama aðgang að fyrirgreiðslu til endurgreiðslu á upphæðum eða kostnaði sem verður til vegna kvikmyndagerðar innan EES-landanna. Og þetta er mikið hagsmunamál fyrir bæði Færeyjar og Grænland, því að þarna er vaxandi kvikmyndagerð sem við vitum af, sérstaklega í Færeyjum, en auk þess vaxandi í Grænlandi, og kvikmyndagerðar fólk auðvitað veigra sér við því að koma til Íslands ef að það mun hafa í för með sér að það er kannski kostnaður meira en að fara til einhverja annar landa. En þarna erum við búin að jafna þennan mun, og þetta mun hugsanlega líka koma íslensku kvikmyndagerðar fólki til góða, að við geta miðla þekkingu og aukið samstarf þessara aðila, og það verður spennandi að sjá hvernig er minnst úr þessu. Virðulegur forseti, árið 2019, það var annað samt en farsælt starfsár í Íslandsdeild Vestnorræna ráðsins. Í erli dagana og meðfram þingstörfum þá leituðust fulltrúar í Íslandsdeildir við að styrkja tengslin við þá aðila sem starfa á þessum vettvangi eftir því sem tök voru á. Íslandsdeildin heimsótti þannig bæði sendiskrifstofu Færeyja og Grænlands og átti gagnlegar viðræður við ræðismenn og fulltrúa sem þar starfa. Þá efndi Íslandsdeildin til fundar með forstjóra Hringborðs Norðurslóða, Dagfinni Sveinbjörnssyni, og Ólafur Ragnari Grímssyni, formanni Hringborðs Norðurslóða, sem hvatti Íslandsdeildina áfram í sínum verkefnum og sagði meðal annars að vel væri hægt að gera Vestnorræna ráðið að lykil áhrifavaldi á norðurslóðum. Ráðið væri samráðsvettvangur landa sem saman réði yfir miklum hafsvæðum og mögulega gæti Skotland bæst í hópinn, en þar væri norðurslóðastefna í vinnslu. Vestnorræna ráðið myndaði líka einu formlegu tengslin milli landanna á svæðinu og væri þannig eini vettvangurinn sem gæti talað fyrir hönd kjörinna fulltrúa á svæðinu. Þetta var ánægjulegur fundur og gagnlegur, og gott að vita af þessum eldmóði hjá formanni Hringborðs Norðurslóða. Virðulegur forseti, með vísan til þessara brýningar og hvatningarorða lýk ég flutningi skýrslu Íslandsdeildar Vestnorræna ráðsins fyrir árið 2019. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti, ég vil byrja því að þakka hæstv. Þingmanni og formanni Vestnorræna ráðsins, Guðjóni Brjánssyni, fyrir þessa skýrslu. Ég vil líka þakka honum fyrir samstarfið í ráðinu, ekki síst í formennskutíð hans sem hefur gengið afar vel, og það verður að segjast eins og er að ráðið er afar vel mannað, gott samstarf og góður andi sem er auðvitað grundvöllurinn því að ná okkur árangri, og þannig nú kannski þetta samstarf vestnorrænu ríkjanna að það grundvallast mjög mikið á því hvað við búum auðvitað við lík samfélög að mörgu leyti. Við erum fiskveiðiþjóðir og flest okkar koma úr þeim ranni og þekkjum vel til, þannig að við eigum svona tiltölulega auðvelt með að skilja svona þankaganginn og stemminguna sem ríkir í þessu samfélögum, sem afar mikilvægt. Og við höfum samgangna vegna kannski stoppað aðeins lengur á þessu stöðum heldur en kannski við nauðsynlega höfum þurft til, en sá tími hefur verið nýttur til þess að kynnast þessum samfélögum sem við erum að heimsækja, og ég vil nú segja eins og að
að eftir nokkrar slíkar ferðir að þá finnst mér að það hafi kannski svona, þegar upp hefur verið staðið, skipta kannski svona mestu máli fyrir viðkomandi þingmann að hafa fengið að kynnast jafn náið þessum samfélögum og við höfum fengið tækifæri til og það mun og gerir og kleift að vera í persónulegum samskiptum við fulltrúa þinga þessara landa. Þannig hef ég sjálfur getað nýtt mér það og þau kynni geta auðvitað haft svona, einhvers konar áhrif eða hjálpa okkur á þeim vettvangi þar sem við erum að eiga í viðræðum við í mörgum málum snúa að efnahag ríkjanna, fiskveiðum og öðru slíku sem við þurfum auðvitað líka að geta tekist á. Hæstvirtur formaður ráðsins fór vel yfir starfsemina og þau störf sem við erum að inna hendi, þannig ég ætla nú ekki að fara sérstaklega yfir það, en ég vildi þó aðeins taka undir það sem fram kom í ræðu hans varðar þær nágrannaþjóðir okkar, Norður-Írlandi, Skotland og Shetlandseyjar, Nýfundnaland og Nunavut sem nágrannaríki Grænlands við Kanada, að á fundi okkar í janúar 2019 í Reykholti að þá var hópnum skipt upp í vinnuhópa og þar ræddum við einmitt hvernig við sæjum fyrir okkur framtíðar Vestnorræna ráðið. Þar komum við inn á tungumál sem við myndum nota á fundum, en við notum dönsku eða skandinavísku á fundunum og það verður bara að segja þessu að það hefur líka þjálfað okkur upp í það að ná bara svona bærilegum tökum á því, auk þess sem við fáum þetta góða aðstoð okkar fólks sem vinnur við þetta, þannig að það hefur líka óneitanlega þroskað mann sem þingmann, það ekki spurning. Mér hefur fundist þessi nálgun sem við höfum aðeins rætt, bæði formlega og óformlega í ráðinu, vera afar áhugaverð. Og ég held að hljóti að vera svona tækifæri fyrir Vestnorræna ráðið að skoða það hvort að við eigum meiri samleið eða samleið með Skotlandi, Skotum og nálægum eyjum, Shetlandseyjum og síðan þessum ríkjum í vestri, Nunavut og það sem ég nefndi hér áðan, Nýfundnaland. Það er ekkert víst að það sé endilega mikill kostur, en ég held að það sé samt tækifæri sem við eigum ekki að láta okkur greipum renna að ræða og skoða. Og við höfum svona rætt það bæði á meðal okkar og á þessum fundum að það eitt og eitt ríki er tekið inn og það er skoðað svona hvaða áhrif það getur haft á slíka fundi og hvort við myndum finna svona samkomulagsleið. Ég held að við eigum að halda áfram að skoða það og ræða. Mér langar líka að koma aðeins inn á það að það er mjög gott fyrir okkur að hafa fengið að kynnast, af því við vorum að koma frá Færeyjum í síðustu viku, fengið að kynnast Færeyingum betur því sem þeir eru að gera. Það er afar ánægjulegt að finna þann góðan anda sem ríkir í færeysku samfélagi. Ekki aðeins hjá íbúunum sjálfum, heldur líka bara meðal stjórnmálamanna. Þeir eru svo ánægðir með það sem er að gerast í Færeyjum. Og maður upplifir það, alveg sama við fulltrúa hvaða flokks maður tala við í Færeyjum, að þeir voru svo ánægðir með sig. Þeir voru svo sáttir við margt sem er að gerast í samfélaginu. Þeir eru sáttir við samgöngurnar, þeir eru sáttir við uppbyggingu laxeldisins og þeir eru sáttir við þessu stóru þætti. Auðvitað hafa þeir einhvern tímann tekist á þá. En þegar það rykið sest þá eru menn sáttir og vinna saman í eina átt. Og það er alveg gríðarlega magnað að sjá til dæmis þessu fyrirtæki Bakkafrost sem er staðsett í Rúnavík. Uppbygginguna þar, og ekki bara uppbyggingu heldur þessa gríðarlegu starfsemi sem hefur svo mikil áhrif á færeyskt efnahagslíf. Gríðarlega mikið. Þeir eru, og fyrir gamlan fiskverkanda að koma inn í þessa stöð sem er að afgreiða frá sér afurðir frá 250 til 300 tonn á dag.
Það er eins og mörg stærstu frystihúsin í Íslandi að gera á dag, samtals. Þannig að þetta er gríðarleg starfsemi. Hún er byggð upp að stóru leyti af tækni frá Íslandi. Það sýnir líka hvað sjávarútvegur í Íslandi hefur haft jákvæð áhrif á nýsköpun hér í þessu landi og skapar tækifæri fyrir útflutning til greina sem eru að verða þungamiðja í rekstri landa eins og Grænlands og Færeyja, ætla ég nú að segja. En Grænlendingar eru væntanlegir á þennan markað líka, trúi ég. Það kannski heldur á kaldur sjór þar en þetta er gríðarlega öflugt fyrirtæki, fóru vel í gegnum þarna reksturinn með okkur og fóru sýndar verksmiðjurnar og þetta er alveg gríðarlega flott. Þeir eru að framleiða 55.000 tonn á ári. 55.000 tonn. Þeir eru sjálfbærir í fóðri, þeir eru sjálfbærir í öllum úrgangi, taka allan lífrænan úrgang, sló, bein og roð og vinna það sjálfir. Þannig að þetta er til fyrirmyndar og við eigum að horfa á hvað Færeyingar eru að gera í þessum málum og við eigum að læra af þeim. Við eigum að læra af þeim. Það eigum við líka að gera í samgöngumálunum. Við eigum að læra af þeim. Þeir eru gríðarlega montnir af því sem eru að gera þar. Og ég vil nú bara segja að maður verður bara upp með sér að sitja á fundum með þessu fólki þegar það sýna manni hvað þeir eru að gera núna í gangagerð. Austureyjagöngin, 11 km löng, frá Rúnavík og frá Austurey og í áttina að Þórshöfn, munum spara gríðarlegan akstur. Þetta er alveg feiknarlegt verkefni sem að þessi litla og fámenna þjóðir ráðast í og hvernig þau haga sínum kostnaði og hvernig þeir deila því niður á íbúana með sérstökum veggjöldum sem er sátt þar sem að jafnvel tvær framkvæmdir, annars vegar framkvæmd sem er mjög arðbær og kannski annars vegar framkvæmd sem ekki er eins arðbær. Þetta leggja þið saman og það taka allir þátt í að borga þetta niður, hvort sem er arðbær leið eða óarðbær leið. Ég held að við Íslendingar og við hér í þessu húsi ættum að læra af Færeyingum að ná saman formið á því sem okkur langar að gera. Af því hér í þessu landi vilja allir laga samgöngunar en við finnum aldrei leiðina því að hvernig við viljum borga þær. Og allur tími fer ég að þrátta á það. Þannig að það er margt sem við getum lært af þessu. Það er búið að vera óhemju gaman að fá að taka þátt í þessu starfi. Það er gefandi, það er áhugavert, það hjálpar okkur að við sem stóra þjóðin í þessu sambandi getum lært mjög mikið af Grænlendingum og af Færeyingum í því sem þeir eru að gera og auðvitað geta þeir margt lært af okkur og þannig er það í þessu samstarfi að við þessar frændþjóðir stöndum vel saman og erum að gera fína hluti. Og ég þakka formanninum enn og aftur fyrir samstarfið og góða ræðu. Næst tekur til máls hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti. Ég ætla líka að þakka hv. þingmanni Guðjóni S. Brjánssyni sem formanni Íslandsdeildar Vestnorræna ráðsins fyrir að flytja hér greinargóða skýrslu. Ég ætla jafnframt að þakka okkar ágæta alþjóðaritara fyrir vinnuna á bak við hana og aðstoðina við okkur. Við erum jú 6 þingmenn í Íslandsdeild Vestnorræna ráðsins og erum þá með stærstu sendinefndunum. Það eru reyndar 7 í Norðurlandaráði en annars er alþjóðasamstarfi okkar samsett að frá 1 og upp í 3 þingmenn fyrir utan þessar 2 deildir. Þannig að mér langaði nú bara aðeins að koma hér inn í umræðuna þessa og eins og ég segi áðan hv. þingmaður Guðjón S. Brjánsson fór mjög vel yfir starfið okkar eins og það hefur verið á síðasta ári og það eru jú mikil tækifæri þarna. Þarna eru 3 þjóðir sem almennt eru taldar vera litlar þjóðir en umráðasvæði þessara þjóða er mjög, mjög stórt. Það er það sem að sameinar okkur, jafnframt það sem að kannski sundrar okkur í eiginlegu merkingu hafi hérna á milli. Og staðsetning þessara þjóða, og við finnum það öll, og það er þess vegna mjög gaman að hafa þessa tengingur við grænlenska og færeyska þingmenn, að við finnum svo mikið hvað þessi staðsetning hér er farin að skipta aftur miklu máli í þessum svona geopólitíska veruleika. Og það auðvitað hafa dunið á okkur alls konar fréttir, allt frá einhverjum
ég ætla að leyfa mér að segja fíflaska Bandaríkjaforseta að vilja kaupa Grænland og svo átökum fjárfestingar í upplýsingakerfum í Færeyjum þar sem að Kínverjar hafa látið sig varða. Og við sjáum þess vegna hversu mikilvægt þetta er og þess vegna held ég að það séu ýmis tækifæri fyrir okkur til að styrkja hvort annað og styrkja okkur saman sem vestnorrænu ríkin í þessu samstarfi. Mér langaði þá líka sérstaklega að koma inn á eitt sem mér mjög mikið hagsmunaatriði og ég held að sé fyrst og fremst ástæða þess að Ísland hafi náð að færa sig frá því að vera eitt af fátækustu ríkjum í Evrópu í að vera eitt af allra ríkasta. Það eru frjáls viðskipti og fríverslun. Og við erum í dag með samning við Færeyinga, Hoyvíkursamninginn svokallaðan, sem býsna viðamikill fríverslunarsamningur og með þeim allra viðamestu sem að við höfum gert, kannski ekki á því leitinu til að hann tekur bæði yfir vöru og þjónustu, hugverk og allt annað. En þetta held ég sé líka nánast í samningurinn. Hann var allavega fyrsti samningurinn sem Færeyingar gerðu. Þannig að það hefur kannski tekið svolítið svona tíma að leyfa honum aðeins að þroskast og þróast og það voru þar af leiðandi mjög mikil vonbrigði á síðasta ári þegar Færeyingar sögðu samningnum upp. Sem betur fer þá hefur sú uppsögn verið dregin til baka kom í kjölfar stjórnarskipta á færeyska þinginu en þar kom líka bersýnilega í ljós hversu mikilvægt var að við þingmenn í þessu samstarfi þekktumst og gætum rætt saman því þar kom til dæmis í ljós að þekking og vitneskja færeyska þingmanna þennan samning var töluvert takmörkuð og það eins og þetta mál hafi bara verið inn á borði þáverandi utanríkisráðherra. Þannig að Vestnorræna ráðið ályktaði einmitt þennan samning og mikilvægi þess að hann fengi að lifa áfram. Og ég hef nú viljað taka þessa umræðu svolítið lengra í Vestnorræna ráðinu að við ættum allar þessar 3 þjóðir að gera mikið úr fríverslun. Og það einmitt rétt sem að hv. þingmaður Ásmundur Friðriksson kom inn á áðan að það ofboðslega gaman að fylgjast með færeysku atvinnulífi og fá tækifæri til að koma þannig í Bakkafrost sem lang stærsta fyrirtæki Færeyja en ég held líka örugglega með stærri fiskeldisfyrirtækjum í heimi og sjá þar framleiðslulínuna sem var að miklu leyti uppbyggð af íslensku hugviti og tækniframleiðslu. Og þar sýnir einmitt hvar við getum unnið saman og við talum ekki það þegar fiskeldið að rísa hér hjá okkur að hafa tækifæri til þess að læra af reynslu og þekkingu Færeyinga held ég að sé til mikils unnið. En svo langaði mig líka nefna eitt, því það kom nú til umræðu hér í háttvirtri efnahags- og viðskiptanefnd í morgun þar sem við vorum með opinn fund með seðlabankastjóra og varaseðlabankastjóra og vorum að ræða svona áskoranir til framtíðar í hálaunalandi eins og Íslandi, hvernig getum við aukið hagvöxt til framtíðar. Og þá komum við að því sem heitir nýsköpun, hversu miklu máli það skiptir og þá menntun. Þá langar mig að nota tækifæri og segja frá alveg einstaklega skemmtilegri heimsókn sem við áttum í Færeyjar í nýjan framhaldsskóla þeirra Færeyinga sem heitir Glasir eða Glásir, held ég sé svona sirka að reyna að bera það rétt fram á færeysku. Þarna samankomið í alveg gríðarlega fallegri og stórri og mikilli byggingu sem kostaði talsvert mikla peninga. En þarna búið að setja saman í einn skóla í rauninni 3 skóla. Það að segja að þarna hefðbundinn menntaskóli eða bóknámsskóli, þarna iðnnám og þarna listnám og þarna líka í ákveðnum fögum boðið upp á fyrstu stig háskólanáms. Og það sem svo fallegt við þetta fyrir utan bygginguna hugmyndafræðin það að börnin þurfa ekki að velja sér eitthvað ákveðið box, heldur geti þau svolítið flætt þarna á milli. Og mér finnst þetta svolítið áhugavert í umræðinu sem við höfum átt hérna heima það hvernig við getum ýtt undir áhuga og eftirspurn eftir því að fara í iðnnámið þar sem okkur vantar tilfinnanlega að fleiri nemendur velji þann kost að fara í iðn- og tækninámið. Þá þetta þarna í svona opnu rými þar sem fólk getur svolítið flætt á milli ofboðslega áhugavert og ég held þessi skóli eru nýopnaðir hjá þeim en mér finnst margt benda til þess að þetta geti haft mjög jákvæð áhrif í þá átt að fleiri velji sér iðn- og verknám
annaðhvort bara eða með og samhliða hefðbundnu bóknámi. Og mér langaði nú bara að nefna þetta því að þarna held ég að séu tækifæri og eitt af kannski mörgu sem að við getum lært af Færeyingum. Mér langar líka örstutt að koma hérna inn á kostnað varðandi alþjóðastarfi okkar. Og vegna þess að hér á eftir kemur upp hv. þingmaður Ari Trausti Guðmundsson sem mun tala fyrir norðurslóðamálunum okkar eða þingmannaráðstefnu um norðurslóðamál. Vestnorræna ráðið er með dýrasta alþjóðastarfinu okkar. Það er auðvitað vegna þess að þar eru 6 þingmenn. Norðurlandaráðið er auðvitað líka umfangsmikið sig en stór hluti af þeim kostnaði er líka greiddur af Norðurlandaráðinu sjálfu. En við erum auðvitað í Vestnorræna ráðinu bara að vinna með Færeyingum og Grænlendingum og tökum á okkur stærri hluti, þar sem helming kostnaðarins í kringum þetta, einfaldlega vegna þess að við erum mun stærri. Og ástæðan er náttúrulega bæði það eru margir þingmenn en líka það að ferðakostnaður á vestnorrænu löndunum er hár í samanburði við margt annað og samgöngur eru með þeim hætti að þessar ferðir okkar verða oft lengri en væru við að fara til dæmis til höfuðborga einhverja Norðurlandanna eða Brussel eða eitthvað þess háttar. Og þá er nú gott að við höfum getað nýtt tímann okkar í það að kynna okkur eins og við vorum að segja hérna áðan, atvinnulífi í Færeyjum og menntalífi og kynnast viðskiptum og svona og það auðvitað er gott og við getum þá nýtt tímann betur en að sjálfsögðu eigum við að huga að kostnaðarþættinum líka. Og ég kannski nefni þetta hérna vegna þess að ég hef verið að leggja það til í forsætisnefnd og inn í utanríkismálanefnd að reglulega sé stokkað upp í þessu alþjóðasamstarfi okkar. Og hugað að því hvar peningarnir eru á hverjum tíma og það áherslurnar ætti að geta breyst. Og ég nefni þetta sérstaklega vegna þess að mér finnst málefni norðurslóða svo gríðarlega mikilvæg og ég myndi vilja sjá meiri fjármuni og meiri orku íslenskra þingmanna í þann málaflokk. Við höfum hér í Reykjavík á hverju ári alveg ofboðslega flottan viðburð sem heitir Arctic Circle eða Hringborð norðurslóða. Og þar hafa íslenskir þingmenn oft á tíðum mætt og tekið þátt en slíkar ráðstefnur eru haldnar mjög víða heim og því miður þá hefur ekki verið forgangsraðað í það að íslenskir þingmenn sæki þær en mér finnst rauninni að það ætti að vera algjört forgangsraðatriði að þegar verið er að tala um norðurslóðamál að þá á rödd Íslands alltaf að heyrast og hún á að vera hávær. Sjálf hef ég, virðulegur forseti, nýtt með tækifæri, ég til að mynda líka í ÖSE-þinginu og þar hef ég verið að koma með ályktanir og halda ræður og ýta á málefni norðurslóðanna. Og ég held að sé svo mikilvægt að við þessi tiltölulega fámenna þjóð notum hvert einasta tækifæri og hvert einasta skipti sem við fáum tækifæri til að tala á alþjóðavettvangi um þau mál sem skipta okkur mjög miklu máli og þar eru norðurslóðamál í þessum alþjóða stjórnmálasamanburði gríðarlega mikilvæg eins og sakir standa. Og þá tekur næst til máls hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón S. Brjánsson. Já, virðulegur forseti, ég vildi nú bara örstutt í lok þessarar góðu umræðu um starf Vestnorræna ráðsins á árinu 2019, taka til máls og þakka fyrir alla þá góðu umræðu sem hér hefur átt sér stað. Menn auðvitað taka svolítið á það að mismunandi annað veifið í hve miklu mæli við eigum að verja fjármunum og tíma í að ferðast til annarra landa og kynnast háttum annarra þjóða. Vestnorræna ráðið er, eins og ég kom inn á í skýrslu minni, þetta samstarf er meðal þess elsta sem gerist meðal þingmanna á norðurslóðum. Og við eigum að halda í það og efla. Þetta er mikilvægt fyrir okkur. Við erum auðvitað stóri bróðurinn í þessum leik. Grænland og Færeyjar, frændþjóðir okkar, eru í mjög sérstakri stöðu í þessu samstarfi því að þeir eru þarna fá kannski að njóta sín. Þetta er kannski eini vettvangurinn þar sem þeir fá að njóta sín í alþjóðasamstarfi án þess að
og vera á eigin forsendum og á þess að anda sér ofan í hálsmálið á þeim og þeim finnst það mikils virði að skynja það og þeir horfa auðvitað til Íslands sem forystu afls og stuðningsaðila í sinni baráttu fyrir auknu sjálfstæði. Þeir gera það en það er auðvitað flókið mál þeirra sjálfstæðisbarátta sem ekki er ástæða eða tækifæri til að fara í hér. En þeir leita dálítið mikið í smiðju okkur. Við verðum að standa undir því trausti sem að þeir sýna okkur í þessum efnum, að mínu áliti. Ég hef nú raunar ekki starfað í mörgum misseri á þessum vettvangi, en það þarf ekki mikinn speking eða mjög næman samfélagsrýni til þess að átta sig á þeim breytingum sem eru að eiga sér stað og viðhorfum sem eru að eiga sér stað gagnvart norðurslóðum og á þessu svæði og átta sig á þeim þunga sem er í umræðunni, viðhorfum stórveldanna til þessa svæðis. Þetta er allt í gerjun og mikil mótun á sér stað og þarna þurfum við að vera vel á varðbergi og ég trúi því að þjóðir á svæðinu muni gæta þess að farið sé varlega, en við þurfum að vera á varðbergi. Verkefni Vestnorræna ráðsins hafa verið af ýmsum toga eins og ég kom inn á í minni ræðu í gegnum tíðina og við höfum lagt áherslu á málefni tungunnar, þessara 3 litlu tungumála á síðusta ári. Hvað við gerum næst, það er auðvitað ekki ennþá búið að ákveða. En við umræðan í Vestnorræna ráðinu hefur snúist dálítið mikið þessi atriði, umhverfismálin, öryggismálin og málefni hafsins, lífið í hafinu. Og það eru fjölmargir uggandi yfir þeirri miklu og vaxandi umferð sem á sér stað á hafsvæðunum í kringum okkur. En virðulegur forseti, ég ætla nú ekki að hafa þetta öllu lengra en leyfi mér auðvitað að þakka okkar góða aðstoðarfólki sem við værum ekki vel setta án, því það nýtir lausa enda saman og heldur okkur við efnið, því að þingmenn mæðast í mörgu á hverjum degi og það þarf talsvert til þess að halda okkur við efnið og framkvæmdastjóri Vestnorræna ráðsins, hann nýtir þetta saman og eins og hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir kom að, þá er þetta skýrslugerð og samantektir í höndum okkar góðu nefndarritara. En þessum aðilum auðvitað þakka ég mikið og vel fyrir sín góðu störf. Þakka sömuleiðis aldeilis ljómandi gott samstarf með fulltrúum Íslandsdeildar í Vestnorræna ráðinu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og nú er einnig umræða skýrslu Vestnorræna ráðið 2019 lokið. Tekið fyrir 7. dagskrármálið, Norðurskautsmál 2019, skýrsla, mál nr. 551 á þingskjali 906, ein umræða. Til máls tekur formaður Íslandsdeildar þingmannaráðstefnu Norðurskautsmál, hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Frú forseti, við höfum rætt norðurslóðasamstarfi núna og þessar skýrslur og nú víkkum við sviðið dálítið, förum yfir á norðurslóðir eða norðurskautssvæði eins og þetta oft kallast og ég flyt hér eða reifa öllu heldur skýrslu Íslandsdeildar þingmannaráðstefnunnar norðurskautsmál fyrir síðasta ár, 2019 og ætla nú aðeins að byrja á því að fara örfáum orðum þessa þingmannaráðstefnu. Það eru svo sem ekki kannski margir sem að kannast við hana. Þetta er umræðuvettvangur þingmanna frá ríkjum við norðurskautið á norðurslóðum sem og fulltrúa ríkisstjórna, háskólastofnana og félagasamtaka sem að láta sig þessi málefni varða.
Fyrsta ráðstefnan var haldin í Reykjavík 1993, þetta er svona gamalt, og svo aftur var þetta formlega sett á laggirnar, það sem við köllum þessa þingmannanefnd norðurskautsmál. Þetta er skammstafað CPAR og heitir á ensku Conference of Parliamentarians for the Arctic Regions, með leyfi frú formanns. Þannig að þetta var sett semst formlega á laggirnar 1994 og nefndin er stjórnarnefnd þingmannaráðstefnu norðurskautsmál sem haldin er á 2 ára fresti. Á milli þess sem að ráðstefnan er haldin á 2 ára fresti þá hittast formenn þessara nefnda, undirnefnda sem að mynda í raun og veru allt starfið og taka þátt í þessari ráðstefnu á 2 ára fresti. Og megin viðfangsefni þessara nefnda, þjóðlegu nefnda, er að skipuleggja þingmannaráðstefnuna og fylgja eftir samþykktum hennar, sem og að fylgjast grannt með störfum Norðurskautsráðsins, sem er þá aftur framkvæmdavaldið eins og menn vita. Og þingmannanefndin fundar jafnaði 3 á ári, hvort sem það er ráðstefnuár eða ekki ráðstefnuár, og einn þingmaður frá hverju aðildarríki situr í þessari nefnd sem er þá formaður hennar. Þjóðþing Bandaríkjanna, Kanada, Rússlands og Norðurlanda eiga fulltrúa í nefndinni, auk þess á Evrópuþingi fastan fulltrúa. Nokkur samtök þingmanna, frumbyggja og þjóðarbrota á norðurslóðum eiga fasta áheyrna fulltrúa í nefndinni með rétti þátttöku í umræðum, svo sem Norðurlandaráðið og Vestnorræna ráðið. Þetta var aðeins almennt þessa þingmannanefnd og ráðstefnu sem ræðir og skipun Íslandsdeildarinnar, þar að segja þá íslenska nefndin, voru 2019, sá sem hér stendur, Ari Trausti Guðmundsson formaður, Líneik Anna Sævarsdóttir og Björn Leví Gunnarsson. Og varamenn voru Halla Signý Kristjánsdóttir, Kolbeinn Óttarsson Proppe og Smári McCarthy. Og Íslandsdeildarritarinn hefur verið Anna Gerður Bang og er mikil lím í starfsemi þessara nefndar og hefur verið í mörg ár og staðið sig með mikilli prýði. Formaður situr fyrir hönd Íslandsdeildar þingmannanefndinni eins og kom fram áðan, það er þessi eini þingmaður, en í forföllum hans situr varaformaður fundi nefndarinnar. Og öll Íslandsdeildin, hún sækir svo ráðstefnu nefndarinnar, svo ég endurtaki það, sem er haldin á 2 ára fresti. Og Íslandsdeildin kemur svo saman eftir þörfum og þá gerir formaður grein fyrir starfi þingmannanefndarinnar og nefndarmenn fá jafnframt upplýsingar starf Norðurskautsráðsins og það eru umræður og svo framvegis. Og þessi Íslandsdeild hélt 3 fundi á árinu 2019. Og þá almennt árin 2019 á vettvangi þingmannanefndar Norðurskautsmáls bar á árinu 2019 hæst umræður loftslagsmál, formennskuáætlun Íslands í Norðurskautsráðinu, niðurstöðu síðasta ráðherrafundar ráðsins og hvernig stuðla megi að áframhaldandi stöðugleika á svæðinu. Nefndin lagði að venju ríka áherslu á umhverfismál og horfði sérstaklega til loftslagsbreytinga. Þær eru stærsta váin á norðurslóðum og var fulltrúum þingmannanefndarinnar tíðrætt hvernig draga mætti úr neikvæðum afleiðingum þeirra, en ekki aðeins það, heldur hvernig líka mætti koma í veg fyrir áframhaldandi hlýnun. Þeir ræddu þáttakendur yfirleitt saman hvernig draga mætti úr hækkun hitastigs af völdum loftslagsbreytinganna. En þær eru tvöfalt hraðari á þessu svæði en annars staðar í heiminum. Jafnframt var formennskuáætlun Íslands í Norðurskautsráðinu í brennidepli, en Ísland tók við formennsku til 2 ára af Finnum í maí 2019. Og áætlun Íslands í þeim efnum ber yfirskriftina Saman til sjálfbærni á norðurslóðum, sem vísar til þess að meginviðfangsefni ráðsins krefjast samvinnu yfir landamæri og er áminning að starf ráðsins hefur frá upphafi snúist að tryggja sjálfbæra þróun á svæðinu. Og í áætluninni, svo ég leggi það nú fram, eru 3 megin áherslur: málefni hafsins, loftslagsmál og grænar orkulausnir og fólkið og samfélögin á norðurslóðum. Og í starfinu þessu 2019 þá lögðu fulltrúar Íslandsdeildarinnar meðal annars áherslu á stafrænt norðurskautssvæði og mikilvægi þess að styðja við máltækni og þróun hennar á norðurslóðum. Þannig gætu íbúar norðurskautssvæðisins verið virkir þátttakendur í hinum stafræna heimi. Þá var sjónum beint að nauðsyn þess að viðhalda sterku alþjóðlegu samstarfið á norðurslóðum
til að stuðla að áframhaldandi friði og stöðugleika. Það er að segja lágmarka spennu og halda friðsamlegu andrúmslofti á þessu svæði. Af fleiri málum sem voru ofarlega á baugi þingmannanefndinni má nefna olíumengun, hafsvæði norðurslóða, menntamál, líffræðilega fjölbreytni og versnandi samskipti milli Rússlands og Bandaríkjanna. Að auki fóru fram umræður stefnu aðildarríkjanna í málefnum norðurskautsins og jafnréttismál á svæðinu. Og norðurslóðir verða æ mikilvægari bæði í heimspólitíkinni, frú formaður, og eins þegar kemur á loftslagsmálunum, og við þurfum að sjálfsögðu að sinna þeim vel og ötullega eftir bestu getu. Ég ætla aðeins að fjölyrða einstaka fundi á þessu ári 2019 án þess að fara mjög djúpt í það. Það var fyrsti fundur þingmannanefndar norðurskautsmál á árinu 2019 var í Múrmansk í Rússlandi og þar kom margt fram, var margt rætt, en það sem vakti athygli, og má kalla sérstaka athygli, var það að Nikolai Kortjunov, sem er sendiherra Rússlands gagnvart norðurskautinu, hann ræddi norðurslóðastefnu Rússlands á þessum fundi og gagnrýndi þar varnarstefnu Bretlands á norðurslóðum og það sem hann nefndi hernaðaruppbyggingu undir hatti NATO. Og ég nefni þetta hér vegna þess að það hefur verið samkomulag milli hvort sem þátttakenda í þingmannaráðstefnunni eða nefnd á hennar vegum og eins í Norðurskautsráðinu að halda varnar- og öryggismálum utan við umræður eða við skulum segja ræðuhöld á þeirra vegum. Hann var reyndar spurður að því líka og það vakti nokkra athygli, fróðlegt að vita að hann benti á það að fljótandi náttúrugas væri helsta áhersluatriði Rússlands í andófinu gegn loftslagsbreytingum. Og það stafar af því að losun frá fljótandi náttúrugasi, af kolefnisgösum, mun minni en af venjulegri olíu eða venjulegu gasi og kolum. Þannig að þeir sjá í þessu ákveðið tækifæri til að leggja eitthvað að mörkum því að eins og allir vita þá er Rússland risastórt. Það framleiðir gríðarlegt magn af kolefniseldsneyti og notkun þar er mjög mikil, til dæmis í orkuframleiðslu og hitun vatns. En ég ætla ekki að fjölyrða þennan fund frekar, segja örfá orð fund þingmannanefndar norðurskautsmál í Ottawa sem var þá í maí, hinn var í mars eins og fram kom. Þar kynntum við í nefndinni sérstaklega þann atburð að Ísland tók formlega við formennskukeflinu af Finnum á ráðherrafundi Norðurskautsráðsins í Rovaniemi þarna rétt á undan, maí 2019. Og þar var þá gerð grein fyrir áhersluatriðum Íslands í Ottawa og eins að þá ræddi formaðurinn sérstaklega nauðsyn þess að bandarískir þingmenn og fulltrúar Evrópuþingsins sæktu alla fundi þingmannanefndarinnar, en það hefur ekki verið raunin. Það þyrfti að finna leiðir til að tryggja að þessir aðilar hefðu sína fulltrúa á öllum fundum og það var tekið vel undir það og menn vildu kanna leiðir til þessa. Mér langar að nota þá tækifæri hér til að minna á þátt Vestnorræna ráðsins og Norðurlandaráðsins í þessum fundum. Þarna kom til dæmis fram að Kári Páll Højgaard, sem var varaformaður Vestnorræna ráðsins frá Færeyjum, hann flutti sitt mál og lagði til að yrði lögð áhersla á vernd og vöxt tungumála í vestnorrænu ríkjunum. Þetta er dæmi það hvernig þessi fulltrúar leggja sitt til málana og Oddný G. Harðardóttir, sem var fulltrúi Norðurlandaráðs á þessum fundi, hún ræddi meðal annars áherslu að bann við notkun svartolíu sem gæti auðvitað haft áframhaldandi afleiðingar alvarlegar fyrir lífríki og loftslag á hnattrænt í sjálfu sér, bæði vegna sótmengunar og vegna mikillar losunar kolefnisgasa. Næst til fundar þingmannanefndar Norðurskautsmál í Búdö, sem þá aftur í nóvember
Þar var rætt öryggismál á norðurslóðum en þó ekki efnislega eins og venjulega, heldur aðeins á hversu mikilvægt var að halda þeim utan við starfsemi þingmannanefndarinnar og þingmannaráðstefnunnar til að viðhalda friðsæld á svæðinu og góðan anda í samvinnu. En leið, og það var okkar framlag í íslensku nefndinni, það væri mikilvægt að finna umræðu vettvang fyrir þá umræðu varnar- og öryggismál á norðurslóðum, utan við Norðurskautsráðið, utan við þingmannaráðstefnuna og finna fyrirkomulag sem að fulltrúar stórveldana gætu sætt sig við. Okkar áhersla á þessum fundi í Búdö var þríþættur. Í fyrsta lagi á stafrænni þróun á Norðurlöndum, það er að segja góðu sambandi milli byggðra á þessu svæði. Í öðru lagi rannsókn á sífrera. Hann jú til staðar í gríðarlegu magni á þessum slóðum og losar bæði metan og koldíoxíð þegar hann þiðnar og það þyrfti að efla rannsóknir á því svæði. Og í þriðja lagi að leggja áherslu á svokallað fræðsluverkefni frumbyggja á norðurslóðum, það er að segja eins konar frumbyggja skóla, jafnvel færanlegan, þar sem að frumbyggjar kynna okkur hinum, bæði íbúum norðurskautssvæðanna og öðrum í veröldinni, sína sýn á náttúrunytjar og náttúruvernd. Þeir hafa, við skulum segja, tiltekna siðfræði sem er sameiginleg frumbyggjum að mestu leyti á þessu svæði og það er mjög áhugavert og hollt fyrir okkur hin að hlusta á þá og þess vegna höfum við lagt áherslu á skipulegningu svona fræðsluverkefnis frumbyggja á norðurslóðum. Samhliða þessum fundi var þingmannaráðstefna hinna norðlægu víddar í Búdö. Norðlæga víddin er samstarfsvettvangur Evrópusambandsins, Íslands, Noregs og Rússlands þróun mála í norðanverðri Evrópu. Það var sett á fót 1999 og hefur verið nokkuð lífleg starfsemi og þar sóttum við ráðstefnuna, sá sem hér stendur, Ari Trausti Guðmundsson formaðurinn og Silja Dögg Gunnarsdóttir sem formaður Íslandsdeildar Norðurlandaráðs og nú formaður Norðurlandaráðs og Guðjón S. Brjánsson, formaður Íslandsdeildar Vestnorræna ráðsins og nú formaður og svo Arna Gerður Bang að venju. Og meginþemu þessarar ráðstefnu voru alþjóðlegt samstarf í samgöngumálum og öryggi á sjó á norðurslóðum, samstarf í umhverfismálum innan hinna norðlægu víddar og sjálfbær ferðaþjónusta og menningarlegt frumkvöðlastarf. Jafnframt fór fram umræðum bætta heilsu og samfélagslega velferð á svæði norðlægu víddarinnar og framtíðarsýn og þróun stefnu þessara samstarfsvettvangs sem hin norðlæga vídd. Formaður íslensku sendinefndarinnar tók þátt í að búa til ráðstefnuyfirlýsinguna og hann lagði áherslu á aukið átak varðandi kolefnisjöfnun með skógrækt og verndun jarðvegs og benti á nauðsyn þess að styrkja samstarf varðandi stafræn samskipti og upplýsingamiðlun innan norðlægu víddarinnar. Og það er rétt að nefna það, á fundinum kom fram mjög ánægjulega skýr tenging loftslagsmála við starfsemi fyrirtækja á norðurslóðum og það var tekið undir töluleg markmið Parísarsamkomulagsins af hálfu Rússa sem verður að teljast nokkuð merkilegur atburður. Og það er rétt að taka það fram að svona yfirlýsingar eru samþykktar einróma. Að lokum ætla ég að fara örfáum orðum auka fund þingmannanefndarinnar bæði í New York og Washington núna í desember. Þar vorum við þrír á ferð, sá sem hér stendur, formaður íslensku deildarinnar, Erik Sivestsen sem formaður þingmannaráðstefnunnar og finnski þingmaðurinn Mikko Kärne sem formaður finnsku nefndarinnar. Og tilgangurinn var að efla tengsl þingmannanefndarinnar við stofnanir Sameinuðu þjóðanna, bandaríska þingið og opinberar stofnanir. Og þessi fundir voru skipulagðir í samvinnu við sendiráð og fastanefndir Íslands, Finnlands og Noregs gagnvart Sameinuðu þjóðunum. Og í New York þá hittu þremenningarnir fulltrúa umhverfisstofnunar Sameinuðu þjóðanna, þróunarsamvinnustofnunar Sameinuðu þjóðanna, fulltrúa rammasamning Sameinuðu þjóðanna loftslagsbreytingar og hafréttarsáttmála Sameinuðu þjóðanna líka og áttu svo ennfremur fund með svokölluð, það stofnun sem heitir DOALAS sem lagarskrifstofa varðandi málefni hafsins og hafréttarmál. Þannig að þetta voru margir og miklir fundir og mjög árangursríkir.
Ennfremur, þegar til Washington var komið, þá hittu norrænu þingmennirnir nokkra bandaríska þingmenn og ræddu mikilvægi þess að tryggja þátttöku bandarískra þingmanna í viðburðum þingmannanefndarinnar. Þá væri ákjósanlegast að föst alþjóðanefnd væri til norðurslóðamál í bandaríska þinginu. Og þetta ekki vel í að bregðast við boðum frá þingmannanefndinni á fundi, en menn töldu erfiðara eða jafnvel óframkvæmanlegt að hafa einhvers konar alþjóðanefnd málefni norðurslóða í bandaríska þinginu. Það var lagt áherslu á það að það væri unnið með því að virkja þingmenn í tilteknum málaflokkum og bjóða þeim á alla fundi þannig. Og það þarf að taka það fram hér að pottur á pannan í norðurskautsmálum Bandaríkjamanna hefur verið öldungadeildarþingmaðurinn Lisa Murkowski og við hittum hana í þessari ferð einnig. Að lokum þá voru fundir í þessari ferð í svokölluðu Wilson Center Polar Institute sem einkastofnun má kalla, og þar kannski kristölluðust ákveðin verkefni sem vert að nefna hér og menn skyldu hafa í huga næstu misseri. Það var þessi umræðu vettvangur fyrir varnar- og öryggismál á norðurslóðum í breiðum skilningi, utan Norðurskautsráðsins og utan þingmanna nefndarinnar. Þetta gæti verið ráðstefna þar sem fræðimenn frá mörgum löndum kynna niðurstöður sínar og túlkanir fyrir ráðherrum eða fulltrúum ríkisstjórna, stjórnmálamönnum og öðrum fræðimönnum. Og slíkar ráðstefnur mættu endurtaka og jafnvel flytja úr stað með breyttu sniði á ákveðnu millibili. Sem sagt, ráðstefnur til að ræða varnar- og öryggismál á norðurslóðum. Og í öðru lagi að kanna hvort að það væri hægt að koma á fót nýju alþjóðlegu ári heimskautasvæðanna, þar að segja rannsóknarári heimskautasvæðanna, í gegnum til dæmis alþjóðavísindanefnd norðurslóða sem heitir EASC eða JASC eins og við segjum gjarnan, með tilstilli annarra vísindastofnana og stofnana. Og svo í þriðja lagi nauðsyn þess að setja fram áætlun með vísindarannsóknir vegna mögulegra fiskveiða í hánorðri. Þetta upptalning sem að ég held að þurfi að vera í umræðunni áfram sem verkefni. Og það alveg ljóst að norðurslóðirnar eru orðnar og eiga að vera og verða mikilvægari í alþjóðlegri umræðu og andófinu gegn loftslagsbreytingum og aðlögun að loftslagsbreytingum. Og það má þá taka það fram hér og nú að það hafin endurskoðun á norðurslóðastefnu Íslands, hinni heildrænu stefnu, sem að síðast var afgreidd sem þingsályktunartillaga með langri greinargerð árið 2011. Og það þverpólitísk nefnd sem að henni stendur. Og undir þessa skýrslu sem dagsett 3. febrúar 2020 og ég hef hér farið lauslega yfir, skrifa Ari Trausti Guðmundsson formaður, Líneik Anna Sævarsdóttir varaformaður og Björn Leví Gunnarsson. Og skýrslan lögð fram prentun hér á Alþingi en að sjálfsögðu aðgengileg á vefsíðum þingsins. Og með því, frú formaður, hef ég lokið máli mínu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og einni umræðu skýrslu norðurskautamál 2019 lokið. Tekið fyrir 8. dagskrármálið, Fríverslunarsamtök Evrópu og Evrópska efnahagssvæðið 2019. Skýrsla, mál nr. 554 á þingskjali 913, ein umræða. Til máls tekur formaður Íslandsdeildar þingmannanefndar EFTA og EES, hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Frú forseti, ég kynni skýrslu Íslandsdeildar þingmannanefnda EFTA og EES fyrir árið 2019. Fríverslunarsamtök Evrópu, EFTA, og Evrópska efnahagssvæðið, EES, gegna veigumiklu hlutverki sem grunnstoðir íslenskrar utanríkisverslunar. Með aðildinni að EES njóta Íslendingar að langmestu leyti sömu viðskiptakjara og 30 önnur Evrópuríki með 500 milljón manna markað. Auk þess að koma að rekstri EES-samningsins hefur EFTA byggt upp öflugt net fríverslunarsamninga við ríki utan ESB eða svonefnd þriðju ríki. Og Íslandsdeild þingmannanefnda EFTA og EES myndar sendinefnd Alþingis bæði í þingmannanefnd EFTA og þingmannanefnd EES. Og þá myndar Íslandsdeildin ásamt 4 þingmönnum úr utanríkismálanefnd sendinefnd Alþingis í sameiginlegri þingmannanefnd Íslands og ESB.
Ég ætla ekki að fara í gegnum alla þætti skýrslunnar en ég ætla aðeins að stikla stóru í helstu atriðunum og bendi fólki á að það er mjög áhugavert að lesa skýrsluna í heild sinni vegna þess að þar koma bæði fram áhugaverðir punktar uppbyggingu og sögu þingmannanefndarinnar en líka einstaka fundi sem við áttum á árinu. En árið 2019 áttu sæti í Íslandsdeild þingmannanefnda EFTA og EES Smári McCarthy formaður, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir varaformaður, Brynjar Níelsson, Hanna Katrín Friðriksson og Jón Gunnarsson. Varamenn voru Andrés Ingi Jónsson, Halldór Mogensen, Páll Magnússon, Vilhjálmur Árnason og Þorsteinn Víglundsson, allt háttvirtir þingmenn. En hinn 4. desember 2019 tók Ólafur Þór Gunnarsson þingflokki VG sæti Andrés Inga sem varamaður í Íslandsdeild og ritari Íslandsdeildarinnar var Stígur Stefánsson sem deildarstjóri alþjóðadeildar. Þá gegndi ég fyrir Íslands hönd formennsku í bæði þingmannanefnd EFTA og þingmannanefnd EES á árinu 2019 enda það rótrendi fyrirkomulag sem gekk núna áramótin til Norðmanna. Og í umfjöllun þingmannanefnda EFTA og EES EES-samninginn og rekstur hans var að venju með annars vegar farið yfir þann fjölda ESB-gerða á sviði innri markaðarins sem bíða upptöku í EES-samninginn og hins vegar að fjalla svonefndan innleiðingarhalla EES-EFTA-ríkjanna sem mælir hversu hratt ríkin eru að innleiða þær gerðir sem hafa verið teknar upp í EES-samninginn. Mikilvægt að upptaka gerða í samninginn og innleiðing í EES-EFTA-ríkjunum gangi snurðulaust fyrir sig til þess að tryggja lagalegt samræmi á innri markaðnum sem forsendan fyrir virkni EES-samningsins. Ísland hefur bætt árangur sinn á þessu sviði en árið 2018 voru reglur Alþingis þinglega meðferð EES-mála endurskoðaðar með það að markmiði að gera EES-málum hærra undir höfði og auka leið skilvirkni við upptöku og innleiðingu ESB-gerða. Reglurnar komu til framkvæmda við upphaf 149. löggjafarþings í september það ár og var þannig árið 2019 fyrsta heila árið sem að nýju reglurnar voru í gildi. Þetta hefur gengið nokkuð vel og kannski rek aðeins betur stöðuna á EES-samningnum aðeins síðar en má nefna að fríverslunarsamningagerð EFTA við ríki utan ESB, þessi svonefndu þriðju ríki, voru mjög ofarlega á dagskrá þingmannanefndar EFTA eins og reyndar fyrri ár. EFTA hefur verið í fararbroddi á heimsvísu í gerð fríverslunarsamninga og eru gildir samningar nú 29 talsins og taka til 40 ríkja. Á árinu var efnislega lokið við samning við Mercosur sem tollbandalag 4 Suður-Ameríkuríkja, það að segja Argentínu, Úrúgvæ, Paragvæ og Brasilíu. Samningurinn var núna í lagalegri yfirferð og bíður undirritunar. En jafnframt á EFTA í fríverslunarviðræðum við Indland, Malasíu og Víetnam þó það gangi misrætt fyrir sig. Viðræðurnar við Indland hafa núna staðið yfir í á 10. ár og meðan að Víetnam viðræðurnar hafa gengið mun hraðar fyrir sig. Og þá hefur EFTA einnig unnið að uppfærslu á eldri fríverslunarsamningum sem snýst einkum að útvíkka samninga sem takmörkuðust við vöruviðskipti áður fyrr og bæta við þá öðrum þáttum nútíma fríverslunarsamninga á borð við þjónustuviðskipti, hugverkaréttindi, úrlausnar aðferðir fyrir deilumál, opinber innkaup og sjálfbæra þróun. Og þingmannanefnd EFTA hefur á undanförnum árum stutt dyggilega við gerð fríverslunarsamninga EFTA og meðal annars með því að beita sendinefndum og þingmannaheimsóknum til að kynna og afla stuðnings við gerð slíkra samninga. Vegna þessa þá fór framkvæmdastjórn þingmannanefndar EFTA í heimsókn í þessu skyni til Suður-Kóreu á árinu 2019
og átti þar viðræður við þarlend stjórnvöld, þingnefndir, stofnanir og hagsmunaaðila aukið efnahagslegt samstarf EFTA við Suður-Kóreu og þá einkum uppfærslu á fríverslunarsamningi landanna frá 2005. Og hluti af hvatanum fyrir þeirri ferð er auðvitað það að Evrópusambandið hefur nýlega uppfært sinn samning við Suður-Kóreu sem tekur fyrir vikið til mun fleiri þátta en áður. Og það hefur verið ákveðin hefð að EFTA reyni að halda allavega í við Evrópusambandið þar sem ekki hægt að gera hreinlega betur. Og má nefna að fríverslunarsamningur í EFTA-ríkjanna við Suður-Kóreu á sínum tíma var í rauninni á undan Evrópusambandinu sem ekki mjög oft sem það gerist. Nú var ansi mikið fjallað útgöngu Bretlands úr Evrópusambandinu, svokallaða Brexit. Það kom ítrekað til umfjöllunar og þá var fjallað framtíðarskipan viðskipta við Bretland eftir útgöngu úr ESB og þar með úr EES-samningnum, sem gríðarlegt hagsmunamál fyrir ríki EFTA, en Bretland stærsti viðskiptaaðili bæði Íslands og Noregs innan EES. Þrír möguleikar hafa einkum verið nefndir í samhengi framtíðarskipunar þessara viðskipta. Í fyrsta lagi að EFTA-ríkin 4 gerðu saman samning við Bretland. Í öðru lagi kemur til greina að EFTA-EES-ríkin 3 án Sviss hefðu samflot slíkan samning. Og í þriðja lagi gæti sú staða komið upp að hvert EFTA-ríki fyrir sig myndi gera tvíhliða samning við Bretland. Og niðurstaðan mun væntanlega ráðast af því hvers konar samning Bretland og Evrópusambandið gera sín á milli framtíðarsamband sitt núna á næstu mánuðum og raunar vorum við í þingmannanefndinni í Brussel bara fyrr í vikunni þar sem við fengum ágætiskynningu á stöðu mála svona í ljósi þess að Brexit hefur nú átt sér stað. En ég ætla ekki að fara neitt mikið nánar í Brexit nema að sérstaklega óskað eftir því, en það held ég vel flestir orðnir alveg hundleiðir á því endalausa máli. En af fleiri málum sem voru ofarlega á baugi þingmannanefnda EFTA og EES á árinu má nefna þróun í alþjóðaviðskiptum og stöðu alþjóðaviðskiptamálastofnunar, ákvæði vinnuvernd og sjálfbærni í fríverslunarmálum, kosningar til Evrópuþingsins, viðskiptastefnu Evrópusambandsins og viðbrögð þjóðþinga við MeToo-hreyfingunni. Og ef við má nefna eins varðandi stöðu alþjóðaviðskiptamálastofnunarinnar sem töluvert áhyggjuefni, þá gerðist það núna rétt fyrir jól að í rauninni dómstóll alþjóðaviðskiptamálastofnunarinnar varð óstarfhæfur og það vegna þess að við dómstólinn að jafnaði nokkuð margir dómarar en vegna andstöðu Bandaríkjanna við skipan nýrra dómara fyrst á Obama-tímabilinu og hefur haldið áfram á valdatíma Trumps, þá hefur ekki tekist að skipa nýja dómara við dómstólinn og dómarar þar með fastan skipunartíma sem varir í nokkur ár og ef það ekki hægt að endurnýja þá hreinlega tæmist dómstóllinn að lokum. Þetta þýðir það að þar sem þarf alltaf að lágmarki 3 dómara til þess að fær einhvers konar niðurstöður í dómsmálum, þá mega þeir ekki vera færri en 3, en núna í desember þá voru 2 sem kláruðu sinn skipunartíma og þetta þýðir það að í rauninni alþjóðaviðskiptamálastofnunin hefur ekki eiginlega getu til þess að greiða úr ágreiningsefnum sem kom upp varðandi GATT og TRIPS-samningarna, afleidda samninga þeirra samtaka. Og þetta kann að verða núna á þessu ári eða á komandi árum, ef ekki verður leyst úr, þá kann þetta verða að verulega skaðlegu máli fyrir í rauninni alþjóðaviðskipti heim allan. Og
það ekki þannig að Bandaríkin hafi verið á móti skipun nýrra dómara bara í einhverjum skemmdarleiðangri, heldur snerist þetta hæfisskilyrði dómaranna að miklu leyti og þeir vildu endurnýja það kerfi ásamt því að setja skýrari reglur utan starfsemina. Og nú ég kannski komin heldur djúpt ofan í þetta málefni en þetta skiptir máli, en vandinn hefur verið á undanförnum 3,5 ári að Bandaríkin eru hætt í rauninni að segja hvað nákvæmlega þau vilja og vonandi verður leyst úr þessu. En svo ég kom mér aftur inn á starfsemi þingmannanefndarinnar sem slíkrar, þá var starfsemi nefndanna í rauninni með mjög hefðbundnum hætti á árinu 2019. Þingmannanefndin kom tvisvar saman í tengslu við fundi nefndarinnar með ráðherrum EFTA og enn fremur átti framkvæmdastjórn þingmannanefndarinnar fundi með þingnefndum, ráðuneytum og stofnunum í Seoul, eins og ég nefndi hér áður, og formenn landsdeilda þingmannanefndar EFTA áttu fundi með lykilsamstarfsaðilum í Evrópuþinginu í kjölfar kosninga til Evrópuþingsins. Þetta var hugmynd sem kom upp á árinu 2018 og við létum verða af henni, sem varð í rauninni til þess að við vorum að byrja að efla samskiptin okkar við Evrópuþingið, sem því miður eru stundum heldur glöppótt, og það hættir pínu til að Evrópuþingið gleymi tilvist EES-ríkjanna öðru hverju, og það er mikilvægt fyrir þingmannanefnd EES að minna reglulega á mikilvægi okkar í þessu stóra samhengi. Þá kom þingmannanefnd EES að venju tvisvar saman til fundar á árinu. Ég ætla ekki að rekja einstök efnisatriði allra þeirra fundar sem við áttum, enda voru þeir fjölmargir og mjög margt sem kom fram á þeim öllum. En svona kannski í lokin þá kannski mikilvægt að setja þetta í samhengi við þá þróun sem eiga sér stað á alþjóðavettvangi. Það vaxandi spenna í alþjóðaviðskiptum, það eru tollastríð í gangi, það orðið að mörgu leyti erfiðara að framfylgja þessum hefðbundnu markmiðum ríkja í fríverslun, og það fyrir vikið kannski mikilvægara heldur en hefur verið á síðustu áratugum að það sé mjög öflugt starf bæði innan þingmannanefndar EFTA og EES og sömuleiðis bara hjá EFTA sjálfu sem fjölþjóðlegri stofnun. Það svo sem engar sérstakar blikur á lofti hjá þeim. Allt starfið gengur mjög vel og mjög vel mannað, en það mikilvægt að Alþingi og Íslenska ríkið standi vel að því að styðja við þessa mikilvægu starfsemi, ekki síst þegar við erum að fara út í erfiðar viðræður við ýmis lönd hlutverk jafnréttis kynjanna, mannréttindamál almennt og aðra þætti sem ekki öll lönd í heiminum eru sammála að eigi heima innan svona fríverslunarumræðu, en engu að síður eitthvað sem bæði Ísland og sömuleiðis Noregur, ekki síst svona að Sviss og Liechtenstein svona svo ég geri ekki lítið úr þeirra þætti, en Ísland og Noregur hafa sérstaklega haldið þessum hlutum á lofti, og eftir því sem að þessi umræða fríverslun almennt verður erfiðari, þá verður ennþá erfiðara að halda á lofti þessum mannréttindavinklum. Þannig að þetta svona kannski aðalatriði sem ég vildi nefna. Eins og ég sagði hér áður, þá skýrslan sjálf bara þokkalega góð yfirferð yfir allt sem var að gera hjá okkur, og ég vona bara að næstu ár verði jafn góð og árið 2019 var. En undir skýrslu nefndarinnar rita Smárinn McCarthy formaður, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir varaformaður, Brynjar Níelsson, Hanna Katrín Friðriksson og Jón Gunnarsson.
og ég ætla kannski bara að taka það fram, ég fór svolítið út fyrir efni skýrslunnar, þannig að það ekki allt sem ég sagði hér var endilega frá þessum háttvirtu þingmönnum sem undirrituðu með mér, en skýrslan stendur sem alveg fullkomlega sjálfstætt og gott plagg. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, ég vil þakka hv. formanni Íslandsdeildar EFTA og EES fyrir hans framsögu. Hann fór ósköp vel yfir það sem á daga nefndarinnar dreif þetta síðasta starfsár og svo sem kannski ekkert ástæða til þess að fara mikið ofan í það. Mér langaði þó aðeins að drepa hérna á nokkrum atriðum og kannski eitt af því sem hefur komið mjög víða, komið öllu heldur mjög oft fyrir á okkar fundum og áður en að ég tók til starfa í nefndinni, það er blessuð Brexit-umræðan og hún í sjálfu sér kannski rétt að hefjast því að við vorum að koma að fundi bara núna á þriðjudaginn þar sem að þetta var einmitt rætt, þar að segja næstu skref sem að felast þá í því að Bretar reyna að ná sameiginlegri niðurstöðu við ESB einhvers konar samninga og miðað við þann tíma sem að þeir ætla sér til verksins að þá myndi ég nú halda það að það geti gengið brösulega, minnst á kosti miðað við hvernig úrsögnin gekk, að þá var hægt að gera ráð fyrir því að þessu verður nú ekki riggað upp, enda kom það nú kannski svona í lok fundarins nánast í ljós að það er svona jafnvel gert ráð fyrir því að það verði hugsanlega einhver einn samningur undirritaður alveg í árslok og síðan kannski stöndum við frammi fyrir því að Bretar verði með svipað fyrirkomulag á Sviss vegna þess að það er einhvern veginn, það er eiginlega það eina sem að manni finnst liggja í augum uppi hvað það varðar. En auðvitað þetta skiptir okkur líka máli og hinar þjóðirnar sem eru með okkur í þessu samstarfi, hvernig samningar nást þarna á milli, hvert svo framhaldið verður hjá okkur. Og á fundinum sem var haldinn í Vaduz í október þá fengum við einmitt Ali MacLeod frá hún skoskur þingmaður sem er á Evrópuþinginu, þar sem hún var einmitt að fara yfir þau málefni sem að kannski út frá sjónarhóli Skota og hafði miklar áhyggjur af þessum útgöngusamningi sem niðurstaðan var svo kannski akkúrat sú, hvaða áhrif það muni hafa í Skotlandi. Það sem að þeir hafa treyst mjög mikið á vinnuafl frá Evrópu og hún var mjög miklar áhyggjur af því hvernig tækist að manna stöðu bæði í heilbrigðis- og umönnunargeiranum eftir Brexit. Og það er væntanlega það sem að mér hefur fundist líka verið, af því að á þessum fundi var líka talað samskipti Sviss og ESB hvernig hefði verið brugðist við þessari þjóðaratkvæðagreiðslu sem að þeir héldu 2014 að takmarka flæði innflytjenda til Sviss. Og það setti nú svona svolítið samskiptin þarna á milli í uppnám af því að þetta erum við bundin þessum samningum sem að þessu lúta. Það er orðið 26% af íbúum í Sviss erlendir ríkisborgarar og svo eru aðrir sem er að sækja vinnu yfir landamærin. Ég hef áhyggjur af því að þetta mál verði til dæmis mjög erfitt hvað Bretana varðar, þessi frjálsa för og þetta flæði á milli landa. Ég held að það komi til með að skipta líka máli hvernig úr því verður unnið, ekkert bara gagnvart okkur, heldur bara gagnvart ESB og öðrum þjóðum því að þeir virðast vera frekar stífir því Bretarnir. En á fundinum í Strassborg í mars á síðasta ári þá var umræða viðbrögð þjóðþinga við vinnustaðaáreitni og það fór fram að frumkvæði Íslandsdeildarinnar þar sem að hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson var með framsögu og vitnaði meðal annars til könnunarinnar hjá Alþjóðaþingmannasambandinu og Evrópuráðsþinginu á umfangi hversu mikið það væri kynferðisleg og kynbundin áreitni í evrópsku þjóðþingunum. Og það var auðvitað mjög sláandi þegar 85% þingkvenna sem tóku þátt í þessari rannsókn töldu sig hafa orðið fyrir andlegu ofbeldi í starfi. Hún sagði líka frá því hvernig við stjórnmálakonur á Íslandi tókum þátt í MeToo-hreyfingunni, fór mjög vel yfir það. Og ég nefndi þarna í þessu sambandi líka að við ætluðum að reyna að fara vel og ítarlega yfir niðurstöðu þessarar könnunar Alþjóðaþingmannasambandsins og Evrópuráðsþingsins. Og
þessi könnun sem ég vona að allir þingmenn og starfsfólk hafi nú tekið þátt í, sem að í framhaldinu kannski eitt af þessu tækjum og tólum sem á að hjálpa okkur í því að takast á við þetta risaverkefni sem að því miður þetta að það á líka að vera einmitt samanburðarhæft við þessa könnun sem að þarna var gerð. Á þessum fundi þá var líka þetta framtíðarstarf þingmannanefndarinnar og þar var farið yfir bréfaskipti sem höfðu verið á milli bæði formanna EES og EFTA og Evrópuþingshliðarnefndarinnar, þar sem að við ræddum svolítið þetta með að koma því að velta upp okkar megin að koma saman í Strassborg alltaf, frekar heldur en að vera að skiptast á, af því að það hefur orðið svona frekar léleg þáttaka Evrópuþingsmannanna til þess að svona, allavega að sækja okkur heim. Það var frekar dræm þáttaka síðast þegar við héldum þetta hér á Íslandi og þess vegna vorum við að velta því upp, af því það er jú bæði það að fá einhverja til okkar til þess að flytjast upp erindi, til þess að geta átt bara samtala á víðari grunni og svo framvegis, að þá var þetta svona eina af þeim hugmyndum sem að við ræddum. En niðurstaðan var nú kannski sú að eftir kosningarnar núna síðustu að þá virðist vera meiri áhugi fyrir því að sinna þessu betur, og þannig að við fáum hér í heimsókn núna í maí þingmenn frá Evrópuþinginu. Þannig að ég vona það sannarlega að það verði góð þátttaka, því að það skiptir okkur máli þessi samskipti, og þau skipta líka máli eins og ég sagði bara til þess að víkka sjóndeildarhringinn, hvað allir að gera í þessu samstarfi. Formaður nefndarinnar kom hér aðeins inn á þessi þegar við fórum til Suður Kóreu til þess að svona reyna að þrýsta á stjórnvöld þar að uppfæra samninginn, og það er svona kannski, hann er síðan hann ansi gamall, og Bandaríkin gerðu samning 2010 sem er mun betri heldur en okkar samningur, fríverslunarsamningur. Þannig að það svona má segja EFTA-ríkin standa aðeins höllum fæti gagnvart samkeppnisaðilum bæði frá Bandaríkjum og eins frá ESB á Kóreumarkaðnum, og við vildum svona reyna að leggja að þeim að auka markaðsaðgang landanna bæði fyrir landbúnaðar og sjávarafurðir, endurskoðar upprunareglur, afnám tæknilegra viðskiptahindrana og almennt bara aukið frelsi til þjónustuviðskipta, auk þess að því að þessi samningur er svo gamall að þá er ekki ákvæði þar inni sem sagt viðskipti og sjálfbæra þróun, og þaðan að síður þá mannréttindavinkillinn sem að framan af sem að nú hefur verið bætt í ansi marga samninga og er tekið inn í alla þá samninga sem eru í uppfærslu. Við höfum tækifæri á að ræða ýmis tvíhliða tengsl, og af því að hér var nú á undan verið að ræða málefni norðurslóða þá ræddi ég það aðeins þarna, þar sem að Suður-Kórea hefur áheyrnaraðild að Norðurskautsráðinu, og við þekkjum áhuga þessara þjóða, bæði þeirra og Kínverja og annarra, að Norðurskautinu, og það er held ég mjög mikilvægt að við eigum gott samstarf við áheyrnarríkin og þá sem til þess að svona kannski gæta hagsmuna Norðurskautsins. Ég held að það sé mikil þörf á því. Á sumarfundinum sem fór fram í Malbúni í Liechtenstein, að hann var aðeins með svona öðru sniði, af því að ráðgjafarnefnd EFTA sem inniber aðalega vinnumarkaðarins var einnig á þessum fundi, þannig að það var svona aðeins örlítið annað yfirbragð. Þar var meðal annars verið að ræða viðskipti og sjálfbæra þróun og starfshópur sem var þar með tillögur vinnuvernd og sjálfbæra þróun sem hefur verið í rauninni í öllum samningum síðan 2010. En það var svona einmitt kannski að undangengin umræðu í núna síðustu árin, þar sem var lagt til að reyna að bæta jafnréttisáherslunum inn í texta, og sem á að undirstrika þessar skuldbindingar að virða, eins og ég sagði, mannréttindin og lýðræðið og allt sem að þar er undir. Og það má svo sem segja og það hefur verið gagnrýnt að
Það er eitt að setja eitthvað inn í samninga og svo annað að reyna að fylgja því eftir, en það er til alls fyrst minnst okkur að fá menn til þess að samþykkja það. Virðulegi forseti, tíminn er náttúrulega að vera búinn hérna, en ég svo sem kannski bara tek undir að það er ánægjulegt að eftir ferðina okkar til Argentínu, þar sem við hittum Mercosur-ríkin, að þá sjáum við í land með samning þar sem ég held að skipti máli og sýnir það að þessi þrýstingur sem við erum að veita með því að heimsækja þessi lönd, að það er að skila árangri og það er sannarlega það sem að við þurfum að gera. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Frú forseti, þykir leitt að ég gerði mig aðeins illskiljanlega hérna áðan. Ég ætlaði nú að fara í andsvar við hv. þingmann Smára McCarthy, en nýti þá bara tækifæri til þess að fara aðeins yfir það sem bæði formaður og varaformaður Íslandsdeildar þingmannanefndar EFTA og EES fóru yfir hér í sínum ræðum og þakka ég þeim mjög vel fyrir það. Til að byrja með þá vil ég nú lýsa því yfir hversu gleðilegt það er að hv. þingmaður Smári McCarthy hafi verið formaður í þingmannanefnd EFTA og þingmannanefndarinnar og stýrt öllum fundum nefndarinnar. Ég held að sé afskaplega gott þegar íslenskir þingmenn taka þessi formennsku í svona starfi. Og það er líka áhugavert, það sem var reifað og er reifað hér í skýrslunni og bæði formaður og varaformaður kom inn á hversu, og það kemur nú engum á óvart, hversu umfangsmikið Brexit hefur verið í umfjöllun þingmannanefndar EFTA og EES á síðastliðnu ári. Og það verða þá gríðarlega mikil pólitísk tíðindi að Bretar gangi í ESB til að reyna að ná svipuðum réttindum og fríverslunarsamningum og við hér njótum í gegnum EES-samninginn. Og kannski eins og hv. þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir kom inn á að jafnvel að Bretar séu ekki einu sinni tilbúnir til að taka inn allt sem þar er kveðið á um. Við höfum oft hér í þingsal Alþingis fjallað fríverslunarsamninga, enda gegna þeir veigamiklu hlutverki sem grunnstoðir íslenskrar utanríkisverslunar og eru ótrúlega mikilvægir fyrir okkur, enda er EFTA í fararbroddi á heimsvísu í gerð fríverslunarsamninga og eins og kemur fram í skýrslunni að 29 samningar eru nú í gildi og taka til 40 ríkja. Og það er með ólíkindum að Mercosur samningurinn sé efnislega lokið og nú eigi bara eftir að fara í lagalega yfirferð og sá samningur bíði undirritunar. Og það er gríðarlega stór skref í fríverslunarsamningsgerð sem að Ísland á aðild að. Mér hefur oft verið tíðrætt hér í þingsal inngangsorðin í fríverslunarsamningum sem að kveða á virðingu fyrir mannréttindum og lýðræði. Og ég sé hér í skýrslunni að EFTA hefur verið að vinna líka sömuleiðis, bæði þau undirbyggja nýja samninga en sömuleiðis að uppfærslu á eldri fríverslunarsamningum sem snýst einkum að víkka út á samninga sem takmörkuðust við vöruviðskipti þannig að þeir taki meðal annars til hugverkaréttinda, úrlausnar deilumála og sjálfbærrar þróunar. Og það væri kannski áhugavert að fá hv. formann hér til þess aðeins að reifa þetta nánar vegna þess að við höfum, eins og ég segi, hér í þingsal Alþingis farið nokkuð ítarlega og oft yfir þessi inngangsorð og það hefur vilji margra þingmanna hér að kveða fastar á inn í inngangsorðinu þegar kemur að því að virða mannréttindi og lýðræði í þeim löndum sem við erum að gera fríverslunarsamninga við og ber þar hæst kannski samningar sem hafa verið bíkir og hafa síðan verið staðfestir hjá þinginu við Filippseyjar en sömuleiðis líka samningar við Georgíu. Þannig ég myndi gjarnan vilja að heyra kannski í hv. þingmanni Smára McCarthy það hvar sú vinna í raun og veru er stödd þegar kemur að því að svona kveða nánar þessa hluti í inngangsorðunum og sömuleiðis þegar kemur að sjálfbærri þróun. Það verður kannski áhugavert ef að þingmaðurinn sæi sér fært að koma hér upp og hérna í smá ræðu í viðbót til þess að reifa þetta örlítið. Annars vil ég þakka kærlega þeim þingmönnum sem sæti eiga í þessari þingmannanefnd fyrir sína vinnu og af lestri skýrslunnar má af því ráða að þarna eru tekin upp af hálfu íslenskra þingmanna góð áherslumál og hvet ég þau áfram til dáða í sínu alþjóðlega starfi en eins og segi það væri áhugavert að heyra kannski hérna þetta sem ég minntist á hér í minni ræðu.
Smári McCarthy, hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir andsvar. Herra forseti, já, ég þakka fyrir góða ræðu og góðar spurningar og þó svo þetta sé kannski öfugsnúið þá ætla ég að reyna að svara eins þeim vangaveltum sem komu upp. Nú hefur verið í gangi vinna hjá EFTA síðustu árin að búa til nýjan svona samningsdragakafla eða svona má segja sniðmát fyrir fríverslunarsamninga sem gengur út á að stuðla að sjálfbærri þróun. Og þetta mjög mikið framfaraskref. Það hefur verið hafa alltaf verið nokkur ákvæði sem hefur verið lagt til að hálfu EFTA undanfarin ár, en núna það sem kallað TSD-kafli eða með leyfi forseta Trade in Sustainable Development. Þess nýja kafli mjög góður á marga vegu. Auðvitað gæti maður alltaf sagt já en það ætti auðvitað að gera meira en ef maður lítur á alþjóðaviðskipti og alþjóðasamskipti sem listins mögulega þá held ég að þetta hafi tekist nokkuð vel að búa til þessi drög. Og svo á bara eftir að koma reynsla á það hvernig gengur að fá þriðju ríkin sem við erum í samningaviðræðum við til þess að samþykkja það sem í rauninni stóð fyrir okkar samningaviðræður. Og ég held að í öllu falli þá skipti alltaf máli að við höldum þessum atriðum á lofti en við þurfum líka svolítið að taka mið af því hvað raunsætt hverju sinni. Það til mikils að vinna með því að nota mannréttindi eða nota alþjóðaviðskipti til þess að ýta undir mannréttindamál en á sama tíma þá bara mörg lönd í heiminum sem viðkvæm fyrir því og viðkvæm kannski fyrir gagnrýni á sig á þeim nótum. Þannig að við þurfum svolítið að bara sjá til hvernig reynslan verður á þessum TSD-kafla og hversu mikið kemur út úr honum. Svo kemur spurning framfylgdina. Svarar andsvari. Hv. 3. þingmaður, svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Jónsdóttir. Herra forseti, ég þakka fyrir andsvarið hjá hv. þingmanni Smára McCarthy. Ég held að hann hafi farið nokkuð vel yfir þetta verkefni sem einmitt eins og hv. þingmaður kom inn á, að samtvinna fríverslunarsamninga og koma inn ákvæðum mannréttindi, lýðræði og jafnvel loftslagsmál og sjálfbærni. Það vissulega flókið og það kannski ekki það sem margir líta á að fríverslun eigi að snúast en engu að síður þá telja að fríverslunarsamningar séu akkúrat ótrúlega öflugt tæki einmitt til þess að þrýsta á ákveðnar umbætur í viðkomandi ríkjum sem við viljum eiga verslun og viðskipti við. Því það nú eins og hv. þingmaður kom inn á, það eru ótrúlega öflugt tæki til þess að ýta á þetta. En sömuleiðis þá þarf, eins og hv. þingmaður kom inn á, þetta list hins ómögulega að tvinna kannski þessi sjónarmið saman, en ég hef fulla trú á því að íslenskir þingmenn geti áorkað miklu, enda kom það í ljós að sá málflutningur sem hér hefur hafður uppi hér í þingsal Alþingis þegar kom að fríverslun og fullgilda fríverslunarsamning við Filippseyja vakti gríðarlega mikla athygli, rataði alveg inn í mannréttindaráð Sameinuðu þjóðanna og fékk hörð viðbrögð bæði á Filippseyjum og varð meðal annars til þess að blaðamenn þar voru leystir úr haldi. Þannig að það ýmislegt sem hægt að áorka í þessum sjónarmiði og svo kannski líka þegar kemur að sjálfbæru þróuninni sem vildi heyra líka nánar í máli formanns Íslandsdeildarinnar, hvernig hann sér fyrir sér og hvernig þingmenn sjá fyrir sér í deildinni hvernig hægt að stuðla að sjálfbærri þróun með gerð fríverslunarsamninga í náinni framtíð. Svo veitir andsvar öðru sinni, hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Já, herra forseti, það bara algjörlega rétt að þessi þrýstingur virkar
Þegar við erum að til dæmis tefja fyrir upptöku fríverslunarsamnings við Filippseyjar eins og var gert hér, þá skapar það ákveðinn þrýsting sem hefur mikilvægi, jafnvel ef reyndin sem að reyndin að mínu mati og allavega mín skoðun að við viljum fríverslunarsamninga við ríki eins og Filippseyjar, þá það að ýta aðeins hefur bara svo mikið að segja, vegna þess að þá erum við að halda þessum sjónarmiðum á lofti. Meðal þeirra breytinga sem voru gerðar á þessum TSD-kafla eða sjálfbærni-kafla snýr að jafnréttisáherslum og skuldbindingar samningsaðila að virða mannréttindi og lýðræði og réttaríkið bara samkvæmt helstu alþjóðasamningum. Og auðvitað kemur þetta bara svona inn í stóra samhengið að í rauninni geta lönd ekki skikkað hvert annað til þess að hlýða neinu. Við gerum samninga í þeirri von að það sé svona allavega gagnkvæmur vilji til þess að bæta stöðu hvers lands fyrir sig, en líka að löndin bæti sjálf sig leið. Og ég held að það svona alveg sama með hvað hætti við beitum þessari viðleitni, hvort sem það með því að vera svolítið leiðanleg við til dæmis Filippseyjar eða Tyrkland eða einhver önnur ríki. Og ég get alveg ímyndað mér að þó svo ég sé mjög ánægður með samning við Mercosur, að nýleg vandræði í Brasilíu eigi eftir að koma til umræðu hér þegar sá samningur verður samþykktur á Alþingi. En í öllu falli þá skiptir máli að við notum þetta ekki bara sem einhvers konar svona þetta eru reglunar og við heimtum að allir fylgi þeim, heldur líka bara sem tækifæri til þess að eiga samtalið. Og með því að gera það þá munu vonandi árangur nást með einhverjum hætti svona eftir því sem á líður. Þá andsvörum lokið og með því einnig umræðum skýrslu fríverslunarsamtök Evrópu og Evrópska efnahagssvæðið árið 2019. Tekið fyrir 9. dagskrármálið, Evrópuráðsþingið 2019, skýrsla þingmál nr. 531 á þingskjali 881, ein umræða. Við máls tekur formaður Íslandsdeildar Evrópuráðsþingsins, hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjarsdóttir. Herra forseti, sem formaður Íslandsdeildar Evrópuráðsþingsins flyt ég hér ársskýrslu landsdeildarinnar fyrir árið 2019. Mig langar til að byrja á því að ræða almennt Evrópuráðið og Evrópuráðsþingið, kannski sérstaklega því að á þessu ári eru 70 ár frá því að Ísland gerðist aðildarríki að Evrópuráðinu. Evrópuráðið var stofnað 5. maí 1949 af 10 Vestur-Evrópuríkjum. Aðildarríkin eru nú 47 talsins með samtals 800 milljónir íbúa og mynda eina órofa pólitíska heild í álfunni að Hvíta-Rússlandi og Kósóvó undanskildum. Hlutverk Evrópuráðsins er að standa vörð grundvallarhugsanir aðildarríkjanna mannréttindi, lýðræði og réttarríki, auk þess að stuðla að efnahagslegum og félagslegum framförum. Með það að markmiði beitir ráðið sér meðal annars fyrir gerð og samþykkt bindandi fjölþjóðasáttmála. Mannréttindasáttmálinn er þeirra þekktastur og á honum grundvallast Mannréttindadómstóll Evrópu. Dómstóllinn tekur til meðferðar kærur frá aðildarríkjum, einstaklingum og hópum vegna meintra brota á ákvæðum mannréttindasáttmálans og eru dómar hans bindandi að þjóðarétti fyrir viðkomandi ríki, sem er kannski vert að hafa í huga nú þegar íslenska ríkið hefur staðið í málsvörn fyrir yfirdeild Mannréttindadómstólsins í Strassborg síðustu daga. Ályktanir og fjölþjóðasáttmálar Evrópuráðsins hafa haft víðtæk áhrif í álfunni allri. Fjölmargir sáttmálar ráðsins á ýmsum sviðum þjóðlífsins eru mikilvægar mælistikur fyrir þjóðir sem eru að koma á lýðræði og réttarríki, en mælistikur Evrópuráðsins gilda einnig fyrir aðrar fjölþjóðastofnanir og alþjóðleg samtök. Frá lokum kalda stríðsins hefur Evrópuráðið meðal annars gegnt því veigamikla hlutverki að styðja við lýðræðisþróun í nýfrjálsum ríkjum Mið- og Austur-Evrópu, meðal annars með tæknilegri aðstoð á sviði laga- og stjórnsýsluuppbyggingar, auk kosningaeftirlits.
Aðildarríkjum ráðsins hefur fjölgað ört síðan Berlínarmúrinn féll. Svartfjallaland er nýjasta aðildarríkið en það sleit ríkjasambandi við Serbíu eftir þjóðaratkvæðagreiðslu í maí 2006 og varð aðili að Evrópuráðinu í maí 2007. Framkvæmdavald Evrópuráðsins er í höndum ráðherranefndarinnar en í henni sitja utanríkisráðherrar aðildarríkjanna eða fastafulltrúar þeirra í Strassborg. Evrópuráðsþingið er vettvangur fulltrúa þjóðþinga aðildarríkjanna en einnig hafa sveitar- og héraðsstjórnir aðildarríkjanna samráð á einni ráðstefnu sveitar- og héraðsstjórna á ári. Evrópuráðsþingið er nokkurs konar hugmyndabanki Evrópuráðsins stjórnmál, efnahagsmál, félagsmál, mannréttindamál, umhverfis- og orkumál og menningar- og menntamál. Á Evrópuráðsþinginu eiga 324 þingfulltrúar sæti og jafnmargir til vara. Ólíkt ráðherranefnd Evrópuráðsins, þar sem hvert ríki hefur 1 atkvæði, fer fjöldi fulltrúa á þinginu eftir stærð þjóðar. Á þinginu starfa 9 fastanefndir og 6 flokkahópar. Þá sitja forseti, 20 varaforsetar, formenn fastanefnda og flokkahópa í framkvæmdastjórn þingsins sem hefur umsjón með innri málefnum þess. Sami hópur skipar stjórnarnefnd þingsins ásamt formönnum landsdeilda. Þingið kemur saman ársfjórðungslega eina viku í senn að jafnaði í janúar, apríl, júní og október í Strassborg í Frakklandi. Stjórnarnefndin fundar þrisvar á milli þingfunda. Loks kemur sameiginleg nefnd þingsins með ráðherranefnd Evrópuráðsins reglulega saman samhliða fundum Evrópuráðsþingsins í Strassborg. Hlutverk Evrópuráðsþingsins felst einkum í því að eiga frumkvæði að aðgerðum og beina tillögum til ráðherranefndarinnar, hafa eftirlit með efndum fjölþjóðlegra skuldbindinga og þrýsta á aðildarríki skjótar aðgerðir ef misbrestur verður þar á. Sömuleiðis vera vettvangur fyrir skoðanaskipti og samráð þingmanna aðildarríkjanna og styrkja þannig lýðræðismenningu og efla tengsl þjóðþinga. Á þingfundum Evrópuráðsþingsins eru skýrslur nefndar ræddar og ályktað á grundvelli þeirra. Þingið getur beint tilmælum og álitum til ráðherranefndarinnar sem fjallar þau og bregst við eftir atvikum með beinum aðgerðum. Evrópuráðsþingið á þannig afskaplega oft frumkvæði að gerð fjölþjóðlegra sáttmála sem eru lagalega bindandi fyrir aðildarríkin. Sem dæmi má nefna að Evrópusáttmálinn aðgerðir gegn mansali sem tók gildi árið 2008 á rætur sínar að rekja til ályktana Evrópuráðsþingsins frá árunum 1997 og 2002. Þar eru stjórnvöld hvött til þess að grípa til samstilltra aðgerða til að stemma stigu við þeirri skipulögðu glæpastarfsemi sem mansal er. Sáttmáli Evrópuráðsins baráttu gegn kynbundnu ofbeldi og heimilisofbeldi, sem einnig er nefndur Istanbúl-samningurinn, er einnig í samræmi við ályktanir Evrópuráðsþingsins. Istanbúl-samningurinn tók gildi árið 2014 og Ísland fullgilti hann í apríl 2018. Evrópuráðsþingið er fjölþjóðastofnun þar sem þingmenn frá öllum ríkjum Evrópu að Hvíta-Rússlandi og Kósóvó undanskildum starfa saman á jafnréttisgrundvelli. Jafnframt hafa störf Evrópuráðsþingsins bein áhrif á störf þjóðþinganna þar sem fulltrúar á Evrópuráðsþinginu eru þingmenn í heimalöndum sínum, ólíkt því sem til dæmis á við Evrópuþingið. Þingfundir Evrópuráðsþingsins þar sem þingmenn bera saman bækur sínar og skiptast á hugmyndum eru því afar mikilvægt framlag til löggjafarstarfs heima fyrir og hafa þeir hraðað mjög þeirri öru lýðræðisþróun sem hefur orðið í Evrópu eftir lok kalda stríðsins og stutt við hana. Þá hefur reynslan sýnt að þjóðir sem hafa skýr markmið í störfum sínum innan þingsins og kappkostað að ná þeim fram geta haft áhrif langt umfram stærð og pólitískt bolmagn. Sú staðreynd varpar skýru ljósi á mikilvægi íslenskrar þátttöku á Evrópuráðsþinginu og á þá hagsmuni sem í henni felast. En víkjum þá að því helsta sem var á baugi í Evrópuráðsþinginu á síðasta ári. Stærsta mál Evrópuráðsþingsins á árinu 2019 voru sem fyrr samskipti þingsins og Evrópuráðsins við Rússland. Árið 2014 var landsdeild Rússlands svipt atkvæðisrétti í Evrópuráðsþinginu vegna aðkomu Rússlands að átökunum í Úkraínu og innlimunar Krímskaga. Hið sama gerðist þegar Rússar sendu landsdeild sína á Evrópuráðsþingið árið 2015 og höfðu Rússar ekki sent landsdeild síðan í mótmælaskyni. Rússar höfðu því ekki tekið þátt í störfum Evrópuráðsþingsins í 4 ár og þar með ekki átt þátt í kjöri dómara við Mannréttindadómstól Evrópu
eða framkvæmdastjóra Evrópuráðsins. Sumarið 2017 tilkynntu Rússar enn fremur að þeir hygðust halda eftir aðildargreiðslum sínum til stofnana Evrópuráðsins þar til þeim yrðu tryggð full þátttökuréttindi í öllum stofnunum ráðsins, þar á meðal Evrópuráðsþinginu. Í upphafi árs 2019 tilkynnti framkvæmdastjóri Evrópuráðsins samdrátt í starfi Evrópuráðsins vegna þessa til að bregðast við breyttum fjárráðum. Á fundi sínum í apríl samþykkti þingið ályktun þar sem ákveðið var að setja á fót sameiginlegan vettvang Evrópuráðsþingsins og ráðherranefndar Evrópuráðsins til að takast á við krísutilvik þar sem aðildarríki uppfylla ekki skuldbindingar sínar gagnvart Evrópuráðinu. Málið var alls ekki óumdeilt en sérstaklega var tekið fram í ályktuninni að þessi sameiginlegi vettvangur kæmi í stað heimilda Evrópuráðsþingsins til að svipta landsdeildir ýmsum réttindum. Utanríkisráðherrar Evrópuráðsins lýstu yfir stuðningi sínum við stofnun slíks sameiginlegs vettvangs á fundi sínum í maí. Undirbúningur hafinn og hafa drög að reglum þennan vettvang verið rædd á fundum formanna landsdeilda. Á júnífundi Evrópuráðsþingsins voru samþykktar breytingar á þingsköpum sem kveða á að ekki sé hægt að svipta landsdeildir atkvæðisrétti, kosningarétti, málfrelsi eða þátttökuréttindum í kjölfar athugasemda við kjörbréf. Vísað var til þess að þátttökuréttur aðildarríkja Evrópuráðsins á þinginu væri tryggður í stofnskrá ráðsins. Í kjölfarið kynntu Rússar nýja landsdeild og þrátt fyrir að gerðar hafi verið athugasemdir við kjörbréfin voru þau samþykkt án skilyrða eða sviptingarréttinda. Við samþykktina kallaði þingið eftir því að Rússar framfylgdu fyrri ályktunum þingsins afnám innlimunar Krímskaga og hæfi störf með eftirlitsaðilum Evrópuráðsins. Líkt og fyrri ár voru málefni flóttamanna ofarlega á baugi í starfi Evrópuráðsþingsins. Meðal ályktana sem samþykktar voru á árinu voru ályktun hlutverk þróunarsamvinnu við að koma í veg fyrir fólksflutninga, ályktun stöðu flóttafólks á grísku eyjunum, ályktun að koma í veg fyrir ofbeldi gegn farand- og flóttabörnum og misnotkun þeirra og lagalega stöðu fólks á flótta undan afleiðingum loftslagsbreytinga. Á haustfundi Evrópuráðsþingsins var haldin sérstök umræða björgun mannslífa á Miðjarðarhafi. Í ályktun þingsins var starfsemi frjálsra félagasamtaka á þeim vettvangi fagnað en ítrekað að það væri á ábyrgð aðildarríkja Evrópuráðsins að koma í veg fyrir drukknanir fólks á flótta á Miðjarðarhafi. Lilian Marie Pasquier, forseti Evrópuráðsþingsins, beitti sér mikið fyrir jafnréttismálum á árinu og það er alveg ljóst að eftir hennar þingforsetatíð að það skiptir máli að hafa konu en ekki síst femínista á þingforsetastól. En þetta var í annað skipti sem forseti þingsins kona. Á stjórnarnefndarfundi í mars var sérstök umræða Istanbúl-samninginn sem kveður á baráttu gegn kynbundnu ofbeldi og heimilisofbeldi en innleiðing samningsins hefur mætt andstöðu í nokkrum Evrópulöndum. Í apríl samþykkti þingið ályktun afnám kynjamismunar og kynferðislegrar áreitni í þjóðþingum. Ályktunin átti rætur sínar rekja til rannsóknar á kynferðislegri áreitni meðal þingkvenna á Evrópuráðsþinginu og í Alþjóðaþingmannasambandinu á árinu 2018. Marie Pasquier þingforseti hélt á lofti vitundarvakningu sem hún kynnti fyrst í kjölfar rannsóknarinnar og niðurstaða hennar en hún ber yfirskriftina ekki í mínu þingi eða not in my parliament. Með leyfi forseta. Árið 2019 fjallaði Evrópuráðsþingið í fyrsta skipti framfylgd Íslands á skuldbindingum sínum gagnvart Evrópuráðinu og var það gert í sérstakri úttekt á framfylgd skuldbindinga Íslands gagnvart Evrópuráðinu. Þetta var eins og áður segir, í fyrsta skipti sem eftirlitsnefnd gerir slíka úttekt en árið 2014 var reglum breytt á þann veg að öll aðildarríki Evrópuráðsins sæta nú eftirliti með framfylgd skuldbindinga sinna með mislöngum millibili þó. Í skýrslunni Ísland kom fram að Ísland framfylgir skuldbindingum sínum gagnvart Evrópuráðinu að mestu leyti. Í ályktun sinni benti þingið á að vegna smæðar landsins hefðu Íslendingar í mörgum tilvikum valið að láta óformlegar reglur nægja frekar en að setja lög. Afleiðingarnar væru að lýðræðislegar stofnanir landsins væru veikar og lytu ekki nægilegu aðhaldi. Evrópuráðsþingið kallaði eftir umbótum til að ráða bug á þessu. Einnig kallað eftir því að farið yrði eftir tilmælum úr 4. og 5. úttekt ríkjahóps gegn spillingu, GRECO-hópsins,
meðal annars með því að vinna gegn hagsmunatengslum ráðamanna, endurskoða reglur atvinnu eftir brotthvarf úr ábyrgðarstöðum og að tryggja sjálfstæði löggæslustofnana gagnvart stjórnvöldum. Einnig var mælst til þess að sett yrði á fót mannréttindastofnun og að sett yrðu heildstæð lög bann við hvers konar mismunun. Sú sem hér stendur talaði fyrir hönd flokkahóps vinstrimanna í þingumræðum úttektarskýrslu Evrópuráðsþingsins á Íslandi og tók í tillögum eftirlitsnefndar hvað varðar Ísland fagnandi. Ég lýsti hins vegar yfir vonbrigðum mínum með það að Alþingi hefði ekki lokið lögfestingu nýrrar stjórnarskrár og benti á að vilji þjóðarinnar hefði verið skýr í ráðgefandi þjóðaratkvæðagreiðslu árið 2011. Það væri rétt að íslensk stjórnvöld þyrftu að þróa heildstæða stefnu til að takast á við spillingu og hagsmunatengsl í stjórnsýslunni og að þrátt fyrir að Ísland væri oft álitið fyrirmynd annarra ríkja í jafnréttismálum væri enn á brattann að sækja í baráttu gegn kynbundnu ofbeldi og þar væri sannarlega þörf á umbótum í löggjöf sem hefði þarfir fórnarlamba að leiðarljósi. Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, hv. þingmaður í Íslandsdeild Evrópuráðsþingsins, tók líka til máls í umræðum skýrslu eftirlitsnefndar Íslands og taldi skýrsluna vera heldur of jákvæða. Hún benti á að frá því skýrslan var gerð hefðu komið fram fleiri vísbendingar spillingu á Íslandi. Hún sagði frá upptökum af samtölum þingmanna á Klausturbar, þar sem rætt hefði verið samkomulag skipan sendiherra árið 2014 og benti á að þrátt fyrir að skýrslunni væri lýst áhyggjum af því að réttað hefði verið í Geir H. Haarde fyrir landsdómi hefði Mannréttindadómstóll Evrópu komist að þeirri niðurstöðu að réttarhöldin hefðu ekki brotið gegn mannréttindasáttmálanum. Ég vil að lokum í þessari ræðu minni hér ársskýrslu Íslandsdeildar Evrópuráðsþingsins nota tækifærið og nefna það hversu vel við höfum staðið okkur í Íslandsdeild Evrópuráðsþingsins. Raunar svo að eftir tekið, og það virkilega gaman að vera formaður landsdeildar sem hefur svo mikinn áhuga á þessari merkilegu stofnun og þeim gildum sem hún stendur fyrir. Að efla og styrkja mannréttindi í aðildarríkjum og virða lög og reglur til að tryggja lýðræðislegar leikreglur. Það er ekki sjálfgefið að í lítilli þingnefnd á þessu stóra og mikilvæga þingi í þessari merku stofnun séu tveir þingmenn sem gegni mikilvægum trúnaðarstörfum, annars vegar sem einn af varaforseta þingsins og sem nefndarformaður. Ég vil sérstaklega þakka hv. þingmanni Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur fyrir hennar góðu og öflugu störf sem formaður laga- og mannréttindanefndar Evrópuráðsþingsins sem hún hefur gegnt í síðustu 2 ár. En ég vil líka þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir að standa sig með mikilli prýði í þau skipti sem hann hefur komið í þingið sem varamaður og hversu vel hann hefur nýtt þau skipti. Að lokum vil ég þakka Bylgju Árnadóttur ritara Íslandsdeildarinnar fyrir hennar góðu störf og fagmennsku í hvívetna og vil svo hvetja ykkur bæði hér í þingmenn Alþingis og sömuleiðis annað áhuga fólk Evrópuráðið að kynna ykkur í hvívetna störf og starfsemi Evrópuráðsins og Evrópuráðsþingsins í ársskýrslunni, en þar má sjá hversu öflug stofnun þetta enda ein mikilvægasta stofnun sem snýst mannréttindi, lýðræði og lög og reglur sem Ísland á aðild að. Nú er einnig umræðu skýrslu Evrópuráðsþingi 2019 lokið. Tekið fyrir 10. dagskrármálið Alþjóðaþingmannasambandið 2019, skýrsla, þingmál nr. 536 á þingskjali 887, ein umræða. Til máls tekur varaformaður Íslandsdeildar Alþjóðaþingmannasambandsins, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, ég mæli hér í fjarveru formannsins skýrslu Íslandsdeildar Alþjóðaþingmannasambandsins fyrir árið 2019. Ég ætla aðeins að fara, ætla nú ekki að lesa alla skýrsluna, langt í frá, ég ætla bara aðeins að fara yfir hvað svona helst hefur rekið á fjörur þessarar nefndar. Ég ætla hins vegar að byrja kannski að upplýsa aðeins sjálft Alþjóðaþingmannasambandið því að það í sjálfu sér mjög merkileg samtök. Því þetta er einu af þessum fáu alþjóðavettvangum þar sem þingmenn hafa milliliðalausa aðkomu án einhvers konar afskipta framkvæmdarvaldsins, ef svo má segja. Þannig að þetta er vettvangur löggjafarvaldsins víða um heim og aðild að Alþjóðaþingmannasambandinu eru 179 þjóðþing. Sum þeirra ekkert sérstaklega lýðræðisleg, en mörg eru það að sjálfsögðu. Og
Sömuleiðis eru 13 svæðisbundin þingmannasamtök sem eiga aukaaðild að þessu sambandi. Og þetta er afskaplega yfir 100 ára gamall vettvangur sem Íslendingar hafa í alllangan tíma tekið talsverðan þátt í. En markmið sambandsins er í rauninni að stuðla að heilbrigðum skoðanaskiptum þingmanna frá öllum heimshornum alþjóðleg málefni, vinna friði og samstarfi þjóða og treysta lýðræði og þjóðkjörin fulltrúa þing í sessi. Og þessi samtök til dæmis fylgjast afskaplega vel með þegar þingmenn eru ofsóttir, jafnvel fangelsaðir og í sumum tilvikum drepnir og það hefur fylgst afskaplega vel með því hvernig staðið er að þjóðkjörnu þingmönnum allan heim. Þetta skiptir verulega máli og ég held að Íslendingar ættu að leggja talsverða áherslu á þessi samtök, sömuleiðis önnur samtök sem hér er verið og nefndir sem hér er verið að fjalla um. Þetta skiptir máli ekki síst fyrir litla þjóð eins og Ísland sem þarf að reiða sig á alþjóðasamstarf og alþjóðareglur. Því við sjálfsögðu getum ekki farið með miklu valdi hér heiminn, við þurfum að treysta á alþjóðareglur og samstarf því við erum smá og þess vegna skiptir svona fyrirbæri og eins og ég segi samstarfsvettvangur og vettvangi Evrópu, Sameinuðu þjóðanna, NATO, ÖSE, allt mjög miklu máli fyrir Ísland að mínu mati. En Alþjóðaþingmannasambandið, eða IPU eins og það kallað upp á ensku, þar er lögð sem sagt áherslu að standa vörð mannréttindi sem eins af grundvallarþáttur lýðræðis og þingræðis. Og IPU stendur í margs konar ráðgjafarhlutverki gagnvart þjóðþingum og ekki síst gagnvart þeim þjóðþingum sem eru kannski komin talsvert skemur veg heldur en við. Og þessi samtök vinna mjög náið sömuleiðis með Sameinuðu þjóðunum. Það eru svokallaðar 4 fastanefndir á vettvangi þessa sambands. Það er nefnd frið- og öryggismál, það er nefnd sjálfbæra þróun og efnahags- og viðskiptamál, nefnd lýðræði og mannréttindamál og nefnd málefni Sameinuðu þjóðanna. Aðalmenn Íslandsdeildarinnar 2019 voru hv. þingmenn Áslaugur Arna Sigurbjörnsdóttir, hún var formaður. Hennar sæti tók þegar Áslaug var ráðherra Sigríður Á. Andersen, hv. þingmaður, og hún er formaður nefndarinnar. En ásamt mér situr einnig Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, hv. þingmaður í nefndinni. Ég sé þetta það villa í nefndarálitinu. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson er sagður vera þingmaður Framsóknarflokksins. Við þurfum að uppfæra þetta. Já, nema að sé einhver tíðindi hér sem er sér stað, mikil tíðindi, við uppfærum þetta. En ég vil sérstaklega í þessu máli mínu hrósa ritari nefndarinnar, henni Örnu Gerði Bang, sem sér að halda utan þetta samstarf og hefur reynst okkur afskaplega vel. Ég vil sérstaklega úr þessum ræðustól hrósa henni fyrir hennar ómetanlegu störf. Það voru nokkrir fundir eins og gengur og gerist. Íslandsdeildin tók þátt í vor- og haustþingi en ég sótti einnig árlegan fund ungra þingmanna. Ég telst víst ennþá ungur í þessu tilliti. Menn eru ungir fram til 45 ára aldurs. Sigmundur Davíð, hv. þingmaður, líka einn af ungu þingmannunum. Alþjóðasambandið, þú verður víst gamall þegar þú nær 45 ára aldri og við erum báðir þar enn undir. En þessi fundur var haldinn í september. Ég var beðinn að halda erindi á þeim fundi og það var afskaplega gaman. Og ég leyfði mér að fjalla og var beðinn að fjalla svolítið bæði þessi svokölluðu velsældarmarkmið í efnahagslegu tilliti sem íslensk stjórnvöld hafa gert það að sínu. En ég var einnig beðinn að fjalla efnahagslega þróun Íslands og þær aðgerðir sem Ísland réðist í kjölfar efnahagshrunsins. Mér langar svo aðeins út að ég hef bara gaman af því að fjalla það sem ég fjallaði á þessum ágæta fundi. En ég auðvitað bara upplýsti eins og frá mínu sjónarhorni séð hvað gerðist hér fyrir rúmlega 12 árum. Og þetta vakti svolítið athygli. Þó að við séum auðvitað upptekin á hruninu þá kannski vissi ekki allur heimurinn hvað hér gekk á. En að því sögðu þá var íslenska hrunið það stórt að það er á heimsmælikvarða. Og ég held í hagfræðibókum framtíðarinnar verður núna hér eftir lítil rammagrein þetta efnahagslega hrun sem átti sér stað á Íslandi. Þetta var það stórt. Við sjáum það
ef tekin saman gjaldþrot þessara 3 íslenskra banka, þá væri það 3. stærsta gjaldþrot í sögu Bandaríkjanna. Þannig að þetta eru ótrúlega tölur. Og tapið sem orsakaðist, þess að varð vegna hruns íslensku bankanna, er hærra heldur en öll erlend aðstoð til Afríku samanlagt. Hugsið ykkur. Í Afríku býr rúmum milljarður og mörg samtök og lönd stuðla ýmiss konar aðstoð til Afríku. Þetta var hærri upphæð sem tapaðist í íslenska hruninu heldur en heimurinn lætur rakna til alþjóðastarfs og þróunaraðstoðar til Afríku. Annar samanburður, sem svolítið merkilegur á mínu mati, ég uppreiknaði Marshall-aðstoðina. Þegar Bandaríkin voru að byggja upp, ekki bara Ísland, heldur alla Evrópu eftir gjöreyngastríð, og þá er þetta, í samanburði við þá tölu, þá er tapið sem orsakaðist í íslenska hruninu, efnahagshruninu, helmingurinn á allri Marshall-aðstoðinni. Hugsið ykkur, helmingurinn á allri Marshall-aðstoðinni sem byggði upp Evrópu eftir gjöreyngastríð seinni heimsstyrjaldarinnar. Þannig að þetta eru gríðarlega háar tölur á heimsmælikvarða. Við hérna 350.000 manns, Bandaríkin 350 milljónir. Þetta setur hlutina svolítið í samhengi. Hvað íslensk stjórnvöld, hvað þau voru að glíma við og hvað íslenska þjóðin var að glíma við. Ég fór líka sömuleiðis aðeins yfir það hvað hefði gerst. Þetta voru erfiðir tímar og það skipti máli að allir flokkar, alveg til vinstri og hægri og miðjan, komu að uppbyggingu Íslands. Ég held að við höfum svolítið kannski að minna okkur á það. Við stóðum, og þetta var tekist á ýmsu mál hérna, ég ætla ekki að fara yfir þau allt saman, en það voru margar ríkisstjórnir sem komu að uppbyggingu Íslands eftir þetta hrun og ekki síst bara íslensk fyrirtæki og almenningur. Og auðvitað voru gerð ýmis mistök í því og annað slíkt, eins og gengur og gerist. En undanfarin ár það hefur gengið þokkalega vel á Íslandi. Við höfum upplifað hér talsverðan hagvöxt og hann sé núna nánast horfinn núna. Þá upplifum við mikinn hagvöxt, ekki síst vegna uppgangs ferðaþjónustunnar, númer 1, og númer 2, hér allt inni dúkkaði upp nýr fiskur sem hafði aldrei veiðst á Íslandi, makríllinn á mjög heppilegum tíma. Þetta skiptir máli og makríllinn er engin jaðar fiskistofn. Tíma var hann næst verðmætasti stofninn okkar eftir þorski. Þetta skipti miklu máli til að komast upp úr þessu rosalega höggi sem hrunið var. Og þetta er svo sem það vakti alveg alþjóðlega athygli. Paul Krugman, einn frægasti hagfræðingur heims, segir hérna, ég veit ekki hvort ég má nú vitna hérna á ensku, en ég ætla að leyfa með það með leyfi forseta, þetta er bein tilvitnun í Paul Krugman, þar sem hann tala Ísland. Where everyone else bailed out the bankers and made the public pay the price, Iceland let the banks go bust and actually expanded its social safety net. Joseph Stiglitz, annar heimsfrægur hagfræðingur, Nóbelsverðlaunahafi, segir, tilvitnun hefst, what Iceland did was right, it would have been wrong to burden future generations with the mistakes of the financial systems. Og ég er ekki að allir þurfa að sammála þessu, þetta er bara þeirra mat, klökkt að gessaugað, að ýmislegt rétt hafi verið gert hér eftir hrunið. Og þetta er engin aukvisar. Og ég fór aðeins yfir hvað öðru leyti við gerðum. Hér voru þetta hækkaðir skattar, allverulega. Við gerðum það. Hér voru sett höft, fjármagnshöft. Hér var líka sömuleiðis til að bregðast við atvinnuleysi. Hér var mikið atvinnuleysi eftir hrunið. Ég held við kannski að dusta bara sama reikið af þeim aðgerðum sem það var ráðist í. Því hér voru opnaðir skólar, hér var stuðlað alls konar þjálfunarprógrömm og öðru slíku til að sporna við þessu atvinnuleysi. Og nú sjáum við að atvinnuleysi er á uppleið og atvinnuleysi hefur tvöfaldast á þessu kjörtímabili. Hefur tvöfaldast. Það er auðvitað ekki orðið eins hátt og það var eftir hrunið. En þetta er eitthvað sem við þurfum svolítið að passa okkur á. Atvinnuleysi er ömurlegt fyrir viðkomandi aðila. Atvinna er svo stór hluti af bara þinni lífsmynd og þinni tilgang í lífi og þinni þátttöku í lífinu og að sjálfsögðu hefur það bein áhrif á þína fjárhagslegu stöðu. Svona nokkuð augljóst í því ljósi. Þannig að ég held að við ættum svona aðeins að hafa áhyggjur af þessu öll saman hér í þessu sal. Því það vill enginn sjá atvinnuleysi. Þannig að þetta var svona hluti af því sem ég fór þannig yfir á þessari ráðstefnu með ungu þingmönnum og fékk nokkrar spurningar um þetta. Ég líka, ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengra varðandi þennan hluta, varpaði svo til ljósi í hvað stöðu Ísland var fyrir 100 árum. Það er svolítið merkilegt að
núna ef við skoðum landsframleiðslu Íslands fyrir 100 árum, þá var hún svipað og Tansanía, Nepal og Úganda í dag. Við vorum eitt fátækasta landið í Evrópu og í heimi, eitt af fátækaríkjum í Evrópu allavega, á sínum tíma fyrir 100 árum, en við náum okkur upp tiltölulega hratt og við erum núna 10. ríkasta þjóð í heimi. Hugsið ykkur, það er ekkert svo langt síðan. Ég fór 100 ára aftur í tíma, við getum farið kannski 80 ára aftur í tíman og landsframleiðsla Íslands fyrir 100 árum var 1/17 af því sem hún er núna. Og eins og ég segi, sambærilega eins og Tansanía, Nepal og Úganda og Kamerún og fleiri lönd. Það er að skoða þetta svolítið í því samhengi. Og hvað gerði Ísland til að komast upp úr þessari fátækt? Þetta margar ástæður. Númer 1, við nýttum auðlindirnar okkar þokkalega vel. Við nýttum fiskinn. Við tæknivæddumst, við innlendum hér góð skip og við menntuðum sjómennina okkar og við nýttum okkar meginauðlind sem sjávarútvegurinn og við höfum verið stolt af sjávarútveginum. Við erum ofta að rífast hér sjávarútveginn og veiðileyfagjöld og annað slíkt. Það má ekki gleyma því að íslensk sjávarútvegsfyrirtæki eru vel rekin fyrirtæki af vel hæfu fólki. Við höfum að halda því líka svolítið á lofti. Hvað er jákvætt að gerast í sjávarútveginum líka? Það er nýsköpun og þeir eru að taka ákveðin skref í umhverfismál og annað slíkt. Þannig að sjávarútvegurinn verður alltaf hryggjarstykki í íslensku atvinnulífi. Númer 2, þá vorum við svolítið heppin með nágranna Ísland. Við erum nágrannar Norðurlandanna og við litum svolítið til þeirra. Og stofnanir, lagaumhverfi og svo framvegis skipta svo miklu máli þegar kemur að efnahagslegri stöðugleika og uppbyggingu. Þannig að við auðvitað höfum tekið margt í okkar kerfi frá Danmörku og öðrum Norðurlöndunum. Það er ótrúleg verðmæti í því. Það er ekkert öll ríki í heiminum heppin með nágranna, ef svo má segja. En við erum það. Og eigum okkur norrænu nágranna svolítið mikið að þakka. Því svona institutions og annað slíkt sem er svona, með leyfi forseta, svona vítt hugtak, skiptir gríðarlega miklu máli. Hugsið ykkur bara eins þurrt fyrirbæri og þinglýsingar, hvað þær skipta máli. Okkur skipta þinglýsingar máli, það er vegna þess, ef þú ætlar að stofna fyrirtæki og þarft að taka lán, þá þarft að geta sanna að þú eigir viðkomandi eign, svo þú getur veðsett hana til dæmis til að fá lán. Þetta er alveg lykilatriði þú ert að byggja þau upp. Að þessi eignarréttur sé skráður með einhverjum hætti og þú getur treyst á hann og þú getur þá byggt aukin auð á þeirri eign sem þú átt þó. Og svo lagði Ísland talsverða mikla áherslu á menntakerfið sitt og lýðræðislega þátttöku, það var unnið hér gegn spillingu og svo framvegis. Þannig að það eru svona margar ástæður fyrir okkur, við náðum að vinna okkur upp tiltölulega hratt upp lista við þau ríki sem eru tiltölulega rík. En ég ætla að láta þetta staðar numið varðandi að ég talaði þarna út í heimi þegar ég var beðinn að tala á þessar ráðstefnu. En á lokum ætla ég bara aðeins að minna bara á lokum, ég ætla bara að minna á þær aðgerðir sem IPU, Alþjóða þingmannasamtök, lögðu áherslu á þessu ári og það var ekki síst alþjóðlega aðgerð í baráttu gegn loftslagsbreytingum. Það var samþykkt ákveðin neyðarályktun sem kallaði eftir aðgerðum hvað það varðar. Það var sömuleiðis kallað eftir aðgerðum til stuðnings Mósambík, Malaví og Zimbabwe í kjölfar fellibylsins Idai. Það var lögð áherslu á efla þingin og frið og menntun. Það var lögð áherslu á barnasáttmálann og svo framvegis. Þannig að ég ætla nú ekki að fara yfir þetta. Þetta var svona stór og mikilvæg mál sem Alþjóða þingmannasambandið lagði áherslu á sínu starfsári á síðasta ári og Íslandsdeildin tók virkan þátt í þessu samstarfi og ég held að við eigum að gera það af talsverðum krafti hingað sem eftir í dag og eins og við höfum gert í fortíðinni og halda því áfram, herra forseti. Forseti minnir á að þingmálið íslenska. Forseti hefur á stundum horft í gegnum fingur sér ef menn þýða jafn harðan, en mælist til þess við hv. þingmann og aðra hv. þingmenn að þeir mæti til pontu með þýddar tilvitnanir ef að þeir vilja bregða þeim fyrir sig. En andsvar veitir hv. annar þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Ágústi Ólafi Ágústssyni fyrir að flytja hér skýrslu Íslandsdeildar Alþjóða þingmannasamtakanna.
sambandsins. Og mér langaði nú að segja því að það að mér þykir, virðulegur forseti, fróðlegt að hlusta hér á þegar verið að flytja þessar skýrslur alþjóðasamstarfi okkar. Og það af leiðandi mjög sorglegt hvað við erum fá hér í þessum þingsal og fáir sem taka þátt í umræðunum. Og ég hreinlega velti því fyrir mér, forseti, hvort að það væri ástæða til þess að breyta eitthvað út af þessu formi og setja þessa skýrslu frekar inn jafn hraðar inn í almenna dagskrá í staðinn fyrir að taka einn dag undir í þetta. En það sem mér fannst nú áhugavert, þar sem að hv. þingmaður Ágúst Ólafur Ágústsson er hagfræðingur og hefur mikinn áhuga á þessari umræðu, þá var gaman að heyra líka stór hluti af ræðunnar fór í það. En það var nákvæmlega þá sem ég bað að koma í andsvar, því að það var áhugavert að heyra að hv. þingmaður hafi farið út og talað hrunið sem að vissulega var hér mjög stórt og ég efast ekki það að það fari í sögubækurnar. En það sem ég held og reyndar viss að sé að fara í sögubækurnar og gjarnan spurð þegar ég á erlendum vettvangi, og það kannski það sem ég langaði að heyra líka aðeins meira frá hv. þingmanni, það einmitt þessi ótrúlegi árangur sem að Ísland náði á stuttum tíma eftir þetta gígantískt stóra hrun sem var hér, að þá á nánast í örskömmum tíma erum við einmitt aftur komin í þá farsælu stöðu sem við höfum verið í hér, að upplifa eitt lengsta hagvaxtarskeið sögunnar. Og eins og hv. þingmaður sagði, það ekkert rosalega langt síðan við vorum með allra fátækustu ríkjum í Evrópu en erum nú með þeim allra ríkustu þrátt fyrir þetta hrun. Og þannig ég held að það sé einmitt full ástæða til þess að þegar við förum út á alþjóðavettvang og ræðum þessa atburði sem þarna gerast, einmitt að leyfa fólki að læra að því með okkur hvað það var sem var þess valdandi að við náðum þessum miklu árangri á þessu stutta tíma. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson, svarar andsvari. Já, herra forseti, ég biðst afsökunar að hafa notað ensku í hluta minna ræðu hér áðan. Þetta rétt sem hv. þingmaður að tala um. Við eigum að halda af þessu lofti það sem vel var gert, því þetta var alveg fordæmalaust. 90% af hlutabréfamarkaðsins hvarf á Íslandi. Atvinnuleytishlutfallið þrefaldaðist. Gjaldmiðillinn okkar féll 50%. Verðbólgan fór upp í 18% og vextirnir fóru upp. Við höfum aldrei misst jafn marga einstaklinga úr landi vegna hrunsins síðan fólk fór til Kanada og Ameríku á 19. öld, og það rosalega mikið umrót og slæmir tímar í raun og veru fyrir mjög marga og allt samfélagið. Ríkissjóður var rekinn með 214 milljarða króna halla fyrsta árið, síðan 130, og svo náði ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur að lækka þetta. Við skulum halda því líka til haga, en svo kom aðrar ríkisstjórnir líka og tóku líka þátt í uppbyggingunni. Ég vil alveg bara kreditið á heima víða hvað þetta varðar og ekki síst bara hjá fólkinu í landinu. Þannig að þetta allt mikilvægt skref sem við tókum, og þetta var sársaukafull tími í sögu landsins. En mér langaði líka að vitna í það sem Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn segir, og má ekki gleyma því við þurftum líka að fá hjálp frá honum. Við vorum fyrsta ríkið, vestræna ríkið, sem þurfti að sækja sér alþjóðlega aðstoð frá Alþjóðagjaldeyrissjóðnum, síðan Bretar gerðu það 78, minnir mig. Þannig við gerðum svo sem ekki ein, við fengum líka aðstoð frá norrænum ríkjum og Pólverjum og Færeyingum og öðru slíku. En Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn sagði einmitt varðandi Ísland, og nú ætla ég að reyna að þýða þetta á ensku hér. Með leyfi forseta, Ísland núna tekið sem dæmi hvernig má yfirvinna djúpa efnahagslega kreppu án þess að þori ég ekki að nota ensku menn þennan forseta bak við mig, án þess að raska of mikið þinni félagslegu skiptingu þjóðarinnar, eitthvað svoleiðis. Þannig að þetta alþjóðleg stofnun sem að benda á sig vel gert, og við erum svo sannarlega að halda því á lofti. Ég tek mig til það. Forseti minnir á að ágætt orð íslenskt heiður, eins og eiga heiður af, en nú veitir andsvar öðru sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir.
Já, virðulegur forseti, ég biðst nú afsökunar á því að umræðan hér er kannski farin að snúa að einhverju öðru en nákvæmlega því sem stendur í þessari ágætu skýrslu alþjóðaþingmannasambandið. En ég bara þakka hv. þingmanni fyrir þetta og einmitt held að það sé mjög mikilvægt að við höldum því á lofti. Og það er einmitt sagan og það er einmitt það sem er að fara í sögubækurnar, hversu miklum árangri við Íslendingar höfum náð á stuttum tíma. Og þegar ég segi Íslendingar þá vil ég að sjálfsögðu þakka þeim ríkisstjórnum sem þurftu að takast á við það verkefni og þeim þingmönnum sem sátu hér í þessum sal. En ég er alveg sammála hv. þingmanni, það er auðvitað fyrst og fremst fólkið í landinu sem axlaði þessa ábyrgð og það er þá líka vegna þess að við höfum gefið fólkinu í landinu svigrúm til þess að gera það. Og þess vegna finnst mér mikilvægt að mér finnst stundum heyrast of mikil neikvæðni úr þessu púlti hér þegar verið er að ræða efnahagsmál, því að staða efnahagsmála á Íslandi er mjög góð. Og þrátt fyrir það að við séum núna að koma út úr hagvaxtarskeiðinu og að upplifa hér einhvern samdrátt, þá er það engu að síður þannig að íslenska ríkið er mjög vel í stakk búið til að takast á við það ástand. Ég var á opnum fundum í hv. efnahags- og viðskiptanefnd í morgun þar sem við vorum með seðlabankastjórann og vorum að fara yfir peningamálin og þá stöðu. Hér hafa vextir lækkað mikið og enn er meira að segja svigrúm til að lækka vexti ef að þörf krefur. Heimilin í landinu hafa aukið sparnað mikið, þannig að mér finnst líka mikilvægt að við sem hér stöndum tölum af mikilli ábyrgð í þessum efnum, að þrátt fyrir það að hér sé að verða einhver samdráttur og því miður aukið atvinnuleysi sem er að sjálfsögðu mikill ókostur og krefjandi verkefni fyrir okkur til að vinna með það, að þá er það engu síður þannig að íslenskt samfélag er í vel stakk búið til þess, enda höfum við notað tímann svo ofboðslega vel og greitt hér niður ríkisskuldir í svo miklu magni að ríkið stendur vel að vegi til að takast á við þær kröfur sem koma okkur núna á næstu misserum. Ágúst Ólafur Ágústsson, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, svarar andsvari síðara sinni. Já, herra forseti, í mínu seinna andsvari vil ég einmitt koma því á framfæri hvaða leið Ísland fór. Við fórum þessa svokölluðu blönduðu leið. Þetta var eiginlega fyrsta sinn sem Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn tók svolítið tillit til að hér var félagsleg ríkisstjórn á störfum. Hér var ekki krafa blóðugan niðurskurð, það var skorið niður sums staðar, en það var líka ákveðið að afla tekna á móti. Þetta var nú frekar umdeilt hjá sumum flokkum. Við innleiddum hér auðlegðarskatt. Það mest gaf hann ríkissjóði 10 milljarða. Veiðileyfagjöldin á þeim tíma voru 3 sinnum hærri heldur en þau eru núna. Ríkisstjórnin tvöfaldaði fjármagnstekjuskatt, gerði margar breytingar í skattkerfinu til að reyna að finna breiðu bökin, ef svo má segja, til að verja skólana, hjúkrunarheimilin, spítalana, vegina og svo framvegis. Það var hugsunin. Og samkvæmt skýrslu Þjóðmálastofnunar Háskóla Íslands kom einmitt fram að skattbyrði lágtekju- og millitekjuhópa lækkaði eða stóð í stað en hún jókst hjá hátekjuhópum. Hún jókst hjá þeim. Það finnst mér góð pólitík, við erum kannski ekki sammála það. Við þurftum að afla tekna til að geta varið þessa félagslega innviði sem við vildum gera. Það var hugsunin. Þannig að annað dæmi, þrátt að ríkissjóður var gjörsamlega á kúpunni á þessu tíma, munið 214 milljarða í halla fyrsta árið, síðan 130, síðan 70 eða hvað var, þannig að það voru engin peningar í ríkiskassanum. Samt á þessu kjörtímabili vinstri stjórnarinnar, hjá Vinstri grænum og Samfylkingunni, þá voru settar 100 milljarðar á kjörtímabilinu í vaxtabætur og barnabætur. Þessi ríkisstjórn sem nú er við völd hefur sett helmingi minna. Þannig að þetta er svona dæmi, það skiptir máli hverjir stjórna, hverjir sitja á þessum bekkjum, en ég vil líka vera aðeins jákvæður og sagt að það er margt sem við stóðum svo sannarlega saman að, en fyrst og fremst voru það kannski íslensk fyrirtæki og fjölskyldur sem tóku á sig þetta högg og unnu sig til að vera hratt flest upp úr þessu gríðarlega höggi, þó að það hafi ekki alltaf verið tilfelli hjá öllum. Andsvari lokið og þar með einnig umræðu skýrslu Alþjóðaþingmannasambandið 2019. Tekið er fyrir 11. dagskrármálið, NATO-þingi 2019, skýrsla, 557. mál á þingskjali 915, ein umræða. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson, og mælir fyrir skýrslu Íslandsdeildar NATO-þingsins.
Hæstv. forseti. Ég flyt hér skýrslu Íslandsdeildar NATO-þingsins fyrir árið 2019 og geri ég það hér í fjarveru formanns, en með mér í Íslandsdeildinni eru hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson og hann er formaður Íslandsdeildar NATO-þingsins og varaformaður með okkur í nefndinni hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, þetta verður einhvers konar ágrip úr þessari skýrslu eða þeirri skýrslu sem liggur fyrir og ætla ég fyrst að bera niður í kafla skýrslunnar sem fjallar almennt NATO-þingið og því næst ætla ég að fjalla þá helstu fundi sem Íslandsdeildin sækir, það er að segja febrúarfund, vorfund og ársfund nefndarinnar og svo ætla ég að ljúka máli mínu hér á inngangskafla sem dregur ágætlega saman störf nefndarinnar á þessu starfsári sem við erum að fjalla hér 2019. Þannig að ég bið hér leyfi forseta með að grípa niður í skýrsluna. En NATO-þingi eru þingmannasamtök sem hefur allt frá árinu 1955 verið vettvangur þingmanna aðildarríkja NATO til að ræða öryggis- og varnarmál. Fram til ársins 1999 bar þingið heitið Norður-Atlantshafsþingið en heitir síðan NATO-þingið. Á síðustu árum hefur aðildar- og aukaaðildarríkjum NATO-þingsins fjölgað ört og hefur starfsvið þess verið víkkað í samræmi við þær breytingar sem orðið hafa í ríkjum sem áður tilheyrðu Sovétríkjunum og ríkjum í Mið- og Austur-Evrópu. 9 lýðræðisríki úr hópi fyrrverandi kommúnistaríkja eiga nú aukaaðild að þinginu, auk hlutlausu Evrópuríkjanna 4, Austurríkis, Sviss, Svíþjóðar og Finnlands, sem þýðir að þau geta tekið þátt í störfum og umræðum á þinginu. Störf þingsins beinast í auknum mæli að öryggismálum Evrópu í heild, efnahagslegum og pólitískum vandamálum í ríkjum Mið- og Austur-Evrópu og hinu hnattræna öryggiskerfi. Með Rose-Roth-áætluninni styður þingið nú einnig við þróun þingbundins lýðræðis í ríkjum álfunnar og nálægum ríkjum. En í Atlantshafssáttmálanum frá árinu 1949 þá var ekki gert ráð fyrir þinglegri ráðgjafarsamkundu, en með tímanum óx þeirri skoðun fylgi að nauðsyn væri á skipulögðu samstarfi þjóðþinga í tengslum við og til stuðnings NATO. Þingið hefur ekki formlega stöðu innan bandalagsins en smám saman hefur komist á náin og virk samvinna stofnana. Meginhlutverk þingsins er að efla samstöðu og samráð þjóðþinga á sviði öryggis- og varnarmála og þingið kemur saman 2 sinnum á ári til vorfundar og ársfundar að hausti. Starfsemi þingsins fer að mestu fram í 5 málefnanefndum: stjórnmálanefnd, varnar- og öryggismálanefnd, efnahagsnefnd, vísinda- og tækninefnd og nefnd borgaralegt öryggi og þeir 3 þingmenn sem sæti eiga í Íslandsdeildinni skipta með sér þessum nefndum. Auk þess fer fram mikið starf á vegum Miðjarðarhafshópsins sem þó hefur ekki stöðu formlegrar málefnanefndar. Þessar nefndir eru meginvettvangur umræðna, þær fjalla samtímamál sem upp koma á starfsviði þeirra og vinna þau skýrslur. Nefndarálit eru oftast sett fram í formi tilmæla, yfirlýsinga eða ályktana sem nefndin samþykkir og þingið greiðir síðan atkvæði Tilmælum beint til Norður-Atlantshafsráðsins sem fer með æðsta ákvörðunarvald innan NATO og í þeim hvatt til tiltekinna aðgerða. Ályktunum þingsins hins vegar beint til ríkisstjórna aðildarríkjanna. Þótt þingið sé óháð NATO hafa samskipti þess við bandalagið smám saman tekið á sig fastara form og á meðal formlegra samskipta má í fyrsta lagi nefna formleg svör við tilmælum þingsins frá framkvæmdastjóra bandalagsins fyrir hönd Norður-Atlantshafsráðsins. Í öðru lagi flytur framkvæmdastjóri bandalagsins ávarp á vorfundum og ársfundum NATO-þingsins og svarar fyrirspurnum þingmanna. Í þriðja lagi koma stjórnarnefnd NATO-þingsins og Norður-Atlantshafsráðið árlega saman til fundar í höfuðstöðvar NATO í Brussel. Á NATO-þinginu eiga sæti 266 þingmenn frá aðildarríkjunum 29. Fjöldi fulltrúa frá hverju landi ræðst að mestu af fólksfjölda, en stærsta sendinefndin sú bandaríska með 36 þingmenn en sú íslenska í hópi þeirra smæstu með 3 þingmenn. Auk fulltrúanna má hvert þjóðþing tilnefna jafnmarga varamenn sem mega taka þátt í störfum þingsins,
en hafa ekki atkvæðisrétt. Ráðherrar í ríkisstjórnum mega ekki vera fulltrúar á NATO-þinginu. Alls á 61 þingmaður frá 13 aukaaðildarríkjum sæti á NATO-þinginu og taka þeir þátt í nefndarfundum, nema fundum stjórnarnefndar og þingfundum sem en hafa ekki atkvæðisrétt. Þeir hafa þó rétt til þess að leggja fram breytingartillögur. NATO-þingið, eins og ég kom inn á hér í upphafi, heldur 2 þingfundi árlega, vorfund og ársfund að hausti, og þetta eru svona þeir 2 stóru fundir þar sem að Íslandsdeildin fer sameiginlega á þá fundi, en síðan fara nefndarmenn á þá svona fundi sem eru tileinkaðir þeim nefndum sem að við skiptum með okkur. Á svokölluðum febrúarfundum heldur síðan stjórnarnefndin fund með framkvæmdastjóra NATO og Norður-Atlantshafsráðinu, auk þess sem stjórnmálanefnd, efnahagsnefnd og varnar- og öryggismálanefnd halda sameiginlegan fund. Jafnframt kemur stjórnarnefnd þingsins saman til fundar í mars eða apríl ár hvert. Þá sækir fjöldi NATO-þingmanna árlega fund Atlantshafssamstarfið sem fram fer í desember í samstarfi NATO-þingsins og bandaríska Atlantshafsráðsins. Loks halda nefndir og undirnefndir þingsins reglulega málstofur og fundi á milli þingfunda. Árið 2019 tók Íslandsdeildin þátt í febrúarfundunum í Brussel, vorfundi í Bratislava og ársfundi í London. Á febrúarfundi NATO-þingsins í Brussel, sem þessi sameiginlegi fundur stjórnmálanefndar, efnahagsnefndar og varnar- og öryggismálanefndar, þá héldu þar erindi að venju sérfræðingar og embættismenn og herforingjar Atlantshafsbandalagsins og svöruðu spurningum þingmanna, og þá var árlegur fundur stjórnarnefndar NATO-þingsins með Norður-Atlantshafsráðinu í höfuðstöðvum NATO. Helstu mál á dagskrá þessa fundar voru baráttan gegn hryðjuverkum, jafnari byrðar aðildarríkja NATO, samskipti Evrópusambandsins og NATO, sem að svona í auknum mæli, held ég leyfi mér að fullyrða, kjarnist í á þessum fundum NATO-þingsins, samskipti NATO og Rússlands og loks óstöðugleikinn í löndunum fyrir botni Miðjarðarhafs. Umræðum stjórnaði Jens Stoltenberg, framkvæmdastjóri bandalagsins, sem jafnframt flutti inngangserindi. Stoltenberg ræddi meðal annars mikilvægi þess að búa að nýjustu tækni í varnarmálum og fór yfir helstu verkefni sem NATO hefur tekið þátt í. Stoltenberg sagði jákvætt hve vel hefði tekist hjá aðildarríkjunum að auka framlög sín til öryggis- og varnarmála, en mikilvægt væri að gera enn betur. Og hann ræddi jafnframt og kom inn á hversu mikilvægt væri að ræða loftslagsmálin. Njáll Trausti Friðbertsson, okkar formaður í nefndinni, hv. þingmaður, vakti máls á því að alþjóðasamfélagið og NATO hefðu lengi stutt afgönsku þjóðina í vegferð hennar að friðsælu samfélagi. Mikilvægt væri að tryggja aðkomu kvenna að friðarferlinu og við uppbyggingu landsins. Jákvætt teikn var á lofti hvað þetta varðaði með tilliti til réttinda og stöðu kvenna innan samfélags. Í ljósi þess að friðarviðræður væru á döfinni og fyrirséð að fjöldi hermanna yrði líklega kallaður heim frá Afganistan, beindi Njáll Trausti þeirri spurningu til Stoltenbergs hvernig best væri að styðja við þessa þróun. Og Stoltenberg svaraði því til að aðildarríkjum NATO væri umhugað að styðja við afgönsku þjóðina og ákvörðun að fara frá Afganistan þyrftu aðildarríkin að taka sameiginlega. Á vorfundi NATO-þingsins þar vinna málefnanefndir skýrslur og eiga fundi með fulltrúum ríkisstjórn og alþjóðastofnana og sérfræðingum, og þá haldinn þingfundur þar sem fjallar þau mál sem hæst bera í alþjóðlegri öryggis- og varnarmálaumræðu. Helstu umræðuefni þess fundar sem fór fram síðastliðið vor voru samskipti NATO og Rússlands og hvernig Moskva ýtir undir óstöðugleika í Úkraínu. Áskoranir frá Kína og netöryggi. Einnig fór fram umræða fjölþættar ógnir, viðnámsgetu ríkja til að bregðast við óvæntum atburðum, gervigreind og afvopnunarmál. Þar var rætt samskipti NATO-þingsins við rússneska þingið og var áhersla lögð á mikilvægi þess að áframhaldandi samræður ættu sér stað milli Rússa og NATO-þingsins.
og samstarf við ríki utan bandalagsins og uppbygging stöðugleika bæði til suðurs og austurs einnig í brennidepli auk áframhaldandi stuðnings í Afganistan. Þá var rætt stöðu mála varðandi fullgildingu aðildar Norður-Makedóníu að NATO en undirbúningur þinglegrar meðferðar vegna fullgildingarinnar þegar hafinn hérlendis og kominn vel áleiðis í flestum aðildarríkjum. Stjórnmálanefndin fjallaði 3 skýrslur á fundum sínum og sú fyrsta öryggi og stöðugleiki í Afríku og áskorun og tækifæri fyrir NATO. Önnur skýrsla fjallaði samband NATO og Rússlands og sú þriðja 70 ára afmæli NATO og mikilvægi bandalagsins. Efnahagsnefnd NATO-þingsins fjallaði í skýrslum sínum meðal annars málefni Norður-Makedóníu, stjórnmálalega breytingar, aðild að NATO og efnahagsleg umskipti og efnahagsþvinganir sem tæki í utanríkisstefnu. Varnar- og öryggismálanefnd þingsins fjallaði drög að 3 skýrslum og ein þeirra fjallar þróun öryggismála á norðurslóðum þar sem nefndarmenn lýstu meðal annars áhyggjum sínum af því að samningur meðaldræg kjarnavopns sá gerður var hér á leiðtogafundi Gorbatsjov og Reagans í Höfða að sá samningur væri í hættu vegna rússneskra samningsbrota og ítrekuðu fundarmenn mikilvægi þess að bandalagið héldi áfram að kalla eftir því að Rússar færu að samningum. Varðandi málefni norðurslóða voru nefndarmenn sammála að halda áfram að viðhalda lágri spennu á svæðinu eins og það kallað og nú hygg ég, virðulegi forseti, af því að virðulegi forseti hefur hér hvatt okkur hv. þingmenn til að nota íslenskt mál það sé vafalítið til enska sem að lýsti þessu eitthvað nánar. En ég læt það vera. En þessi lága spenna eitthvað sem held ég, okkur öllum ljóst að sé mikilvægt og hefur verið og þrátt fyrir hernaðarviðveru aukna á svæðinu, einkum Rússa. Þá vil ég hér draga fram að Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir tók þátt í fyrsta hádegisfundi þingkvenna NATO-þingsins sem haldinn var til að vekja máls á mikilvægi jafnréttismála innan NATO sem utan og fyrirhugað að slíkur fundur verður haldinn árlega. Megin umræður ársfundarins, og nú ég búinn að fara hér yfir þennan febrúarfund og vorfund, þá þessi stóri fundur, ársfundur, fór fram í 5 málefnanefndum þingsins á grundvelli skýrslna sem unnar voru af nefndarmönnum og fyrirlestrum fjölmörgum alþjóðlegra sérfræðingum öryggismál. Þá var þingfundur haldinn þar sem fjallaði þau mál sem hæst hafði borið í alþjóðlegri öryggis- og varnarmálaumræðu og greiddi atkvæði ályktanir og ákvarðanir þingsins. Helstu umræðuefni fundarins voru málefni norðurslóða. Þau höfðu mikinn sess á þessu starfsári 2019 og ég hygg að það breytist nú ekki hér á þessu ári. Átökin í Sýrlandi, loftslagsmál, netöryggi en stjórnmálanefndin fjallaði jafnframt 3 skýrslur á sínum fundum og fyrsta skýrslan fjallaði NATO í 70 ár og af hverju bandalagið væri jafn mikilvægt og raun ber. Í annarri skýrslunni var fjallað öryggi og stöðugleika í Afríku með tilliti til áskorana og tækifæra á vettvangi NATO og þriðja skýrslan fjallaði tengsl NATO og Rússlands og þá fóru fram pallborðsumræður hlutverk Kína og stöðu mála við Persaflóa. Ég ætla að ljúka hér máli mínu, virðulegi forseti, með því að fara í inngangskaflann sem dregur ágætlega saman starfið á þessu ári, starf NATO-nefndarinnar og þau helstu málefni sem voru á dagskrá á NATO-þinginu á starfsárinu 2019. Og ég hef nú komið inn á að einhverju marki í umfjöllun þessa 3 stóru fundi, en það rík áhersla lögð á samskipti NATO og Rússlands, aukin hernaðarumsvif Rússlands og sniðganga þeirra á alþjóðaskuldbindingum sem hafa haft neikvæð áhrif á öryggishorfur í Evrópu
og þetta var á hverjum af þessum fundum. Samskiptin hafa ekki verið eins slæm frá lokum kalda stríðsins og versnuðu enn frekar í kjölfar brota Rússa á samningi miðaldra kjarnavopn. Þá ályktaði þingið stuðning við stefnu NATO eftir endalok samningsins en Bandaríkin riftu honum í ágúst. Meðlimir þingsins voru þó sammála mikilvægi áframhaldandi viðræðna á milli Rússa og NATO þingsins. Málefni norðurslóða fengu aukna athygli á árinu og ályktaði þingið þróun öryggismála á svæðinu. Sérstök áhersla var lögð á hernaðarlegt mikilvægi Norður-Atlantshafsins með tilliti til hafsvæðisins milli Íslands, Grænlands og Bretlands. Þingmenn voru sammála mikilvægi þess að viðhalda lágri spennu á svæðinu, eins og ég kom að hér, virðulegi forseti, eins og verið hefði þrátt fyrir hernaðarviðveru, einkum Rússa, hefði aukist. Þá var rætt áhrif loftslagsbreytinga og að þau áhrif væru öryggis- og varnarmál, meðal annars vegna hækkunar yfirborðs sjávar og aukins aðgengis að náttúruauðlindum á norðurslóðum. Ítrekað var fjallað netöryggi og ályktaði þingið styrkingu varna NATO varðandi netöryggi. Það voru vaxandi áhyggjur meðal þingmanna af netárásum og netöryggi var ansi mikið rætt og þar sem eðli þeirra væri af öðrum toga en við þekkjum og erfitt væri að rekja slíkar árásir. Lögð var áhersla á mikilvægi þess að samhæfa aðgerðir aðildarríkjanna og bandalagsins sjálfs og skiptast á reynslu og þekkingu aðildarríkjanna. Þá var áréttað að nauðsynlegt væri að fjármagn yrði aukið til að viðhalda tækniþróun og getu bandalagsins og þá var einnig rætt mikið varnarútgjöld aðildarríkjanna í ljósi nýrra öryggisógna og hvernig bandalagið getur tekist á við fjölþættar áskoranir og tryggt getu sína og styrk til að standa við skuldbindingar sínar. Þá var sjónum beint að mikilvægi þess að jafna byrðar á bandalagsþjóðir og auka fjárframlög Evrópuríkja og að aðildarríkin stefndu að því að ná markmiði NATO að útgjöld til varnarmála verði 2% af vergri landsframleiðslu fyrir árið 2024 til að mæta breyttum öryggishorfum. Og þá þyrftum við nú, virðulegi forseti, að þetta væri markmiðið hér að bæta hressilega í, en við erum svo langt í frá að vera þar. En af öðrum stórum málum sem tekin voru til umfjöllunar á fundum NATO-þingsins árið 2019 má nefna óstöðugleikann í löndunum fyrir botni Miðjarðarhafsins og í Norður-Afríku, ekki síst í tengslum við átökin í Sýrlandi og þann mikla flóttamannavanda sem þau hafa valdið á nágrannasvæðum og í Evrópu. Einnig var rætt þróun mála í Afganistan og áframhaldandi stuðning bandalagsins við stjórnvöld í landinu, fjölþættar ógnir viðnámsgetu ríkja til að bregðast við óvæntum atburðum, aukna ógn af kafbátum og afvopnunarmál. Einnig fór fram umræða jafnréttismál innan NATO og mikilvægi þess að innleiða þau í starfsemi og stefnur tengdar öryggis- og varnarmálum og með innleiðingu öryggisályktunar Sameinuðu þjóðanna númer 1325 konur, frið og öryggi. Og lýkur þá þessum kafla sem dregur ágætlega saman starf nefndarinnar og svona hvernig þetta byggt upp. En ég vil að lokum hér, virðulegi forseti, fyrir hönd nefndarinnar koma á framfæri þökkum til ritara nefndarinnar undir skýrsluna hér rita Njáll Trausti Friðbertsson, hv. þingmaður og formaður nefndarinnar, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, hv. þingmaður og varaformaður nefndarinnar og Willum Þór Þórsson. Hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir, veitir andsvar. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Willum Þór fyrir yfirferð sína á störfum þingmannanefndar Íslandsdeildar NATO-þingsins á síðasta ári. Nú veit ég að hv. þingmaður hefur ekki starfað sinna vegna sem formaður fjárlaganefndar sem og þingflokksformaður Framsóknarflokksins hefur hann kannski ekki haft færi á því að sækja eins marga fundi og hann hefði eflaust kosið og ég skil það alveg ef hann getur kannski ekki alveg komið nákvæmt inn á mína fyrirspurn hér í mínu andsvari. En mér finnst nokkuð áhugavert að í þessari skýrslu að það sé ekki beint fjallað Tyrkland sérstaklega, þrátt fyrir innrás Tyrkja á Sýrland með loftárásum í október síðastliðnum,
sem olli miklum taugatitringi innan NATO-ríkjanna og mig langaði að heyra aðeins nánar þessa hernaðaraðgerð Tyrklands sem tók þarna ákvörðun upp á eigin spýtur að fara í loftárásir á annað sjálfstætt ríki og hvernig þær umræður hafa verið innan NATO eða á NATO-þingunum sem hv. þingmaður Willum Þór Þórsson hefur sótt. Willum Þór Þórsson, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn og mér finnst þetta nú mjög góð spurning og það vill til að ég sótti ársfundinn í haust sem var nánast svona ofan í alvarlegustu atburðina sem voru akkúrat að gerast þá og þær viðræður sem svona helstu leiðtogar Angela Merkel, Stoltenberg fyrir NATO voru að reyna að ná einhverju uppbyggilegu samtali við Erdogan að ná einhverjum tökum á þessari viðkvæmu stöðu. Þetta blandast fjölmörgum öðrum þáttum eins og hv. þingmaður veit. Þannig að Stoltenberg var fyrir svörum eins og ég kom inn á í skýrslunni áðan og fékk fjölmargar spurningar sem sneru að ástandinu. Og það sem mér fannst kannski hvað magnaðast hvað hann var hreinskiptinn í tilsvörum en leið hvernig það reyndi að virða kannski ég leyfi mér að fullyrða ólík sjónarmið eftir aðildarríkjum eins og þau birtust í fyrirspurnum. Þannig að það kannski erfitt fyrir mig að svara því nákvæmlega en það hafði gerst einhverjum kannski 2 dögum áður að Angela Merkel hafði átt fund með Erdogan og talaði býsna afgerandi að þetta þyrfti að stoppa og Stoltenberg var þá á leið á fund daginn eftir á fund með Erdogan. Ég veit ekki hvað kannski ég ætti nákvæmlega að svara til varðandi spurninguna öðru en því að maður áttaði sig bara mjög vel á því þarna á vettvangi kannski hvað það mikilvægt að vera í nálægð og upplifa hvernig svona tilfinningarnar gagnvart svona flókinni stöðu raungerast. Hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og það ágætt að heyra á þeim fundi sem hv. þingmaður sótti að þarna hafi átt sér stað orðaskipti og spurningar til framkvæmdastjóra Atlantshafsbandalagsins einmitt þátt Tyrkja í innrásinni og loftárásunum á Sýrland. Og eins og hv. þingmaður kom réttilega inn á í sinni yfirferð skýrslu Íslandsdeildarinnar hér fyrir síðasta ár á vegum NATO-þingsins að þá það greinilegt að staðan fyrir botni Miðjarðarhafs hefur verið rædd í hvívetna á vettvangi NATO-þingsins og því velti ég líka fyrir mér hvort að hv. þingmaður geti svarað því eftir sína reynslu af þeim fundahöldum sem hann sótti og skil það vel ef það hef ekki verið svo á þeim fundum sem hann sótti, hvort hann geti upplýst okkur eitthvað það hvort að nákvæmlega hafi verið rætt Líbíu og stöðuna þar, hlutverk Frakka þar og jafnvel hlutverk Tyrkja þar í Líbíu vegna þess að eins og við vitum þá staðan í Líbíu, hún ansi ógnvænleg og hræðileg og kannski sér í lagi og ekki síst í stöðu flóttamanna sem þar eru, hvort sem í yfirfullum ríkisreknum flóttamannabúðum í Líbíu en líka í svokölluðum frjálsum flóttamannabúðum sem ekki eru rekin fyrir ríkisstyrki eða styrki frá Evrópusambandinu. Þannig að staðan þar gríðarlega slæm og ég velti fyrir mig hvort að hv. þingmaður Willum Þór Þórsson geti svarað því hvort að það hafi beinlínis staðan í Líbíu, aðkoma Frakka og Tyrkja í því samhengi, hvort að það hafi verið rætt með einhverjum beinum hætti á þeim fundum sem hv. þingmaður sótti.
Willum Þór Þórsson, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari síðar. Já, hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni góðar spurningar. Ég vil nú segja það varðandi innrás og loftárásir, við ræddum hér í fyrra andsvari Tyrkland, að þá voru þær fordæmdar eins og þær komu fyrir. Það var alveg skýrt, því ég kom ekki að því í andsvari. Varðandi Líbíu, þá það nú þannig að þetta er ansi umfangsmikið þing og við skiptum okkur á nefndir og ég er í efnahags- og viðskiptanefndinni og þar var ekki rætt Líbíu. Ég er þess fullviss að það hefur verið rætt á öðrum vettvangi á sama stað. Ég var hins vegar viðstaddur þegar við ræddum Afganistan og okkar formaður fór ágætlega yfir. Ég fór sérstaklega yfir þann þátt hér, hvernig okkar formaður kom okkar sjónarmiðum að varðandi Afganistan. En ég væri nú bara að reyna að skauta mér í gegnum eitthvað svar sem væri ekki alveg eðlilegt ef ég ætlaði að ræða Líbíu af þessum vettvangi. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, mig langar nú að þakka hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni fyrir ítarlega og góða ræðu hér og yfirferð yfir þessa góðu skýrslu. Mig langaði nú bara að koma hér upp og fagna sérstaklega þessum miklum áherslum sem hafa verið á netöryggismál. Það er málaflokkur sem ég hef haft miklar áhyggjur af því frá því ég kom hér inn á þing, að við þyrftum að horfa til þeirra sem við vinnum með, eins og innan NATO og þá innan Norðurlandanna, hvernig við getum bætt okkur í þeim efnum. En fyrst og síðast langaði mig þó að lýsa ánægju minni með áherslunni á norðurslóðamál af vettvangi NATO. Því eins og ég kom inn á hér í ræðu undir annarri alþjóðaskýrslu, þá tel ég það vera eitt af okkar brýnustu málum í alþjóðastjórnmálum og mikilvægt að rödd Íslands heyrist hátt og skýrt í þeim efnum. Og þá er það auðvitað, eins og núgildandi norðurslóðastefnu okkar að það er auðvitað mikilvægt að það haldist. Ég minnir að hv. þingmaður hafi notið orðin spenna og ég hugsa að það sé bara ágætis þýðing á því. Það er að segja að það sé svona öryggi á svæðinu og við komumst hjá því að þar verði einhver mikil hernaðarumsvif. En það er engu að síður staðan, að við erum að horfa á mjög aukna uppbyggingu hernaðarmannvirkja á norðurskautinu og það er það sem við höfum í okkar stefnu og norðurslóðaríkin almennt vilja berjast gegn. Þannig að mér langar nú bara að þakka fyrir þetta og ég mun eiga frekari samtöl við þá sem sitja í NATO-nefndinni fyrir okkar hönd. Mér hefur verið falið að stýra þverpólitískri nefnd sem er að vinna núna að endurskoðun á norðurslóðastefnu okkar og ég hygg að það sé stórt og mikið mál, því að við getum haft ofboðslega fallega og mikilvæga sýn frið á þessum slóðum og öryggi. Og þegar ég ræði öryggi þá er ég bæði að velta fyrir mér svona hefðbundnu heröryggi, þar að segja að koma ekki til stríðs eða hernaðarátaka, en síðast en ekki síst þá bara umhverfisöryggis. Að það sem er að gerast á norðurslóðum er svo gigantísk og hefur svo mikil áhrif á okkur hér og það er auðvitað risastórt umhverfismál en líka risastórt öryggismál. Svo langaði mér líka að þakka hv. þingmanni fyrir að koma hérna inn á það og mér finnst það vel til fundið að hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir hafi fundað sérstaklega með konum innan NATO-þingsins. Tel það mikilvægt. Hef sjálf tekið eftir því. Ég hef allavega setið einn fund þar sem saman komu fólk úr varnarmálanefndum Evrópusambandsins og við vorum þar áheyrnaraðilar, þar sem var áberandi að engin kona var í pallborði og nánast í engar konur náðu að taka til máls fyrir en við náðum einmitt að benda á þennan punkt og það er auðvitað algjörlega óásættanlegt að árið 2020 eða árið 2019 eins og var síðasta að þessi umræða sé dómineruð eingöngu af karlmönnum enda mikilvægt að bæði kynin komi að þessari umræðu. Svo í ljósi þeirra
umræðu sem voru hér varðandi andsvörin áðan að þá langar mig líka að lýsa svona miklum áhyggjum með hernaðarbrölt Tyrkja og þar að segja þessa miklu svona viðkvæmni sem virðist vera innan NATO með það, og auðvitað átta ég mig á því að þarna um gríðarlega flókna stöðu að ræða, en það engan veginn hægt að horfa framhjá því sem að Tyrkir hafa verið að gera, og það að Tyrkir séu NATO þjóð og hegði sig með þessum hætti krefst þess að það sé rætt af ábyrgum hætti. Nú einnig umræðu skýrslu NATO-þingið 2019 lokið og tekið fyrir 12. dagskrármálið. ÖSE-þingið 2019, skýrsla, mál 553 á þingskjali 908. Ein umræða. Til máls tekur formaður Íslandsdeildar þings öryggis- og samvinnustofnunar Evrópu, hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti. Ég flyt hér skýrslu Íslandsdeildar ÖSE-þingsins fyrir árið 2019. Ég vil nú byrja á því að þakka félögum mínum í nefndinni fyrir samstarfið, hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur og hv. þingmanni Guðmundi Andra Thorssyni, sem og ritara nefndarinnar, Bylgju Árnadóttur, sem hefur reynst alveg frábær starfsmaður og haldið vel utan um þennan hóp. Á vettvangi þings öryggis- og samvinnustofnunar Evrópu bar á árinu 2019 hæst umræður átök á ÖSE-svæðinu, loftslagsmál, spilling og jafnrétti kynjanna. Á vetrarfundi þingsins var rætt það hvernig ÖSE-þingið gæti stuðlað að lausn langvinna átaka, en síðustu misseri hefur náðst mikilvægur árangur í viðræðum Armena og Azera Nagorno-Karabakh-héraðið og var þeim árangri fagnað í yfirlýsingu ársfundar þingsins. Þingið samþykkti einnig aukaályktun stöðu öryggis- og mannréttinda í Abkhazíu og Suður-Ossetíu og Georgíu, og átökin í Úkraínu og innlimun Krímskagans voru áberandi í umræðum á þinginu á árinu. Forseti þingsins, George Tsereteli, sem Georgíumaður, varaði við auknum óstöðugleika í samskiptum Rússa og Úkraínumanna í ávarpi sínu á vetrarfundi þingsins og vísaði til átakanna í Azov-hafi í lok árs 2018, en þar, eins og kannski flestir muna eftir, tóku Rússar úkraínsk skip, héldu þeim og skipsverjum föngum góðan tíma. Síðan þetta verið ítarlega fjallað á fundu þingsins. Í árlegri yfirlýsingu sinni þá kallaði þingið eftir því að átaka legðu niður vopn og rússnesk stjórnvöld féllu frá innlimun Krímskaga, auk þess samþykkti þingið aukaályktun þar sem bent var á að fyrirætlanir Rússa að koma fyrir kjarnavopn á Krímskaga brytu gegn alþjóðalögum og hefðu neikvæð áhrif á öryggi í Evrópu. Á vetrarfundinum var einnig rætt töluvert uppsögn Bandaríkjamanna á samningi bann við meðaldrægum kjarnavopnum og fundarmenn lýstu áhyggjum af auknu óöryggi Evrópubúa þegar samningsins nyti ekki við. Á árinu þá skipaði forseti ÖSE-þingsins sérstaka fulltrúa spillingu, stafræna þróun norðurslóðamál og á vetrarfundi þingsins í Vín var haldin sérstaka umræða baráttu gegn spillingu, peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. Þar var meðal annars bent á áhrif spillingar á virkni lýðræðisstofnana, réttarríkis og þjóðaröryggis. Þingið samþykkti einnig aukaályktun á ársfundinum í Lúxemborg hlutverk þjóðþinga í að koma í veg fyrir spillingu og Íslandsdeild fagnaði skipun sérstaka fulltrúa norðurslóðamál. Kemur nánar að því norðurslóðamálum hér á eftir í þessari skýrslu. Loftslagsmál voru talsvert til umræðu á ársfundi ÖSE-þingsins og þingið benti á tengsl loftslagsbreytinga og átaka og hvatti aðildarríkin til þess að stuðla að framfylgd Parísarsáttmálans og Íslandsdeildin lagði fram breytingartillögu við yfirlýsingu ársfundar og beindu sjónum að áhrifum loftslagsbreytinga á norðurslóðir og lífríki sjávar. En eins og allir vita að Íslendingar eru sjálfsögðu mjög háðir því að hafið í kringum landið og hafið hér norður af okkur ekki síst sé þokkalegt heilsu, má orða það þannig, og eigum þar af leiðandi að láta einskis ófreistað að brýna aðrar þjóðir nauðsyn þess að taka alvarlega á loftslagsmálunum. Við getum svo hins vegar haft skoðun á því hvernig við eigum að gera það, en á vandanum þarf að sjálfsögðu að taka eða vera meðvitaður um hann.
Það var bent á það líka að baráttunni afleiðingar loftslagsbreytinga kæmi í helsti hlut ungmennadagsins í dag. Það, eins og allir þekkja, þá hafa ungmenn látið til sín taka í því. Það var fjallað um þetta einnig á haustfundi ÖSE-þingsins sem haldinn var í Marokkó þetta sinn. Það var held ég í fyrsta sinn sem að þessi haustfundur er haldinn svona í vinaríkjum orðað þannig, ríki sem hefur svona auka aðild að þessari samkomu, sem er gott að mínu viti því að það er ekki verra að geta farið með þennan boðskap út fyrir þessi samstarfslög sem þarna eru. Og Marokkó er góður félagi þegar við ræðum þetta, enda hafa þeir náð miklum framförum á ýmsum sviðum heima hjá sér. Það var töluvert fjallað um mikilvægi kynjajafnréttis og valdaeflingar kvenna í tengslum við fjölmargar umræður á árinu, og þau eðlilega og oft og títt tengt loftslagsmálum svo eitthvað sé nefnt. Þingið samþykkti einnig sérstaklega ályktun um nýtingu stafrænnar þróunar í þágu jafnréttis. Ályktunin var ítrekað mikilvægi þess að allir borgarar hefðu aðgang að neti, internetinu, það er þessum samskiptum sem að rauninni enginn getur verið án í dag, óháð kyni, aldri og þjóðerni. Þetta er svona inngangurinn að þessari skýrslu. Ég ætla ekki að lesa skýrsluna alla upp stað fyrir stað, ég ætla svona að grípa niður í hana þar sem að svona kemur inn á starf okkar Íslandsdeildarinnar aðeins, en að sjálfsögðu liggur þessi skýrsla frammi og hveiti þingmenn til þess að kynna sér hana. En herra forseti, að svona í grófum dráttum þá er það hlutverk ÖSE-þingsins að hafa áhrif á stefnumótun og áherslur í starfi ÖSE, þar að segja ráðherraráðsins, og hafa eftirlit og meta árangur að starfi stofnunarinnar. Í málefnum þingsins er unnið undirbúningi ályktana. Þær eru síðan afgreiddar á ársfundi og komið á framfæri við ráðherraráð ÖSE, sem er vettvangur utanríkisráðherra aðildarríkjanna og fastaráð ÖSE, en þar eiga sendiherrar og fastafulltrúar aðildarlandanna gátu ÖSE sæti. Eins og kom fram hér í upphafi máls míns að þá erum við 3 í Íslandsdeildinni og höfum skipt með okkur störfum þar. Í nefnd um stjórnmál og öryggismál, þar situr sá er hér stendur, Gunnar Bragi. Í nefnd um efnahags-, vísinda-, tækni- og umhverfismál er Bryndís Haraldsdóttir og nefnd um lýðræðis- og mannréttindamál það Guðmundur Andri Thorsson situr þar. Við héldum 3 fundi árum til að undirbúa þátttöku okkar á þessum fundum. Síðan sótti ég sem formaður Íslandsdeildarinnar undirbúnings- og samráðsfund formanna sendinefnda Norðurlanda og Eystrasaltslanda í Ríga í júní. Bryndís Haraldsdóttir sinnti kosningaeftirliti á vegum ÖSE-þingsins í Hvíta-Rússlandi í nóvember. Vetrarfundurinn var haldinn í Vín 22. febrúar og eins og venja eru þessa fundi að þá funda nefndirnar og það er farið yfir einstök mál. Það eru gestir sem ávarpa nefndirnar og fjallað þeirra tillögur. Á þessum vetrarfundi þá funduðum við jafnframt, eða var fundað með sendinefnd frjálsra félagasamtaka sem stöðu mannréttindamála í Moldóvu og Kasakstan. Og það er töluvert mikið sóst í að hitta sendinefndirnar, sendinefnd ÖSE-þingsins allavega af frjálsum félagasamtökum og reynum við eins og mögulegt er að verða við þeim óskum að sjálfsögðu. 17. júní var haldinn fundur í Ríga þar sem að Norðurlönd og Eystrasaltsríki hittust og vorum bera saman bækur okkar. Þar voru rædd drög að ályktunum fyrir ársfund ÖSE-þingsins. Meðal annars var rætt áhrif svæðisins. Það var líka rætt nýjar reglur sem varðandi kosningaeftirlit og síðan var þar ályktun kynnt frá formanni litáísku landsdeildarinnar þar sem var ályktun tilkynnt orkumál á ÖSE-svæðinu. Og í ályktuninni var vakin athygli á mikilvægi þess að skoða orkumál í samhengi við varnar- og öryggismál meðal annars. Ef lönd eru óháð einum aðilum orku gæti sami aðili beitt þrýstingi á alþjóðlegum vettvangi og svo framvegis. Í ályktuninni var minnst á orkupakka, þar með orkupakka 3, sem gerði það að verkum að ég gat ekki staðið að þessari ályktun með félögum mínum þarna í þessari nefnd, en það sem að ég taldi að þessi orkupakki eins og allir þekkja hefði áhrif á íslenska hagsmuni. Ályktuninni var síðan að sjálfsögðu flutt og hana fjallað á fundinum.
Ýmislegt annað kom fram vissulega á þessu fundi, en eitt af því sem var mjög athyglisvert að þarna kom kona að nafni sem heitir Iliuta Lase, sem var framkvæmdastjóri stjórnarformaður í frjálsum félagasamtökum sem kallað Sents Marta, og þetta eru samtök sem vinna með fórnarlömbum mansals, og benti hún á það að flest fórnarlömb mansals hefðu upplifað sjálf heimilisofbeldi og jafnvel kynferðisofbeldi í æsku, og talaði fyrir mjög skýru lagaumhverfi til að taka á þessum málum. Ég forvitnaðist á þessum fundi tilvist kvennaathvarfs í Lettlandi og upplýsti hún þá að athvarfið væri starfrækt í sumum bæjarfélögum og nýlega hefði fyrsta faldaathvarfið verið tekið í notkun og væri verið að vinna að því að efla þessa starfsemi. Nú í lok þessa fundar þá bauð ég fyrir hönd íslensku sendinefndarinnar að þessi norræni Eystrasaltsríkja samráðsfundur yrði haldinn á Íslandi næst og verður hann núna í maí 2020. Ársfundurinn fór síðan fram í Luxemborg í júlí og þar skiptum við með okkur verkum eftir þeim nefndum sem við erum skipuð í eins og gengur. Á þessum fundi þennan fund ávarpaði forsetaráðherra Luxemborgar Javier Bettel og varaði hann sérstaklega við og lagði mikið upp úr því í sinni ræðu að vara við uppgangi hægri öfgaflokka Evrópu og ekki hægt annað en að taka undir þau orð. Ég tók þátt á þessum ársfundi í störfum nefndar stjórnmál og öryggismál. Bryndís Haraldsdóttir tók þátt í störfum annarra nefndar efnahags-, vísinda- og tækni- og umhverfismál og þar hafði Bryndís fram 2 breytingartillögur í ályktun nefndarinnar sem báðar voru samþykktar og var það mjög gaman að vera vitni að því að ályktanir Bryndísar skyldu ná í gegn. En með breytingartillögum þá ítrekaði þingið að loftslagsbreytingar hefðu víðtæk áhrif á lífríki sjávar, annars vegar með breyttu súrefnisinnihaldi í sjó og hins vegar súrnun sjávar og enn fremur var bent á að hitastig hækkaði mun hraðar á heimskautasvæðum almennt í heiminum. Og aðildarríki ÖSE voru hvött til að bregðast við þessari ógn til að viðhalda andrúmslofti samstarfs og samvinnu milli norðurslóðaríkja þrátt fyrir aukin umsvif kring og siglingar og auðlindanýtingu á norðurslóðum. Í 3. nefnd lýðræðis- og mannréttindamál tók Guðmundur Andri Thorsson til máls og vakti máls á málefnum hinsegin fólks og ítrekaði að hlutverk stjórnmálamanna væri að tryggja að lagaumhverfi stæði vörð um mannréttindi allra þegna og í þeim tilgangi hefði Alþingi nýlega samið lög kynrænt sjálfræði. Í umræðum ályktun orkuöryggi og ÖSE-svæðinu þá nefndi sá hér stendur mikilvægt þess að standa vörð rétt þjóða til að nýta og stjórna orkuauðlindum sínum og ekki væru allar þjóðir svo heppnar að hafa aðgang að sjálfbærum auðlindum og benti ég mér annars á að samkvæmt upplýsingum Alþjóðagjaldeyrissjóðsins væru rúmlega 6% vergrar þjóðarframleiðslu heimsins eytt í niðurgreiðslu á jarðefnaeldsneyti. Hugsið ykkur, 6% af vergri þjóðarframleiðslu heimsins fyrir að greiða niður jarðefnaeldsneyti. Ég átti líka þess kost að þakka Dr. Heidi Frey sem sérstakur fulltrúi jafnréttismál og Javier Bettel forsætisráðherra Luxemborgar fyrir þeirra innlegg á þessum fundi. Í lok þessa fundar voru kosningar forsetakjör og þar var George Cerretelli endurkjörinn forseti með 120 atkvæðum gegn 84 atkvæðum, en það var Doris Barnett, þingkona Þýskalandi, sem var í framboði til sama embættis. Við sátum svo sérstakan hádegisverðarfund og jafnréttismál í boði Heidi Frey frá Kanada og svo var hliðarviðburður Svía rannsókn á morðinu á Boris Nemtsov sóttur. Í Marrakesh þá var fjallað eins og áður hefur komið fram hér í þessu ávarpi mínu stutta jafnréttismál og loftslagsmál og var mjög áhugavert að hlusta á þær umræður sem þar fóru fram, ekki síst þá heimamenn eða fulltrúa álfunnar Afríku sem þarna töluðu. Mjög áhugavert. Þar tók Bryndís Haraldsdóttir til máls og lagði áherslu á að loftslagsbreytingar væru ein stærsta ógn gegn friði í heiminum og það krefði samvinnu yfir landamæri. Hún talaði að sjálfsögðu líka að ríkisstjórn Íslands hefði sett sér metnaðarfulla stefnu til að mæta skuldbindingum sínum og fór ágætlega yfir þá stefnu ríkisstjórnarinnar hvað varðandi það mál og að sjálfsögðu fleira.
og ég verð að nefna líka að Bryndís sagði meðal annars ástæða Íslands og farsæld grundvallað á núverandi heimsskipan þar sem áhersla væri lögð á virðingu við alþjóðalögum, frjálsri verslun, lýðræði og alþjóðlegri samvinnu og hvatti Bryndís aðildarríki ÖSE til að standa vörð sameiginleg gildi, virða mannréttindi og alþjóðalög. Að lokum lagði Bryndís áherslu á mikilvægi jafnréttis kynjanna sem væri þverlægt áherslumál í íslenskri utanríkisstefnu. Og það nú þannig að það nú sem betur fer held ég alltaf hlustað þegar Íslendingar tala jafnréttismál og málefni norðurslóða því að flest af þessum samstarfsríkjum okkar vita hvar við stöndum í þeim málum. Nú svona í lok þessarar ráðstefnu eða þessa fundar var fjallað trúarbrögð og meðal annars rannsóknarsetur sem er á sér stað eða er til staðar í Marokkó og rætt meðal annars merkingu trúarbragða og hugmyndafræði þeirra og áhugavert að heyra hvernig sá ágæti maður sem þar talaði fjallaði kristni og múslim eða íslamstrú og önnur trúarbrögð. Mjög áhugavert og gott. Nú framundan er svo vetrarfundur núna á fyrsti fundur þessa árs og reiknum á með að starfi verði með hefðbundnu sniði en áherslurnar hjá Íslandsdeildinni verða væntanlega svipuð róli við tölum umhverfismál, jafnréttismál, öryggismál, varnarmál að sjálfsögðu, netöryggi og í rauninni hvernig við getum gert þennan heim betri og öruggari en það er eitt af meginhlutverkum Öryggis- og samvinnustofnunar Evrópu. Nú er einni umræðu skýrslu ÖSE þingið 2019 lokið og útbýtt er á fundinum þingskjal 920 lýsing verðbréfa sem boðin eru í almennu útboði eða tekin til viðskipta á skipulegu markaði nefndarálit með breytingartillögu efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjal 931 takmarkanir á fjárfestingum í vinnslu jarðefnaeldsneytis þingsályktunartillaga flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson og fleiri. Þingskjal 933 innviðir og þjóðaröryggi beiðni skýrslu flutningsmaður Njáll Trausti Friðbertsson og fleiri. Þingskjal 934 græn utanríkisstefna þingsályktunartillaga flutningsmaður Rósa Björk Brynjólfsdóttir og fleiri. Þingskjal 937 aðgerðir gegn stafrænu kynferðisofbeldi fyrirspurn flutningsmaður Líneik Anna Sævarsdóttir. Þingskjal 938 svifryk fyrirspurn flutningsmaður Ari Trausti Guðmundsson. Þingskjal 939 reynsla af breyttu skipulagi heilbrigðisþjónustu utan höfuðborgarsvæðisins fyrirspurn flutningsmaður Ari Trausti Guðmundsson. Þingskjal 940 olíu- og eldsneytisdreifing fyrirspurn flutningsmaður Ari Trausti Guðmundsson. Þingskjal 941 flutningur skimana til Landspítala fyrirspurn flutningsmaður Bryndís Haraldsdóttir. Þingskjal 942 svartolíubrennsla skipa fyrirspurn flutningsmaður Sigurður Páll Jónsson. Þingskjal 944 kaupendur fullnustu eigna Íbúðalánasjóðs fyrirspurn flutningsmaður Þorsteinn Sæmundsson. Þingskjal 945 liðskipta aðgerðir fyrirspurn flutningsmaður Vilhjálmur Árnason. Þingskjal 946 börn og umsóknir alþjóðlega vernd fyrirspurn flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson. Og þingskjal 947 málsmeðferð umsókna umsækjenda alþjóðlega vernd frá öruggum ríkjum fyrirspurn flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.